NRG before getting caught a few times and losing some crucial team fights down the stretch. That was similar to C9's game as well when they lost. So they were able to actually kill Scout, almost took LNG down, but then lost late game team fights. So as we're in a draft, the big question for me was what is C9 going to do on red side? I'm thinking Caitlyn, Kalista, and Orianna bans, but we're going to see what happens. Yeah, this is a big moment. You come into a game, it's a best of one. You got to have the best draft possible. นั่งมึนอยู่ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับพี่บอสผมกดรายงานให้แล้วครับ ขอได้ครับ Yeah, so this generally means Kalista or Orianna are going to be going through, which is not something that C9 has let through, and Orianna is something that Faker has played both games. Yeah, this is a really big question, right? If you feel like you can conquer Faker's Orianna, Chobi could do it. They'll ban the Azir. มาใหม่ละ Faker has often been reliant on. We'll see if T1 will actually take the Kalista first here and break tradition from what we've seen from them so far. Or if it is going to be the Orianna, they'll actually go to Guma's. โอ้โหกูมาเลือกดีนะ has such an insane win rate เลือกดีนะ this tournament, and it has been the best teams that are prioritizing it the highest, and it's one of Guma's best as well. Yeah, Xayah itself is 11-2 at the World Championship. It's the most wins that any champion has won in the main stage thus far. And it was also who was most played in summer. เมื่อกี้โดนลิขสิทธิ์เต็ม Guma is so strong on this pick. I'm glad that at least they take the Rakan away because we saw a little bit of Xayah Rakan getting through yesterday. Weren't too happy about that on our side, but C9 is going to take that one away. They also take away Faker's Orianna, which is the only thing he has played so far. But I do have to say that first pick, Xayah, still very valuable here for the side of T1. Now, Faker has gone back to Nico a lot in these types of scenarios where his priority pick is gone, the Azir is taken away. ลัมเบิลมาเองรอบนี้นะฮะ พี่บอสคิดว่าสิ่งที่ทีหนึ่งขาดไปจริงๆคืออะไรครับ พี่บอสคิดว่าทีวันขาดคืออะไรสิ่ง ผมว่าหลายอย่างแรกเลยผมว่าบางทีผู้เล่นแม่งใหญ่กว่าโค้ชมันทำให้มุมมองภายนอกของทีวันมันหายไปอย่างที่สองการเล่นนิ่งเฟดดีอะไรดีทุกอย่างแต่ว่าการเล่นบางทีมันสื่อสารไม่ดีผมว่าหลังบ้านกากเอ็กซ์ทีอะเชื่อผมไหมทรงนี้คือหลังบ้านกากผมไม่ได้อยากจะว่ามั่วซั่วหรอกแต่เท่าที่ประสบการณ์ของผมนะคือหลังบ้านมันน่าจะเอาไม่อยู่ผู้เล่นใหญ่กว่าโค้ชอะผมว่ามันเลยแบบแปลกๆ like Cassante that will give you that front line. We'll see if T1 want to take that away. You also have a pseudo front line and that Rakan can hold choke points. You have Orianna to hold choke points. You can buy a lot of space for Zeri in a composition like this. Let's see if T1 want to keep the focus on that Cassante. The answer is yes. ต้องให้บอสไปคุมพี่ก็ศอกอย่างเดียวเถียงเหรอเถียงเหรอไม่อย่างนี้เลยอะพี่อย่างนี้เลยอะ Could just be the Alistair, you know, I was talking about a lot here. Just seems like a really safe choice. You can pinch that support pool because Faker is a bit of an unknown here in this draft, but you know what the top 4 picks are for sure, and it's a no-brainer here. I think especially since Berserker will be so critical to any C9 win, just trying to make the T1 bottom lane as weak as possible via support bans is actually more important than trying to throw random bans at Faker. Yeah, I think it's pretty ยาอ่อนโอ้ยาอ่อนเคี้ยวอะไรแจ๊บๆโอ้โหคนดูทักจนผมแบบว่าไม่กล้ากินแล้วเนี่ยตอนเนี้ยโคโคนัทพาย and then we can decide what we want to do next. I do wonder if Faker wants to play Nico to try to set up for Rumble and Jarvan combos here because it's left available. Or if he's something like a LeBlanc, enough, it's not as popular these days, but it's a pick he's very well known for and one that would allow him to side lane pretty efficiently, put some pressure on the Orianna later on, come in at side angles to threaten Zeri. It's definitely a pick that I think is pretty niche, but one he could pull out here. What do we have here? บาดมายังไงวะ Pulling out the first bard of the tournament, and the ไม่แย่ taken here as well. เฮ้ยทำไมไซรัสมาน้อง On the opposite side, we've been seeing Chovy pick this up Why? well. The Silas pretty
pretty interesting, I'd say. Honestly, I've definitely seen อ๋อแต่สาระตัวเซฟเฟเกอร์นี่หว่า nothing here ทำไมฤ screams ดู to กาล me ก่อนที great วันถึง styles ชนะ pick. โดย There's ไม่ no แพ้เลยด้วย Maokai ที or มนี้เลยค Alistair รับ on the ตอน other นี้ดูไม่ side. เข้มเท่าตอนนั้น They'll เล be ย super powerful. ตอนนั้นอาจจะด้วยเมตามันส่งผลด้วยครับผม General theme เมตามัน of their team ส่ง composition. เยอะ And then the Velvet ให้ coming NKT in มัน for เก่ง Blabber ขนาด as นั้น well. It's actually a departure from what Blabber's played for most of the summer split. Summer split was a lot of Maokai Sejuani duty, so a totally different look here for C9's jungler as far as what he's been playing recently. บอสไม่ทำงานเหรอกลับมาแล้วเนี่ยครับทำจนกลับมาแล้วครับตอนนี้คือตีหนึ่งผมนะ พี่พูดอย่างกับเคยไปแข่งเวิร์ พี่พูดอย่างเคยไปแข่งเคยอยู่ครับ Pretty tough to win that fight, of course, against Silas in that first battle of ultimate. Silas will be able to match the Orianna ultimate. You have to deal with Equalizer. But I think if C9 can actually win the first Herald, drop it topside, they can get Jax pretty ahead. And then he's going to have an opportunity to be a big side lane threat later on to buy time for Zeri to be that late game carry. The composition here, I feel, for C9. ถามว่าดับดีไหม Although Zeri's not as common, Beth a little bit rarer. ดีนะครับทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายมีลัมเบิลตัวเซียนของซุดใช่ป่ะมีตัวเซียนโอเนอร์ตัวเซียนเบเกอร์ตัวเซียนกูมา 423 career games of record for Blabber. This is his second Velvet. แล้วก็ใช้สกิลเพย์ตบง่ายๆผมว่า Common pick for him. ฝั่งขวาจะชนะได้ต้องเล่นเหมือนเอลโยย่าที่เอาเบลเวตไปอินเวดจาวันโฟอะไรเงี้ย เออก็สอบเห็นยังแชทมันนักเลงติดใครต่อยจนเปล่าบอสแต่ติดที่บอสเก่งโดยเฉพาะปาก โอ้โหบอสเก่งเฉพาะปากอาบน้ำยังอาบแล้วครับ So I think that C9 trying to bring in some pocket picks, trying to bring in some interesting stuff to potentially take down T1. Got an answer for you on the Bard. 7-1. ADC T1 วันนี้กูมายาชิหรือกูมาทำไมครับต้องรอดูครับแต่ผมว่าน่าจะกูมายาชินะเพราะว่าเขาก็ต้องปกป้องตำแหน่งตัวเองเหมือนกันนะเคยเจออยู่ครับเคยเจอตัวจริงด้วยตัวจริงสูงนะเฟเกอร์ พี่คิดว่าใครจะชนะ SKT T1 5 ล้าน%แค่นั้นเอง 100% ไม่มีทางแพ้น้องเลนนิ่งเฟด C9 มันอ่อนเกินเว้ยแพ้3เลนดูดิอ่อนจนขนาดแบบว่ามายึดป่าเลยว่าหนึ่งอะดูดิมันไม่เกี่ยวเจอไม่เจอครับมัน C9 มันอ่อนจริงฮะเลนอะโดนกด3เลนเสร็จปุ๊บแล้วก็ป่าน่าจะได้เลียเฟอร์ลได้มังกรเนี่ยเดี๋ยวคุณดูนะเดี๋ยวเลนล่างดันเสร็จปุ๊บใช่ป่ะจาวันโฟฟาร์มจากบนแล้วไปเวทบูอีกฝ่ายเดี๋ยวคุณดู And early on, I'm really curious how well T1's going to be able to push. พอล่างดันหนัก because the Rumble ล่างกดยับ top definitely gets pushed. I think Xayah Bard is likely going to be getting pushed early, although I can see that being contested. So it's this mid lane where you would think Orianna can get shoved early in the lane just because it's range versus melee. ถ้า T1 แพ้ขึ้นเวล3ได้ครับมันไม่มีทางครับคือ C9 มันไม่มีทางมันต่างชั้นเกินไปจริงๆไงมันต่างชั้นไป And he needs to push as well, so that there's not 3 lanes getting pushed in, which would stop. รีคอร์ให้ C9 หน่อย C9 ดัฟดีนะครับ สุดหล่อครับยิ้มหน่อยได้ไหม ได้ครับ C9 ดัฟดีนะครับในช่วงกลางเกมเก่งมากกลางเกมแบบโคตรเก่งครับ C9 นะเซรี3-4 ชิ้นเนี่ยมีสิทธิ์ชนะเยอะเลยถ้าไม่โดนแบบว่ากดหนักๆนะขอบคุณ100 บาทครับเฟเกอร์เอาให้หน่อยวันนี้ได้ครับเดี๋ยวเฟเกอร์จัดให้แน่นอนคิดว่า NAU จะผ่านรอบต่อไปได้เปล่า EU ได้ครับ G2 G2 ได้ G2 ได้We have seen a few times that Jax will try to go at level 3, level 4, like right on the cusp of that, and actually proxy that wave so they can avoid the harassment. But he kind of failed it there, and we'll take a bit of damage. C9 ดับดีไหมดีครับดับดีนะแต่ว่าเซรีอ่ะมันค่อนข้างจะยากอะดิเวลาที่ทีมมันไม่นำอ่ะแล้วก็เลนบนผมว่าซุดน่าจะมีโซโล่คิวแจ็คอีกไม่นาน
M&S's condition is very good. มันเคาน์เตอร์หนักอยู่ครับ So there could be I mean Blabber being able to get this because of M&S's condition is very strong. แจ็คโดนหนักอยู่ This is going to be huge here. We'll be able to pick this one up. ใครล้อไซล้ออะไรวะไม่เคยเห็นสเกลกับโชวี่เล่นหรือไง Could come down and assist. นี่โดนละ วิว พี่เล่น ADC เป็นทุกตัวไหมครับและเล่นนาย่าเป็นไหมครับเล่นแบบพอรู้สกิลเฉยครับ And that magical journey is going to be very useful for setting up flanks. ในลาพี่เล่นนิดเดียวครับ Silas later on, setting up flanks for Jarvan later on. It does work. C9 ไหวไหมไม่มีทางไหวครับ The ultimate as well can really put มัน the ยากไปคู่นี้ Jacks trying to flank depending on how Carrier มันยากจริงมันยากจริง As you mentioned, Fudge will be able to come back to lane with that proxy without burning his teleport. ไม่มีทางไหว Feels very nice to do. 100% Andยากไป I think M&S whether or not he's able to hold on to his flash is going to be so critical this เพิ่ม entire เสียง game. ได้ครับเดี๋ยวเพิ่มเสียง Nice ให้ steal there by owner recovering from the earlier crab but พี่บอสบอก basically รั you ก can ผมหน่ see อยผมชื่อ Fudge แบบ Blabber Sven Berserker they have all ways to escape a Jarvan or รักเบฟครับ M&S really doesn't so if he ever is without flash they're going to very แล้วโดน be able to ปุ๊บโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหเรื่องมาบูลลี่เขาเดี๋ยวเจอเอ้าเฮ้ยโอ้โหได้แย่งโกเลมอยู่อ้าวแล้วเปิดประตูมิติโอ้โหอะไรอ่ะคิเลียโอ้ช็อตนี้เหม็นนะคือมันกะแบบใส่สูตรกดอีกไนแล้วตะเกียแต่เบอร์สเกอร์หลบผิวว่ะโดนได้นะอย่างเงี้ยโดนได้นะเวลหกป่ะอย่าดูดเวลดิไม่ดูดเวลเลยเวลไม่จะได้ไม่โดนไหลว่ะto the death chamber. First blood given over to owner in the top lane. I mean, that was just perfectly done. That play was about 45 seconds in the making as well. Jarvan invading Blabber's jungle, pushing him down. Also, Zeus maximizing his experience to hit 6 at the right time. Very, very hard for C9 to counter that. Big play for T1. Yeah, he's going to be able to pick up his Sork shoes as well off of this play. And yeah, he doesn't have teleport, but the wave is fine. He's going to be able to get back to lane without really any cost here. Fudge at least was able to, proxy that wave and return to lane on that first back without using his, so he can get back to lane right away. But that's a massive amount of gold going into a Rumble's pocket early on. โบหนึ่งเหรอครับใช่ครับ Yeah, it's a pretty good start for T1. Yeah, feels pretty good for them. I'm sorry, Jet. So far. It's not great. ถ้าตะกี้จอห์นโฟแอบแย่งเวลเนี่ยงานใหญ่นะฮะโอ้รวบว่ะได้แฟลชว่ะสุดมันเริ่มแบกเกมแล้ววะโซโล่คิดแบบว่าฆ่าบนเสร็จแล้วเดินเกมต่อเลยจะก็ดิฟไหมครับดิฟแน่นอนครับบาร์เบอร์เจอกับโอไม่ไหวอยู่แล้วmid summoner spell flash that they needed, which lets them move to this Drake pretty uncontested. Well, I was going to say, when you use that at that timing to grab flash, then this is before 6, but owner can use his flag and drag to threaten that with Faker stealing the shockwave, and now you've grabbed dragon control. And I mean, this is just T1's map to rule right now. เฮ้ยเบอร์เซอร์เกอร์เองเกินอยากเข้าที่วันเหรอเล่นอย่างเงี้ยอย่าทำโหดเบอร์เซอร์เกอร์กูมาไม่ชอบSkuma just walks away from this one as double control ward. It's going to be some free gold over to C9. โอไหนโอเนอร์ไงเรียกสั้นๆกระชับทีสองทีมกระจอกตอนแรกเก่งทำเป็นชนะพอเจอของจริงก็ไปไม่เป็นโดนตกเป็นเด็กเดินเลยไอ้แก๊งเจนจีมันมาอีกแล้วเหรอวะแก๊งเจนจีมันแขวะมันเหยียดไปทั่วเลยด้วยช่วงหลัง ADC ตัวไหนที่พี่เล่นถนัดที่สุดครับแล้วตัวไหนที่พี่เล่นไม่ถนัดครับตัวไม่ถนัดนะครับถนัดสุดตอนนี้น่าจะเคสลินมั้งถ้าเป็นถนัดก็นิลาครับไนล่า with this harassment here on the top side. He's got level 6. Yeah, this time it's even more powerful. เอาเฮ้ยกูมาเฮ้ยเองเอาดี as Carrier just trying to walk this one out, but the Zeri ultimate just going to push T1's bottom lane back as they will not. เฮ้ยทำไมล่างมันแปลกๆแล้ววะYeah, C9 doing their best to try and make something happen. That top side is just getting absolutely steamrolled though by T1. แต่ว่ากลางกับป่าแม่งโหดว่ะ T1 อ่ะ would love to be able to get that first Rift Herald as the Belveth, but he is just behind in experience since that early invade by owners, since the Rumble has been able to push top and is really struggling. แฟนเจนจีมันปากดีทุกวันเลยวะน้องแฟนเจนจีมันเริ่มเหิมเกิมนะ Obviously with the Sork shoes already online and
เอาไม่ลงไงหลัง as C9 you're not going to be able to get Jax accelerated for the mid game. It's just not going to happen. Belbeth, as we were talking about in the draft, ทีม would เขาโห love ด to จริง have that power, get Jax some additional plates, but as it is right now, he just doesn't have any agency here on the top lane. Now they did stop the Herald take here. They are grouping for this. This is going to be really interesting because Sven left a while ago, leaving Berserker down bot lane for a long ฝาก time. ความ It's คิด allowed ถึงถึง Carrier พี่วีน่า to ด้วย ได้ครับ จากสุรศรีวรรณาดาวขนองพระราม 2 แยกยมราชตัดผ่านราชเทวี time to kill it. 2v2 at the top side อ้าวแล้วยังไงลัมเบอร์กวนตีสวยครับ Owner is going to join up with จาวันโฟ as they do want to extend this play ย่อชิดแทง ยอดชิดแทงครับโดนเต็มๆแต่ว่าโอเข้าไปครอบ2คีเรียตันอีก1ยังไงครับโอ้โหอย่างนี้หวานลัมเบิลโอ้โหส่งซีนายครับกลับบ้านแน่นอนอย่างนี้เนียแอร์พอร์ต NA โอ้โหดุเกินสุดเฮ้ยสุดที่มันเอาเรื่องนะเอาเรื่องเกินนะสุดอะ This early game, an over 2,500 gold lead, and it was off the play there. Owner's top side, he saves Cataclysm so long there to make กูมาบอกไม่ยอม1-1ได้1-1ได้กูมาบอก1-1ได้เฮ้ยอะไรอะกูมาเฮ้ยอันตีอะไรอะ Absolutely, but now you're looking at a Rumble with 5 Dark Seal stacks. This, of course, does give the Herald over. เฮ้ยตะกี้คืออะไร What a dream หลบป้อมเหรอ start for T1. Playing around Zeus's ยินดี Rumble ต้อนรับสู่ for all T1 the Academy games that เรื่องนี้ Faker ได้เข้า missed T1 in ฟอร์ม the ต summer กแฟน split. ๆด่า Even โด though น they ให้ออก didn't ทีม win ย้าย that ไป many, ทีมอื่นก็ when มา they ตก did, T1 it was often off the back of Zeus, and he's been เอา so ลบดาเมจ dominant ป้อม on top มา lane. ดู Right here, even though the อ๋อป้อม ultimate ตี was ป้อมตีพี่อคติไปนิดนึง used early, พี่อคติไปนิดนึงขอโทษได้ไหม it gets them low enough that gives. And I feel likeอคติไปนิดนึง confidence here. I don't exactly know why. Because I mean, the problem too is that he can flag and drag away. เริ่มเดือดแฟนทีวันบอกไม่ชอบอย่าบินมั่วอย่าบินมั่วใช่ไหม อย่าบินมั่ว แฟนทีวันเริ่มฉุนละบินมั่วไปนิดนึง Whereas Zeus has all the sustained damage you could ever want in a skirmish like this. As long as he's at full health and he's untouched, you lose those. Oh boy, here we go again. I feel like Carrier is just kind of playing with his food at this point. Berserker has dealt with this many a time, but now he doesn't have flash, so gotta be careful about that. But yeah, Carrier gets up to the top side. I think they thought it was a จริงๆไม่ควรตามให้ป้อมยิงเอ้าว้าวมาอีกเวนึงก็จริงครับไม่ควรตามให้ป้อมยิง มามีคนช่วยว่ะมีคนช่วยว่ะไม่ควรตามให้ป้อมยิงนะครับตะกี้ กูมาไม่ให้ทีทีมบอสเลยครับ เฮ้ย บอสเขารุ่นใหญ่ของจริงเป็นฝุ่นใต้เท้า เฮ้ย reset and let the Rift Herald go over, in which case they're already down in gold, they're getting bled out, Belbeth falls further behind, or go for a low percentage play, which has bigger drawbacks if it doesn't work. And unfortunately for them, it did not work. The second dragon is spawning. T1 also has มีเหตุผลมานะครับ so หวังพึ่งพลอยใน C9 is ตบ T1 ไม่เล่น absolutely เลย on the เซ็ง back โอ้โห foot, and มันไม่ไหว T1 แล้วครับ I feel like in their comfort C9 zone. This is อะ what they live for. Big เลนนิ่ง gold เฟด lead, ไม่ไหว engage any fight they want, and they're doing it. Absolutely. Well, of course, this is still the feature matchup presented by Mercedes-Benz, Gumayusi versus Berserker. And there has been a lot of action in the bottom lane. We'll have to wait and see how those 280 carries do scale up and who is going to get the benefit of this game by the end of it. As the top lane talked a lot about it. Well, I mean, we did see, of course, that. อ้าวแล้วโอ้โหเปิดตีโป๊กอย่างนี้เลยเหรอ I think your guess is as good as อ๋อ theirs. เพราะรู้ว่าป่าเขาอยู่ใกล้ๆเฮ้ยสุดวันนี้มันรอบคอบเลย And that bottom เฮ้ยทำการบ้านมาดี it's currently deathless for both 80 carries, but Carrier put all the pressure on. Guma forced that flash out earlier. He still ทำการบ้านมาดีเลยสุด can't really defend this turret without help. And พี่บอส Belbeth บอก is ก๊ in อบ the แก๊ป main ให้หน่อย base, ว่า so อาบ Blabber น้ำได้ can't แล้ help ว out. ก๊อบแก๊ปไปอาบน้ำเถอะว่า ตัวเหม็น น้องอาบเถอะ And they may not even need to commit the Herald หมัก here. ดองอยู่นั่นแหละ Might แก๊ป just want to drop it somewhere else. And that กู looks มา like that's อัน what ตี they're หล going บ to ป้อม do. ไม่บอสเลยทำตัวโง่เงินตีหม้อพี่เอามาดูดาวจะหมดละ Faker. He's the only person on the team who isn't currently ahead. That's also the one lane that wasn't naturally winning early. ไอ้ So บอสถ้าไม่กด wouldn't อัน shock ตี me ก็ if โดน they ป้อม just ยิง use ตาย this สิ spot ฟ้าเดา pressure, ก็โดนยิง push เป็นกู people มา back ทำไม in the river, and look for a fight or drop. อ้าวแล้วยังไงครับจังหวะนี้ เฟเกอร์เข้าไปได้แฟลชของกองทัพการราคาไม่มีกดไม่มีใครให้กด3โอ้โหแล้วเรียบร้อยโอเนอร์ได้คิวง่ายๆซีนายจะเก่งตอนไหนครับไม่เก่งแล้วครับซีนายตอนนี้ไม่มีทางเก่งแล้วกลับบ้านอย่างเดียว คนด่าป่าซีเก้าแข่งสมัยปูกับเขาไม่จับ I mean, you already don't have a lot of vision. You're already having to pre-plan around. กลับบ้านอย่างเดียวครับซีนายตอนนี้นะ ไม่ต้องหวังอะไรมาก
Zayas is gonna walk it out. I mean, he's still up a level as the ultimate committed to there by Fudge, and you talked about the Rip Tail. It is going to be dropped in mid lane. And this might just be a full turret. I mean, C9 not really in a position กินโคโคนัทพายครับไม่ใช่ยาเอาแล้วโอเดอร์เข้าไปทำไมอ่ะโอ้โหเกือบเก่าวันนี้เก่าเกมเว้ยทีวัน Showboating, maybe. I can't really think of any other reason to do that than to have a little bit of fun because they know they're up 4,000 gold. กูบอกให้เลิกเจอมันไม่มีผลคู่นี้น้องมันขาดเกินฝีมือแพ้ทุกเลนมันจะชนะยังไงวะนี่ข้อไปดิแล้วเบอร์เซอร์เกอร์ไม่ให้ราคากด3เลยเหรอThat's what you're dealing with Bard is just putting these melee engaged champions in ถ้าซีนายแพ้เกมนี้เท่ากับเขาแพ้ไม่ได้แล้วในอีกเกมหนึ่งโหเงินตามทุกเลน Generally where people are, but they can go through walls. Looks about right. Mastercard lane economy snapshot. It is well, Faker's only up 31 gold. The rest of the map very heavily favored on the top side. Plus the plates you would พี่ imagine ครับ on จั the กริด bottom คงอุบล side. กับแจ็คอาชิราลินต่อยกันใครชนะครับ สูสีครับคู่นี้ Yeah, I think even at this state in the game, there's an extremely low chance that C9 loses. And currently the disappointing thing about this game for C9 is all the สุด plays มันเล่นตัวนี้โหดมากเลย C9 may have been dodging in the early ถึง game. ว่าเจนจีต้องรีบแย่งกลัวโดนเองนี่เองมันหาตัวต่อกรยากนะลัมเบิลถ้าเล่นเก่งแบบเนี้ยเรียบร้อยเผากดอันติยัดเสียแฟตเสียทุกอย่างมันไม่มีผลนะครับคู่นี้ไม่มีทางไหวทำไมโอเรน่าอยู่ๆเป็นเมตาอีกพี่บอสผมว่ามันถึกแล้วมันแรงอ่ะประเด็นอ่ะไอเทมมันอ่ะมันถึกแบบเอาเอลี่มาแล้วมันแบบกด3ให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยตอนเกมสูสีมันค่อนข้างจะเป็นตัวโกงนิดนึงอะครับมันเป็นตัวเฟิร์สพิกเลยตอนเนี้ยเก่งกว่าทุกตัวเลยนะโอเรน่าโดนแก๊งก็ไม่ค่อยตายแปลกปะคือปกติโอเรน่าโดนแก๊งต้องตายนะแต่โอเรน่าตอนนี้โดนแก๊งไม่ค่อยตายมันจะแบบรู้สึกฆ่ายากๆอ่ะ2หนีกด3ใส่ตัวเองแล้วก็รอดง่ายๆอะไรเงี้ยซีนายมีโอกาสพลิกเกมไหมครับต้องเน็ตหลุดอย่างเดียวcompared to how they looked in the summer split. They look very coordinated and T1 ต้องเด่นหลุดอย่างเดียวตอนนี้ Faker was gone. It was not that Poby his replacement was so weak comparatively they couldn't play the game. It was really just about the lack of แล้วยืนนิ่งๆอ่ะให้ C9 ตีจะชนะถ้า T1 ยังเล่นอยู่ไม่มีทางพลิกแล้วครับมันห่างกันไปทีวันจะเขาไหวกับเรนรินทิปเปอร์วอลล็อกรถที่ลอยโคเลนติเลยครับถ้าพวกเขาเหล่านี้เอาจริงทีวันสุดเล่นลินทิปเปอร์ And you could clearly feel the preparation going into this series is much stronger than we saw at the latter part of summer. วันนั้นโอ้โหเจนจีมันอธิบายยากว่ะวันนั้นมันชนะแน่นอนแล้วอะคนดูมันโยนแบบมันไม่ได้โยนหรอกเจนจีมันก็เล่นดีแต่ว่ามันไม่ระวังอะผมจะไปถึงรอบ4ทีไหมครับ KT มีสิทธิ์ไปถึงรอบ4อยู่ครับทีมดีอยู่ครับแล้วโอโลว่ะเจอเจนจีไม่เห็นตรงนี้เลยถามโอ้โหแล้วโอ้โหอติโคตรสวยสุดอุ้ยคีเดียโอ้โหทำเท่1แล้วแฟลชของนั้นนี่ด่าคนอื่นอย่างนั้นอย่างนี้เลิกทำตัวระยำได้แล้วดูเงียบโอ้โหยังโหดอ่ะโอ้ยสุดมันแครี่เกมเกินไปอ่ะหยิบแจ็คมาเจอลัมเบิลนะโหแล้วลัมเบิลเซียนมากคนดูกดยับเลเวล6ชวนป่าได้แล้วแบบ
ไปแก๊งกลางเสร็จไปกดบนต่อกดบนเสร็จมาทีมไฟท์แบกอีกโคตรแบกเนี่ยคุณดูอันตีโคตรสวยปุ๊บโอ้โหโดนไป5ตัว4ตัวเล่นใช้ได้เลยลัมเบิลโอ้โหนี่ทำเท่อันนี้ท่าเท่นะไอ้บอสถ้าจะรีพอร์ตช่องให้ดีเลยว่าแต่ตัวเครื่องบินมันจองไงวะว่าแต่ตัวเครื่องบินจองไงวะAnd you are just not gonna get out. If you were Cloud9, you were just trapped between a rock and a hard place. One of our famous LCK lines. ไอ้ซุดมันมาว่ะคนดูอย่าให้เขาจับลัมเบิลอะถึงว่าลัมเบิลมันต้องแบนอย่าให้เขาจับลัมเบิลอะลัมเบิลปกติมันจะมีพวกเคนเนนอะไรเคาน์เตอร์แต่ว่าผมว่าลัมเบิลไอตัวนี้มันไม่มีอะไรเคาน์เตอร์ว่ะไอตัวนี้มันค่อนข้างจะโหดอยู่12-0 And T1 are just taking whatever they want on this map right now. Yeah, certainly looking very much like this game is not going much longer. I mean, we're talking about it's Chemtech Soul. That's one thing. C9 จะได้สกิลไหมครับ It's not like they're getting Hextech Soul on this next dragon here, but the map is completely open. มันก็ควรได้นะถ้าตามตรงอะบอกแบมหยุดเล่นเกมหน่อยครับไปทำงานทีแบมหยุดเล่นเกมได้แล้ววันๆเล่นแต่เกมทำงานให้เสร็จก่อนเราค่อยมาเล่นแบมcontrol over every zone on the map. บอกให้แล้วนะครับ Wards they have to the top side of the jungle as well towards a Baron that will be spawning in 10 seconds. So you've got to clear all of that as C9 before you can even think about the contest. It's quite clinical what T1 has been able to do. นึกถึง XT มารินเลย Good timing on the first 3 Drakes. Really ผม good ก็จำได้อยู่ timing นะ on this last ออกเมจาย reset ชิ้น as แรก well so that they can move towards Baron on spawn. That's a T1 classic. I mean, they do flip a lot of Barons. They actually move towards Baron on spawn even if they're not up 11,000 gold. มาละ C9 หลุดละ C9 หลุดละทิ้งบาลอน Drawn 3, 4, 5 people just down to the bottom side of the map, and yes, they will get this objective bounty. Not a perfect game, chat. Not a perfect game, but it's a perfect Baron. Nobody is going to contest them on that one. As we saw the win probability once again powered by AWS, it looked like 100% actually this time. There wasn't even like a little blip. Yeah, that's about right. This would be a higher win probability than G2's comeback on day 2 when they were at a 99.4% chance of losing. Yeah, I think we might be adding 50 gold for the next. โบอะไรครับโบ1ครับคู่นี้ Baron power play if they wanted to push it further, but just to be ผมเห็นเล่นกันอยู่2คนนะ sync up the waves. ป่ากับบุญ Faker in the bottom lane here. แบกชิบหาย He got the blue buff. Yeah. You know what? At what cost? That's pretty good. He got the buff. Oh no, he's in a lot of trouble. Yeah, he's being chased เอา down เก็บ here. KDA หน่อยไหมเสียกับเจนจีไปเยอะเดี๋ยวเวอร์นี้ KDA ไม่สวย There he goes, dunked into the ground. I say this a lot, but it's hard to criticize teams that are in positions like this. 13,000 gold. ดีครับพี่บอสเอาถูกไหมถูกครับในคู่แรกก็ถูกละ But if you just sit in your base, what are you doing at this point? I mean, T1 have won this game, and everything that happens from now on, and frankly, everything that happened from 5 minutes ago on is really hard to criticize for C9. There really is ใคร no บอกว่า correct ทีวัน play. จะกลับบ้านพูดดีๆหน่อยทีวันไม่มีบ้านให้กลับหรอกนะถ้าแพ้ก็แพ้คาบ้านเลยตามนั้น ไม่แฟนเจนจีไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้มี ADC โหดเท่า UC ไหมครับโหดเท่า UC ไหมหรอก็ไอ้นี่ไงครับลูเลอร์โหดกว่าอีก นึกถึงตอนที่วอลล็อกโดนมารินไล่ตบกันเลยครับ โหเกมศูนย์ว่ะเกมไข่ว่ะเกมไข่ว่ะคนดูเก็บ KDA หน่อยวะเฮ้ยโหเกมไข่ว่ะคู่นี้ก็นับหมดแล้วครับ 1-0 เกมไข่บอสบอกโจหูกลางไปช่วยแม่กรีดยางโอ้โหเกมไข่ Yeah, I think the difference in owners' play in this game and some of the other games we've seen in the world, you can definitely feel it. I think owners have been one of the most heavily criticized T1 players in the world thus far, despite only being 1-1. ถึงว่าเจนจีมันรู้นี่ว่า
played through Zeus top side there, prevented any sort of Belveth รอบ play in ผมไม่เห็นเลยไง Rumble อ่ะ and it wasn't necessarily a draft problem here, but they tried to pinch โห Rumble สุดนี่น่าจะแบบแครี่ทุกเกมนะ อายุเท่าไหร่แล้ววะ20 ละ ไอ้บอสอายุเท่าไหร่แล้ววะ พี่เหรอ Bot side as well. They were able to ตอนนี้ generate so many 64 ครับ plays with the Xayah Bard. I mean, I think all the way back to the draft phase, C9, it was an interesting draft because 4 of the 6 most banned champions from main stage made it through the ban phase, so there were definitely a lot of switch-ups, but T1 is not going to be unhappy about anything that happened this game, I don't think. Yeah, I don't think so. A 21.5-minute win for the side of T1. But now, guys, let's see what the guys on the analyst desk have to say. Let's throw it over to Shanks and Chronicler and Azale. Thank you very much. I feel like I have two very contrasting ไอ feelings ทีหนึ่งก็ดูจานนิ่ง next เรา to ยิ me งเราหรือว่ารอบ after ที่แล้วโย that นให้ตัวเอง game ลง for มา the สาย side ล่าง of ว่าจะได้ง่าย C9. โอ้โห Very มันไม่มีอะไรแบบนั้นหรอกครับโยนให้มาสายล่าง Just about the best game you can get. Yeah, during the break or during the game, actually, I inquired Hooney in the LCK is the guy that decides if the rumble is okay or not, and I had to do the rumble check. It was 2 thumbs up, but also ใช่ปกติที่ตามทีวันไม่ค่อยเอามังกรเขาอาจจะมองว่าไม่สำคัญป่ะ บางที ตอนนั้น BKT ก็โดนอย่างนี้เลยครับ ไม่ครับ BKT ดีกว่านี้ครับ And if they lock, and the แต่ทีวันให้ความสำคัญกับ didn't want to watch the game. To me, it was such a You disappointing. ทีมไฟท์มาก bad and that what It you was, say it before was, the it game was starts. such a ๆถ้าสมมติว่าตัวแพ้ disappointing ต้นเกมเขาจะแบบเล่นเซฟ because I just ตลอด think แล้วก็ even- รอ even ทีม in ไฟ a ท์ day, even if it wasn't against Zeus, I think it's so unplayable in that matchup that you're almost guaranteed giving up full topside control. If your jungler ever falls behind and can't cover you on one dive, then you instantly just lose the game because you can't get pushed ever. You're gonna get harassed. You're gonna get poked out. And T1 is a team that's gonna kill you. แต่ถ้า with a ตัว strategy ตัว like ดีกว่า that. เขาก็สู้นะ I เขาไม่ได้แบบ was really shocked that เขาไม่ได้แบบปล่อยแบบ100%ขนาดนั้นนะ Disappointed that this ฝาก is บอกไอ something, ตอง you กลับ know, ไป we ดู had หน่อยค the รับเลิก Poppy เราได้นะแจก situation แล้วบอก also ทีมกา earlier, right? ไอตองกับไออิวอย่าเลิกอ้าง When you go เลิกอ้างเลยเรา as เว้ย an underdog in a matchup like ดู this, ตัวเองบ้างตองกับ one อิว thing you โอเค can't ปะ do is leave such a big คู่ hole ต่อไป at ไหม one ขอบ part คุณ of ครับ the ผ map ม to สำหรับ start with, 69 บาท right? นะครับ Yeah, it's tough, right? บอก I ไอ้ think, ภู you มิ know, if I'm เลิก trying to put โอ้ myself โห in the shoes of Cloud9, they were อัน probably นี้คง saying, เลิกไม่ได้หรอก Blabber's ต้องเป็น gonna ความ get ชอบ ahead นะครับ of the Jarvan on the Belveth. He's gonna be able to cover dives, and then Jax is gonna outscale, and we're gonna win through side lanes, right? I think that's probably the thought process. But there's so many things that have to go right. for C9 that to become a เหลืออีก reality. ครั้ง So เดียว to me, กลับบ้าน it was a really disappointing pick because I do think, you know, Cloud9 showed us against LNG that they can get through the early game. Mid and bot held up just fine. Fudge in the 1v1 even honestly was doing fine. It's just that T1 will crush you on these mistakes. it's also, and I really want to reiterate this. This is not even remotely on Fudge's individual play. Like he had 3 levels. คู่ which he ต่อไป used, ละบอส รอเขางอก aggressively early. But as Azil said, คู่ต่อไปโอ้โห วัดดับอยู่อะ as strong แม as ท she is, into แมท day มัน 4, I มัน think it's favored, มัน but แอบโหดอะดิ it's แต่ not. ว่า Jarvan still has a lot of early agency, and the ไอ moment NRG มัน that ก็ you ไม่ใช่ start ขี้ losing เคี้ that ย push ผม out, ว่าดับแม่ง you have ช่วยได้เยอะครับ zero คู่ต่อไป things นะ they can do. Like I agree with you. Like from that point on, and T1 in particular, you know they're gonna try, You can't right? all You in, need you to can't have the farm. tools to absorb that initial อีลิก all เทน in. ฮักมา Because เป็น if you นัก don't, พากย์ like, แล้วเหรอ if ค they รับ get an early lead, รับงานเสริม it's รับงานเสริม not fun to play against. And the Oppo player of the game for this one is Owner, and I think in the context of kind of the season that Owner has had, ถ้างั้นคนสองก็ Lawrence, น้อย this อะ is good for him, a confidence game. ถ้าขวาเป็น It's เทนฮัก really, really important to get these type of games. And the reason why it's between Owner or Zeus, right? I think that for Owner specifically, he was the ฝาก crux, บอก because ไอ้ Zeus เน็ต is always เลิก gonna win ทำงาน this แล้วลง 1v1. แรงหน่อย But if Owner loses the jungle matchup, อัน then นี้ that เขาดีอยู่ means แล้วนะครับ they can't อย่า really ดีแล้วครับทำงานก่อนแล้วค่อยมาลงแรงเอางานให้เสร็จก่อน ฝากบอกไอตองหน่อยเก็บสมัยไว้ใช้กับมังกรบ้างไม่ใช่เอามาสมัยรถถังเลนกลางไอเวน เฮ้ยอันนี้มั่วนะ ไอตองสมัยรถถังได้ด้วยเหรอ สาระนะผมว่าแฟนเฟเกอร์บางทีชอบกดดันคนอื่นในทีมนะแบบเล่นยากก็คือกดที่ต่ำ แต่เฟเกอร์ก็คือปลอบใจ and then was able to utilize that pressure on the map to get แฟน around เฟเกอร์แฟนเฟเกอร์มันเยอะนะ dive Fudge again make these plays alongside Carry เฮ้ยโอ้โหกดไลค์ยังตึงกว่า C9 as well เฮ้ยโอเนอร์ปากดีขนาดนี้เลยเหรอ played a pretty much immaculate game and this is where นัก everything แข่ง just แม่ง went มาทุกวัน completely pear-shaped for Cloud9 Yeah, เสีย this ดาย this จังตอน dive นั้น I มี think เคทีจะ beautifully ชนะ set up, but at พี this อยู่ point แล้ the วกดจน game ยับ was เลยผมยัง already นอนไม่ done, หลับตั้ right? งแต่ This นัด is นั้น just ฝันทุกคืน ฝันทุกคืนเลยเหรอน้อง Apparently. well. สวัสดีครับพี่บอสผมเล่นแอลมาดูพี่เลย โอ้ขอบคุณมากครับน้อง To me, it's that first play, the moment that they're able to get the Belveth behind, then unlock the Ignite Rumble, and then from that point on, I don't think it's playable. And again, yeah, as you pointed out, Shooks, for Owner specifically, โหดาเมจ 2,000 บาร์เบอร์ last year I think it was ไปตัด incredible. ผม This ดีกว่า year, อย่างงี้ it's been a lot more ups and downs, and I think that these are the type of games that if you can string them together,
the fans will regain their faith. นอยเทนฮากเทเลอร์สวิฟมาทุกมั่วไปหมดแล้วช่องแชทผมเฮ้ยเขามีหน้าตาเป็นเอกลักษณ์คุณเขาแค่แบบทรงผมเหมือนอะไรเหมือนเฉยๆคุณเอาคล้ายแล้วเปลี่ยนชื่ออย่างนี้ไม่ได้นะครับเนี่ยเลเวล6พอดีเป็นไทมิ่งของการแข่งเลยนะไอเลเวล6พอดีของเลนบนเนี่ยตบย้ำนะตบย้ำถ้าถามว่าทรงดีไหมทรงดีอยู่นะปิดเพลงก่อนคือไอทีวันเนี่ยมันจะแพ้ก็ต่อเมื่อแบบเจอเกมตึงๆแล้วแม่งโลกเองอ่ะคือถ้าเทียบ5 คน5 ตำแหน่งเนี่ยผมว่ามันสู้ได้ผลนะทีวันแบบมันตบด้วยมันไม่ใช่แค่สู้จะลงอีกกี่จุดจะเปิด40ล็อต10ไม้ได้กำไรเดียวแบ่งบอสทองจะลงอีกกี่จุดจะเปิด40ล็อต10ไม้ได้กำไรเดี๋ยวแบ่งน่าจะลงอีกประมาณ5 จุดนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นด้วยเศรษฐกิจอะไรตอนนี้ด้วยข่าวนู่นนี่นั่นทองมันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ต้องห่วงแต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงขายช่วงเทปิดแล้วครับเพลงปิดแล้วขอบคุณมากครับที่เตือนนะครับเมื่อวานโดนเต็มตอนนี้เมื่อกี้ก็โดนชอบลืมไงบางทีคิดว่าไม่เป็นอะไรนิวจีมันเอาเรื่องไงฝากบอกไอเป็ดทีเลิกเล่นเทนทีออนได้ละตั้นแต่คีปไอเป็ดเลิกเล่นแพนทีออนเถอะตันแต่คีปโอ้โหมีปัญหาแล้วเนี่ยถ้าตันคีปอะ EU มากกว่า NA หรือ NA มากกว่า EU เพราะว่า EU นะ EU ตอนนี้เก่งกว่านะถ้าเทียบอะหยิบยูมิมาป่ายังชนะโอ้ยเกินไปน้องวิเคราะห์ทุกวงการทำมีความรู้รุ่นใหญ่ทุกวงการพอรู้อยู่เดอร์บอยเฟอร์มิโนเอาใครเล่นมิดถ้าเล่นมิดเดอร์บอยดีกว่านะมันรู้เกมอะมันอ่านเกมเป็นแล้วก็ผมว่าทำให้ทีมเล่นง่ายกว่าเดอร์บอยNRG ซอมได้ลงไหมยังไม่ได้ลงครับยังไม่มีการแข่งขันนะต้องรอก่อนเฟเกอร์ก็เหมือนผมใหญ่กว่าโค้ชจะทำไมหรอแฟนๆผมก็ไม่อยากทำไรก็ได้แพ้ก็แค่เดินออกสนามชิวะชิวะอูซอลลีบรอดอคูออดอซุปฮิโรคาไตนี่อดาอัลลิล่าฮีตาอาลาคำเนียตะข้าพเจ้าละหมาดฟันอับอะไรวะเนี่ยภาษาอะไรวะน้องมันมีภาษามาทุกวันเลยยังดี FC ชัยนาทยังไม่มาตอนนี้ FC ชัยนาทไม่มาทุกวันที่บอสเมื่อไหร่จะกลับไทยเด็กๆคิดถึงอยากให้กลับมาใช้บริการอีกน่าจะอีกนานครับน่าจะอีกนานกว่าจะกลับนะฮะโอเคคู่นี้นะครับ ถ้าเทียบเลนต่อเลนผมว่าเลนล่างฝั่ง NRG เก่งกว่าเยอะเลย NRG ล่างเข้มนะมิดไม่รู้อ่ะอาจจะสูสีก็ผัดฟาร์มแหละป่าผมให้แมสว่ะป่าให้แมสบนให้ NRG บนให้ NRG นะฮะ NRG มันเล่นบนไม่กี่ตัวแล้วแบงค์เล่นโคตรแน่นแต่ถ้าโดนแบนก็ไม่รู้ว่า NRG มันเก่งแบบรีเน็กตันเอทอกอะไรพวกนี้แบบบู๊หน่อยขอสาระหน่อยบอสผมชอบกดแฟลชเวลาแชมป์ฝั่งตรงข้ามแต่ดันตีป้อมแทนแล้วผมตายผมจะรวยยังไงขอสาระหน่อยบอสผมชอบกดแฟลชไปลัดแชมป์ฝั่งตรงข้ามผมตายจะรวยยังไงก็อย่าตายดิฆ่าเสร็จแล้วอย่าตายดิมิดทีวันเล่นเก่งอยู่ครับครับผมใช้ได้ที่สาวเสื้อม่วงนมโตผมไปไหนแล้วเบิ่มจากไอโอมหนองขี้งูจิจากไอโอมเลยโบ1ครับนะวันนี้นะครับมีแค่4คู่เท่านั้นเองโบ1
คู่นี้แมทแม่งอย่างที่ผมบอกต้นเกมแม่งเก่งชิบหายเลยไอทีมเนี้ยไอทีมแมทแม่งต้นเกมน่าจะตบเกือบทุกทีมบนโลกอะแม่งแบบซนกันเกินอะ5 คนอะมันช่วยป่าอินเวดอะไรพวกเนี้ยวินคอนดิชันของอีกฝั่งคือง่ายๆเลยอะคือแค่อย่าระเบิดต้นเกมอะอ่างแถวเชียงใหม่นอกจากซายูริที่ไหนเด็ดมั้งวะบอสไม่รู้เลยฮะคืออย่าพังต้นเกมแมทมันจะเป๋ไปเองแต่ถ้าแมทได้ต้นเกมแม่งไหลแน่นอนครับทีมันซนไอซับกล้าเล่นกล้าตีวอร์ดคุณจะมืดทั้งแมปไอป่ากล้าบุกกล้าเวทป่าอีกฝ่ายมันก็จะจนชิบหายอันเนี้ยคือคีย์หลักแค่นี้เองของแมทให้มันมาเล่นไฟแม่งมั่วจัดเลยแมทอะมันโหดแค่แบบว่าการเดินเกมอะต้นเกมมีอย่างเดียวเลยไม้ตายของมันอะตั้งแต่ในบ้านละมันเสี่ยงมากเลยนะแบบว่าอินเวดไปปักวอร์ดดักจับโคตรเสี่ยงบอกไออาร์มเลิกแจกเลิกกระจอกได้แล้วไออาร์มเลิกแจกเลิกกระจอกตัวบอกให้แล้วครับขอบคุณ20 บาทด้วยครับพี่บอสปักหลักอยู่นี้ลูกพี่ที่เกิดมาก็ได้ขึ้นชื่อว่าเกิดที่แคนาดาสิได้สัญชาติแคนาดาไหมยังไม่มีลูกครับแต่ถ้ามีลูกก็ได้สัญชาติแน่นอนครับThere is one thing in particular I think that really hurts us. And it's the record versus NA teams because you can lose to LCK. T1 ถ้ามันไม่กาวไหวกับเจนจีไหวดีครับวันนั้นมันก็นำเจนจีเยอะนะเฮ้ยทำอะไรกันอะ But all jokes aside though. Come on, look at them. เฮ้ย That's so wholesome. เฮ้ยทำอะไรอะไอแมท So to give a little bit of context, and I think you're completely correct, Azale. This is a top 3, top 2 team in Europe. ออกกำลังกายให้มันผ่อนคลาย We see the peak of this team when Elioya is on point. When he can team up with Hilly, who's having one of his crazy games. When Parzi is going insane and has these 1v10 games. And I guess the frustration has come from that we've seen that, but then we don't see it at the international tournament as much. And I mean, the reality is it's just a higher level of competition. You know, you're playing against better teams, and this happens to all the NA teams as well, and it was always such a pet peeve of mine when TSM or whoever would go international and have a bad performance, and people were like, they didn't deserve to be there. แฟนจริงๆช่วงนี้มันปากดีว่ะเขาดูเอาไงวะ No, they wouldn't. They got beat by them. แฟน T1 ไหวไหมเจอแบบแฟนจริงๆอย่างเงี้ย Because they got top 3. You know, this is the thing that always frustrates me. It's like you have to respect the fact that these players earned their right to be here. They are one of the best teams in Europe, and they do deserve the support. Do you think it's the monkey paw situation? Niski, he was like, yes, okay, I have to leave C9 and I'll end up on MAD and find great success and win in Europe, but I can never beat NA. You know what? I think there might be something. Now for me, obviously, I'm just here to enjoy the game, right? And I think that with these two teams in particular, I'm going to be looking towards specifically the draft and how much power there is. ทีมเขากำลังมาปากดีเป็นงั้นสุดท้ายก็ว่าวอยู่ดีเจนจี completely shutting out BDS right from the get-go is exactly what I think they need to replicate here to not let NRG play their game. Because that team, it baffles me sometimes, but the level of cohesiveness they show. ชงให้เขาด่ากันเขารู้ทันแล้วชงให้เขาด่ากันเหรอ Very similar trajectory. They both had a rough game 1, and then they both absolutely stomped their second game here. Elioya was great. คุณเห็นผมเป็นคนอย่างนั้นเลยเหรอ Top side invade. It was a really nice pre-play strategy where they had both. อย่าเลือกตัวป่าอ่อนเชียว บอสน้องรักไม่มีทีมไหนสนใจซัพพอร์ตดึงแน่นๆแบบที่บ้างเลยสวะ โอ้โหพี่ไปทำอย่างอื่นได้แล้ว And I think it's similar to the story again. พี่ยังเล่นอยู่อีกเหรอ Who has had really impressive performances, really incredible games. They absolutely trashed TL, who looked great the day before, but you just don't know which energy is going to show up. And both these teams need to play with confidence. They need to come into this knowing that they can win. And this is one of the best draws for both teams that you could have had in the แฟน T1 ทานออกจอเลยวะ In terms of they can show their full potential, but ทีมจะทำอะไรมันก็เรื่องของทีมนะไม่มีไอดอล whenever they go cross region, แม่แล้วออนก็มา they seem to have
trouble channeling exactly that what they could domestically. And I think that is also further aggravated by the fact that we're playing best of ones. If you're in ได้ a ครับ high ปล่อยไปก่อน volatility เด็ก team ไม่รู้จักโตใช่ไหม in a best of one scenario, like one misread draft, one priority that doesn't quite add up, and one early game that goes wrong, and it can feel like เดี๋ยวพี่ส่งเจนจีกลับบ้านเองไม่ต้องร้องคิดถึงแม่ Yeah, it's tough, right? And I think that's where it comes เฮ้ยอย่า back ไป to the พูดเยอะ mentality to be able to, kind of collect yourself, stay calm, ล่าสุด stay cool, เจนที play your 2-3 style, ปีมา have นี้มัน confidence ทีม in รอง that. บอลทีมหนึ่งตลอดอดีตเพิ่งได้ลืมตาอ้าปากฤดูกาลนี้ให้มันหน่อย เอ้ยทารอนเมนที่วันเหรอ was doing very well in it, and he gets solo killed here by Palafox, and Palafox just ran away with this game, and this is one of those things that he did in the LCS throughout playoffs, was winning both sides of the matchups against APA. When he's at his best, he really can be a force to be reckoned with, and NRG can be active on the map. Contrax is a guy that plays so heavily for his laners. He's almost the antithesis of Blabber, in that Blabber really เล่นดีนะครับล่าสุด NRG นะที่เลือกเซนน่ากับปลาดุกมา put them in a good spot. คุมเลนแล้วก็ Something that you really have to watch out for. If Energy is in a good spot, you have to be ready for the fact that Blabber could be right behind him. Look at the split. Look at the difference, right? Like right from เล่ the นดี get-go. เล่นดี And ส่วนแมท versus แม่ง Ringo, ต้น I think เกม what's โหดชิบ really หาย telling is also that the moment that they started falling behind, it didn't feel like it was any way วันนั้น back อะ in. ที่แบบแม่งตบ Versus BDS TL อะ was the opposite. It ผม felt มัน like ตบแบบ TL never มัน had ต a บแบบ single ป่า shot. ห่าง 2-3 เวลอะ Different games, and let's see if it's the LEC or the LCS, ฝากบอกพี่บอลหน่อยครับ that have the upper hand in our Mastercard fan prediction เลิกตบน้องใน TFT ได้แล้วเฮ้ยบอล every day at Mastercard ไปเล่นกับคนอื่นดีกว่าน้อง participate อย่ามาตบ Energy คนกันเองเลย Is this the first Ball fan นะครับ vote that an NA team has won at Worlds? It might be. บอลนี่หลายงานละ I also think that this is ไม่รู้บอล very เดียวกันหรือเปล่า apt given what we've seen of the two teams so far. I think this should be very, very close. So fans nailing it this time. Yes, I'm excited for it. I hope they get down and ดูแข่ง dirty ให้ and we มี see มา a ร lot ยา of ททำ fighting, ตัว a มี lot of มาร back ยาท and กัน forth, เป็น and ไห a น lot of นั่งแซดกัน banter ไปกัน on มา Twitter. เออ ทำตัวระยำแบบนี้เถอะ God. นี่กรรมการมาแล้ว Please shield their eyes so they don't see that sign, please. ดูแข่งให้มีมารยาทกันหน่อย I want to know. เห็นสายรายงานว่าช่องนี้หมิ่นผมว่า ใช่เหรอ กูมาทำไมแล้วมีปัญหาอะไรวะลอย BKT เจอได้นะ โอ้โห Zil, how are you Thank feeling? you guys on the desk. We'll have to wait Oh, and see how we this did. one is going to go. Hopefully not as fast as the first one, as we didn't have a lot of ตอนพี่อยู่ AT แล้วตบ action. BKT รู้สึกเสียใจไหมครับ It was very one-sided at least. รู้สึกเสียใจดีครับ Faster than the first one could also be good depending on what kind of fan you are. I will say it is really worrying for me if ไปมาแล้วมาแล้ว winning ดับ the fan vote โอ้ยแบนไอ้นี่เลย แบนเอลโยย่าไปก่อนเลยฮะ ตัวแรก They're 9-9 in กลัว the โดนเพ season. จ Almost all of their แบน wins ดีนะ แบนดี came นะ from playing against the top 4 teams, and almost all their losses were against the bottom of the pack. So if Mad Lions actually is bottom of the pack, that's really bad for non-rational gaming. I think that as the narrative has gone, that a lot of LEC fans have abandoned Mad มา Lions. ว่ะ But แบน I ดีอยู่ think that they เฮ้ยฝั่งขวาก็แบนตัวเมน I think ของ one of ด the อก best กล้า things they could do in the draft to ensure กับ that พารา that ฟ็อกอยู่ happens is to ban Palafox's Orianna. They have done แบน that. เมน It's ยัด the เมน first นะตอนเนี้ย ban here on แบบไม่ได้ red แคร์ side. เมตาเลยอะ Absolutely a must ban against this player. He's been fantastic on the pick. And we'll see what he plays. แบน now แบบว่า that, the champion pool's thinned ส่วน out ตัวเลยอะ by that ตัว so เมนทั้ง critical นั้น champ อะ he's played so well so far this tournament. I completely agree. And really quickly, as Azale said, I also feel like it's strange how European fans แบน have เคนเนนเหรอ abandoned อยาก Mad ลัมเบิล Lions. เหรอ And we were talking before this cast of like, because last cast, you know, I was the NA guy, you were the LCK guy. I can be both. แต่ถ้า because I can be Rumble both มา Mad and NRG because literally they're 1-6 against ก็ North ไม่มีตัวอะไร America. ต่อ If ก่อ they น win นะ this game, ไม่รู้ those อะ 6 North American wins just become more impressive. So I'm actually I think it's a win-win either way. Now, this Yuumi pick is just here to scare everyone. It's not actually going to happen. Don't worry. Akshan too. Akshan as well. That's not อะไรอักชันจริงเหรอ เฟิร์สพิกอักชันมันตรงละ We'll see พว what ก they ช่อง want to ชัดไป prioritize บอ here. ส There's ชอบ a บอก lot of กูเล่น high มั่ว priority แค่ picks อยาก here. ตัดวิชั่น Maokai ของฝั่งตรง is ข้ามเองมั่ว available. ตรงไหน The วะ Xayah was gone. Obviously, the Kalista is gone here. So, will be the Maokai. โอเคดับดีอยู่ครับ ได้เมาใครมาตกใจ And เฟ it เกอ will ร์ be, นี่ it ใครวะ looks ออย like จำ here ได้ละไอ้แก่ potentially แฟนเว chases อนะ Rumble ก่อนเอ to เชียน come เกม out ไม่ to เห็นแต่ answer. ค่อย I ได้ think เล่น this เลย pick สุด is ท้ายได้นั่ง quite งงวะ strong right now. Great success when it's played around last game. But นักแข่ง I'm wondering now, is Jace going to be what they're โอ้ looking โห for here with this สุดท้าย map, ได้ right? หน้า Because งงวะ that seems to be, to me, the โอ้ biggest โห synergy that คุณ Maokai หมิ่น has เฟเกอร์ right ขนาด now. ขนาดนั้นเลยเหรอ I think โชวี่ absolutely we might even see Kaisa come out as well. โชวี่นี่นักเลงเกิน Maokai just makes Poke Champion so strong. Palafox is a big Jace player. Gen G. We'll see though against Niski. Maybe แฟ they น want to Gen G มัน change it ดุ up a เกิน little bit. And there is Alistair, which kind of baits you into a Silas pick as well as a takeaway. But the Jace is the thing that makes the most sense. อ้าวแล้วทำไมไม่มีใครหยิบใครสาววะ We're talking about Oh, the my Xayah God. band away. Yeah. And in terms of tier list with Kalista and Xayah gone, It's a poke comp. it's a poke comp. The Kaisa goes really well with it. It's very high tier, so they're going to get 3 extremely good picks on the side of NRG, but อื also ม It's a ฝั่ง hard ขวา game. ตัวดุอีกแล้ว Yeah. I yeah, mean, they're going to send it. you've got
when you're going up against Poke ไอ้แบทตัวดุนะฮะ3ตัวแรกคือต้องดูว่าเลือกตัวอะไรมาเจอลับเบิลอะฝั่งซ้ายแม่งเกือบดีผมว่าซับมันจะเสียเปรียบนิดนึงครับเกมนี้feels fairly safe into Jace, does close that gap, great for defensive options as well, and offers a lot of damage back in those neutral fights or over objectives. So if I'm NRG here, I think that's one of the picks I'm definitely looking to take away from Niski right now. Yeah, I wouldn't mind Silas ban as well for energy, just because I think Niski's an แฟนปลอมๆอย่าสนใจอ้าวเหรอแฟนปลอมเหรอแฟนตัวจริงเขาไม่น้ำลาย Do wonder exactly what Dokla will end up going with, because the Rumble is just a really hard matchup, and they've now banned 3 top laners. So น้องๆอย่าไปปากดีเยอะวัดกันที่ผลงานดีกว่าแต่ตอนนี้เจงเข้ารอบแล้วอีกทีมเจอ LQ ยังเหนื่อยนี่โชวี่ปากโคตรดีอะวันนี้ไม่มีแข่งนี่โชวี่Sivir removed here as well, a lot of wave clear opportunities. ถึงว่ามาดูได้ And now denied here, and obviously the Xayah is gone. In terms of scaling 80 carry, the Zeri has been the most popular in these types of situations. I don't think we're going to be seeing something like an ability to the theme of this composition. I think you could definitely lock that one in right now and save that. ยังไม่เกิดครับตอนนั้นเรียนประถมอยู่ Mid lane. โชวี่ปีนี้ไม่ต้องกลัวนะไม่มีเซก้าแล้วปีก่อนโดนตกเป็นลูกเอาโชวี่หลอนทั้งเกม Did not expect that. เฮ้ยแล้วหยิบอะไรมาเฮ้ยไอตัวนี้เหรอตัวนี้โหดป่ะคนดูร้องมารยาทเฉยต่อให้แฟนเจนมารยาทดีผลที่แพ้เจน 30 ก็ไม่พลิกหรอกนะแฟนปลอมแต่มีตังค์เจอได้ 30 แอดแอน โอ้โหเจอได้ 30 แอดแอนเฮ้ยเจนรีวายไม่มีน้องผิดทีม เทคนิคเล่นพิเก้ให้โหดๆหน่อยครับผิดทีมตะกี้นะเฮ้ยนี่รามไหวปะเจนจีติ่งทีเลิกด่ากันเถอะว่าด่าไอ้บอสดีกว่าทำตัวเหนือปัญหาเส้นให้ติ่งโดยเดากันเฮ้ยโหด่าไอ้บอสดีกว่าอย่าด่าผมเลยครับผมก็เป็นผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่งอะได้ยินบอสบอกทีมผมเล่นเกมยาวแล้วจะเตะเหรอไอ้นี่หนึ่งแล้วเราเจอ TENG ที่บอกแน่ๆอยู่ว่าด่ากันบอสนั่งยิ้มมันไม่ใช่แบบนั้นหรอกคุณคือมันไม่ได้อยู่ที่เงินคุณดูคุณค่ามันอยู่ที่ผมกับคุณน่ะเราได้มาใช้เวลาร่วมกันเว้ยแค่นั้นเองหนูมาลีลูกแมวเหมียวลูกแมวเหมียวลูกแมวเหมียวหนูมาลีลูกแมวเหมียวเหมียวเหมียวไม่เกี่ยวกับเงินหรอกครับDokla back in the day was a big top Jace player, so both of these guys have a lot of experience carry tops. I doubt we'll see the Silas top lane, but they honestly could if they really wanted to stack a bunch of MR early. ฝั่งขวาตัวโคตรดุเลยทีมไฟท์ฝั่งซ้ายเป็นยังไงอะฝั่งซ้าย They actually pioneered the Kaisa Rel 1-2 and they'd play Kaisa mid and they'd play เขายากจังวะคู่นี้กูซ้อมมวยไทยไว้ต่อยปากคนอยู่ระวังให้ดีชนะนิดหน่อยทำโอเกมแพ้ไม่แพ้เด็กน้อยเล่นนอกจอแล้วเหรอเฟกเกอร์ไปบอกทีมดีกว่าคุณเล่นดีแล้วคุณเฟกผมว่าทีมคุณแปลกๆนิดนึงอะวันนั้นคุณก็เกือบชนะแล้วนะใครจะด่าผมก็มาดิขอนะเอ้ยเดี๋ยวนะใจเย็นนะอันนี้ไม่ได้ทีมนะครับไม่ใช่ผมนะif he is isolated there against Maokai, not going to be able to help out as much. Overall, I think this is going to be a game about keep away for NRG and for Mad is trying to close that distance. โอ้โหเล่นก็เหมือนจะเก่งเหมือนไม่มีคำเหมือนได้ไหมไม่มี เห เหมือนได้ไหม ทำทรงพูดร้อLet's see how this one goes as the coaches will give the fist bumps on มันไหวปะวะนิลา We will be getting ready to jump into the second game of the day, the second of 4 that we do have on the slate for you guys today. นิลาไหวเหรอ Teams that are 1-1 trying to either make คือมันเป็นตัวเมนอะแต่ว่ามันขอร้องให้เว็บเลิกเล่นพิเก้หน่อยครับไอเว็บยังไม่เลิกเล่นไปอีกเหรอเพื่อนไม่ไหวเลยนะเว้ยพี่ว่าไม่ต้องบอกให้เว็บเลิกเล่นอะเองอะเลิกเล่นกับมันมีปัญหาหลายวันเหลือเกินนาการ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  Having a bit of a struggle lead into this tournament, hype wasn't high for them. They managed to go 2-1. Gives you hope that maybe they could win that promotion series. Absolutely. There is unfortunately a brief pause at the start of this game. But it is very interesting
looking at the way this format is playing out, specifically for NRG and Mad, which makes this game even more important. โอ้รู้เรื่องแม่งปากดีสุดเลย Will move to 2 and 1. เย็นดิตัวเองด้วยเหรอ What these teams will have had to do to get there, ใคร right? ชนะวะ สวัสดีครับพี่ลอยพวกเด็กรุ่นใหม่ใจร้อนจัง พวกเด็กรุ่นใหม่อย่างนี้แหละครับเอเปเก้ but they lose that game then แต่มัน they อ get ย่าง a ว่าวัยรุ่นนะ team kill against TL who they beat in 2 best of 5 เจน throughout จ the งเจน regular จีที season. วงที And วัน now ไร this game ละไอ against พวก Mad เด็กอ Lions. ม So มือโดนถู literally แบ็ they ก could ด be อหมด 2-1 มาดี by beating a team they beat มา domestically and then beating Mad Lions. Whereas you compare that to a team like, let's say G2, who will ทำไม also ไม่ be มีทีมไหน 2 and เล่น 1. จริงป่ะเมตาไอบ They อส had to เลย beat ครั the บ 4 โอ้โห seed จริง from ป่ะ Mount มัน State, the 4 มี seed เม from ตาด้วยเหรอ Melbourne, and then lost to มัน JK. ไม่เคยมีจริงป่านะ It will be literally the same, depending on what happens in this ที game. วัน Mad พบช Lions นะ as ซี well ในธรรมแอ will ดเหมือนไอบอ only สส่วน beat ทีมจะอยู่ BDS เจนนั้นก็ and สกีทัน NRG ใด to make ๆคือ it ทีวัน 2-1 แพ้เจน if 30 they, เฟกเกอร์ in แง่ fact, do โอ้ so. โห Yeah, we'll come down to this one to see who will have that in their pockets. But guys, you can connect your League of เอา Legends ละ account NRG with ยังไง Prime Gaming to Look grab out, the Yoya. exclusive ได้แฟ experience. ดเอลย่าเปล่า As you might อุ๊ย use that in this เฮ้ยเหมือนจะได้แฟด in a really หนู bad จะเล่น spot. มา He ย่าเราชนะ doesn't ให้ have ดู much พอตก where to NRG เสร็จ go. กูจะบิน And ไป he โอ้ goes เราได้เฟิร์สบัตรเลย the end of it as first blood is given over to Palafaker. โอ้โห Well, that is not the start NRG you มัน were มาเป็น looking แผน for. ดีว่ะ บอกไม่หิวเงิน If you ช่อง are แช a ทจะลด Mad โดเนทเห็น Lions ด้วยกด fan, 9ถ้าบอสขอโทษ that บอกว่า is หิว a เงินจะยก huge เลิก early lead. First blood going over to the Silas here. Palafox picks it up. Some assist gold shared นาย as ย่าไหว well ไม่ไหว amongst ให้ his ดูเชิงนะ teammates. เอาไป I know ทำคอน we เทนต์ call ฝึกเล่ him น AD ใน Palafaker, เซิร์ฟ but we NA นะเด็ก literally น้อย just บอ saw ส Faker on Silas, and he Yeah. didn't have a kill in the first 20 minutes. This guy got a kill in the first, like, 60 seconds. ทีวันได้แชมป์ตอนนั้นบอสยังไม่มีอนาคตเลย ตอนนี้ได้ดีอยู่แคนาดาก็ยังไม่เห็นได้อีก โอ้โหโซฮีมาซัดพี่แล้วเหรอน้อง You know, actually respected the Silas level 1 engage, and we did not necessarily see that here from the side of Mad. Look, Valdez and I hold Faker very sacred, okay? I've seen a lot of mid laners try to call themselves Faker. We have, you know, seen ได้เฟิร์ส Faker บัตร Dog มา here, นะ for ไซรัส example. We've ได้ seen แหวน a lot มา of อัน North หนึ่ง American mid แหวนเดินหลอ A ด lot of Faker imposters throughout the years. อู้แต่ด้านบน ถ้าเอาจริงๆอ่ะ in ฝั่งขวาแม่งดับดีกว่านะคุณดู แต่ฝั่งซ้ายเหมือนจะเดินเกมได้ดีกว่า Very early on, Elyoya is now flashless. Level 2, I mean, you gotta respect this. Palafox getting in Niski's face. And this can be a good matchup, but not if you're getting chunked out this early. เลือกทีหลังโกง Lane. เออ เดี๋ยวหาผมโกงอีก For Niski, as we'll take a look at the replay and what exactly happened here. Elyoya just wants to check vision with his flag and see what's going on. เลือกทีมไปยังไม่ได้เลือกเลยครับมัวแต่นั่งอ่านเจนจีอะไรไม่รู้ Yeah, that's just a really good level 1 by NRG. I haven't checked, but they may have checked that Elyoya does that a lot early game when มัวแต่นั่งอ่านเจนจี especially on Jarvan, and just knowing your ranges as the Silas, like going East start right there to hop over the wall. ดับไม่ได้ขาดนะครับคู่นี้สูสีฝั่งขวาดีกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมันเป็นตัวเดินเกม เล่นแบบมังกรแรกกับลิฟอะไรอย่างเงี้ยโหด Talk about some of the matchups here. Obviously, the Talia into Silas. ถ้าผมไป NRG คุณก็บอกว่าผมไอ้นี่อีก Up here on the top side, this is a matchup that's a ผมเลือก NRG นะเกมเนี้ย face with Rumble because you can offer some damage back. But we're not going to talk Level about much more. 2 Hex Flash. What are you? แต่คุณก็จะหาว่าผมแบบว่าเอ้ยเห็นสกอร์ก่อนแล้วค่อยเลือก Yeah, Ignar likes to gank. He's had a very interesting career. ADC ของแมสตัวเก่งไหมไอตัวนี้เป็นตัวเมนเขาครับแต่เรื่องในบ้านโอกาสก็ไม่ได้ชนะแบบเยอะขนาดนั้นนะตัวนี้นะมันก็แบบดีอยู่อะเวลาเจอตัวตีใกล้เยอะอย่าลีลา NRG ไงเลือกช้าเหลี่ยมจัดนั่นไง There are a lot of players like that who do prefer the engaged supports. Ignar definitely on the list of those trying to find his แม้ต้นเกมโหดเนี่ยมันโดนหยุดแล้วไงต้นเกมอะเสียแฟลชไปแล้วจาวันโฟไม่โหดแล้วอย่างเงี้ย Now Neela does have, of course, the ability to have an experience lead. You can see she's already level 4 here to FBI and Ignar's level 2 because of that shared experience that they're going to pick up with Hylissang. And he's going to be able to get 6 first for an upcoming objective. We're going to hold our thought on that. ไม่น่าได้นะเจดไม่มีทางโดดใส่อยู่แล้วเอ้ายังดีโดดใส่คีปนึกว่าจะโดดใส่คนเอ้ยใจน้อง Oh, that's a good bait. And here is Palafox as well joining. เอาแล้วไงพาราฟ็อก
Yeah, I mean, they have to know Palafox was missing, so that's why they wouldn't have taken that bait from Dokla. JC might have to flash here as already the damage coming out. Oh, yeah, he stayed. มีแฟนอยู่ฮะ อ้างทีมเจนจีเฉยตัวเองไม่สนใจคนดูแล้วเลยเหมือนแฟนคลับที่วันหลับหูหลับตาเชียร์ใดๆคือเจน30ที่1 LCK This is a fairly classic Palafox play in that it's very sacrificial มีแต่ because พวก think เล่น about what he just จน did. ซับ He ไม่ไหว roamed เล่น top เหมือน lane, เลี้ยงควาย he เลิก burned เล่นดี all กว่า of his health, but what he มา did มั่วเหมือนนัก do แข่ง is he got both summoner spells off the enemy rumble. Niski gets a lot of time though. He free pushed away from the turret. It's not going to คุ get ณ a ลอย plate, ชอบ but แบ it's บไหน going to มากกว่า start ระหว่างกรุ๊ปสเตจ the กับสวิตสเต process จ of ชอบ getting แบบนี้นะครับ and we'll see if it bails out Dokla as อ้าวแล้วยังไงฮาริซังมายังไงนี่แฟดหลบสวยมาก no one else is ฮาริ here. ซังมายังไงด้านบน บอกไอ้ต้องเลิกหลับเวลาดูสตรีมได้แล้วนิ่งจะหลับขยับเป็นแดกกับไอโอเหมียวไก่หายแอด And it was That's a the great Neil close. They had a Kai little bit of push bottom side, and at the same time you have Karzi actually shadowing mid so that Talia push actually does crash that additional wave into the turret, does some additional damage. So you can roam top side and actually look for that punish. So they grab a flash there. Nothing really lost bottom side. You can Matt, see มันต้องรอทีมไฟ Karzi อ่ะ the wave there under พี่ turret. บอสฝากบอก FBI ที่ will ที่เรียน of ภาษา course อังกฤษหน่อย secure ค the รับ scuttle and มัว come แต่ back นั่งดู down. ติ๊กต็อก But ขอบคุณ that's ค a รับ huge เฮ้ยทิป grab. Jace ดู definitely TikTok needing ไป to แล้วก็ manage to ดู survive เรียว some ภา of ษา the อังกฤษด้วย hard engage that we're going to have on these upcoming objective fights very soon. Definitely going to be very important. A lot of action once again in this second game. A bit more even in this one compared to the บน one ราย sided การ ness พวก of มะ the รึงครู first จะปีน game ขึ้นมาจาก that สา we ย did ล่างแล้ว see. ไล่ตบให้หม Saw ด that เล this ย game pretty far ahead in terms of XP getting มาจาก some สาย long ล่าง time in the mid lane. อย่าโม้เลยครับล่าสุด As โดน here ไป we go, Ignar trying to invade อดัม alongside อ้าวแล้วยังไง Drax getting in the face โอ้ of โหฮาริซัง just going to walk it off. not much จาวันโฟมันจะเล็งบนให้ได้เลยว่ะ Dokla รู้อย่า with มึ the นตอน small อยู่เจนจี experience อ่อนจัด advantage, พอออก but ไป now ที that ทีม Rumble's กู level ได้แชมป์ 6, you have to LCK ตบ respect ทีมได also โน the เสาร์ fact that 3-0 Dokla ยับ needs จัด to ชิ now ว play ๆ like เลย big นี่ side กูด่าทีวันไดโนเสาร์ด้วยเหรอ makes him need to play super conservative, but Energy is going to be very happy with this. They got the ใจ level เย็น 1 ดิ gold onto เดี๋ยว Palafox, ทีวัน which เขา allowed กำลัง him to มา play a เห็น little เกม bit ตะกี้ less ปะเนี่ย for himself because he's still going to be able to hit his outer power เอาแล้ว spec ได้เลยปะ every เนี่ยมังกร time. ตัวนี้ครับ And now เหมือนจะอยากสู้แต่ว่าเพื่อนไม่มาครับแมท Yeah, nothing เสียมัง really กรไป can do about this, and Karzi โหถ้า doesn't ตัวหน้า have เสีย level ลิฟ 6, ต์อีก they นี่ wouldn't have the งาน damage, ใหญ่ there's สำหรับ nobody แมทแล้วนะ nearby here. Niski's just going to try to push another งาน wave ใหญ่หัวใจ through ว้า here วุ่นเลย to นะ get a smaller advantage, but won't actually lead to anything. As no up here, flash. Uh-oh. Elioya is here. We got Yeah, Niski Niski making his 6. way over. Yeah. He's got โอ้ his โหแล้วมัน wall ได้บ in นว่า position. 3v1. เอาแต่เคลียร์คลิปได้เคลียร์คลิปได้หมด But can you make this happen as the knockup comes in? ยังไง Back as well as ผลักกลับมา tries to โอ้โห trade โดน back, but it will just be a kill handed over โดน to คืน Rumble ฮะ in the top lane. Yeah, really tough there for Dokla. I think Mad made a really nice counterplay for the ทำ Drake. ไม That is พวกคุณ more ทะ the เลาะกัน type มา of เจอ play ฉัน that พวกคุณ Niski ก็ wants แพ้ to หมด make ทีม when ฉันไม่ he's ไหว at his ปีหน้า best. เจ He's อ a กัน mid laner. โอ้โหทีม He's ฉั the น one who leaves. And he leaves for the rest of his team over and over again, making it a pretty impossible gank for Dokla to survive. ขอ And ลู a ก lot ดอ of ก this, ที of โม่ course, 2 is ที off of Hilly getting that flash moments before, and then Niski เฮ้ย comes over here because he has that push. เสมอ 1-1 แล้วนะ He's not คุณ gonna get turret plate, he's not gonna call โอเคนะ minions, of course, per NRG follow. ยังได้อยู่นะอย่างเงี้ย Let's play here top side ตั้งแต่ผมติดตามช่องพี่มาแรงผมลงไม่หยุดเลย pushed in. He has mid มันไม่เกี่ยวหรอก So น่าจะ every น้องเองเนี่ย single แหละ action you make on the rift leaves an opening for plays like this, and having the Talia ทำไม allows แม him ส to roam สนใจบนจังมันเป็นเลนที่สามารถแกงได้แน่นอนไง pick early. ดันเลนมีอันติยัด Yeah, it absolutely is. I'm Dai very curious to chill. see as well. You know, we haven't had a lot of action down on the bottom side, but even over in the LCK, we see พี่ว่าเปลี่ยนฝั่งไหมครับไม่ครับ NRG นะเกมนี้ pretty decent success. Gumi used เหมือนจะคุมเกมได้ดีกว่าเดี๋ยวไฮดิซามันก็มั่ว อย่าตีกันที่พวกคุณได้เล่นเพราะผมยังไม่เอาจริงเฉยๆผมแค่อยากให้น้องๆได้แชมป์ And especially alongside of Hard Engage can just follow เสมอ up in 1-1 such นะ a huge way that if NRG Karzi ยังได้อยู่นะ pushes อย่างเงี้ย to a top level, I'm excited to see what he can show here on the world stage with this champion. I think it's really good. เฮ้ยมันจะได้เหรอ Yeah, I mean, what Neela has is insane mobility as well as really strong engage with her สูสี ultimate ว่ะคู่นี้ apotheosis. So closing the gap, if you can avoid that Maokai ultimate, is แต่ไอ้ pretty ตัวนี้ผมไม่รู้เลยว่ามันโหด easy ไม่โห for ดอะ Neela, and then you could set ไอ้ up นีล่า for เนี่ย a follow-up ult, you know, from the cataclysm of Jarvan, of รู้ course. ว่าเวลามัน Rumble snowball น่ะ ultimate, หยุดไม่อยู่ you just layer all these ultimates on แต่ไม่ top รู้ of ว่า each เวลา other on เก top ม of those ฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย big มันเป็นไง barriers in the backline. I'd say the ไม่ค่อยได้เห็น only thing that NRG would want to have happen there is have Palafox get really fed. Because if you can be a level 16 Silas, you can steal Alistar ultimate, there's a world where Mad just doesn't have enough damage to take him down, and Energy's team comp ends up being really durable. Other than that, it does seem like a pretty classic matchup of เอ้ยย่าจะแก๊งแต่บนเว้ยเฮ้ย Kaisa versus hard engage. เอาแล้วมาอีกแล้วทาริยา Jarvan. ผมไม่มีแฟดด้วย Dokla does not have his ต้อง flash, สู้นะช็อตเนี้ย and he's getting ทำดาเมจไว้ก่อนแล้วก็ให้เพื่อนมานะครับ
ครับเอาแล้วเมาคายอันติโคตรสวยน่าจะได้นะโอ้โหเมาคายอันติแล้วมีระเบิดอันติปะโอ้โหอันติโคตรเหม็นพาราฟ็อกด้านล่างมีบวกครับต้องแฟดหรือเปล่า FBI ไม่ต้องโอ้จริงๆตะกี้ได้3นะน่ะถ้าเป็นโชวี่มันเอา3นะ
but a huge experience advantage โช for ค Mad ดีที่เป็น Lions พา in รา the ฟ็อก bottom lane, in part due to the Nila. ตะกี้โชวี่เอา3นะได้อันติลัมเบิลมา That's a decent trade for NRG. It looked like there was just มัน a อันติด้านบน straight แน่นอน up อ่ะ 3-for-1 gank, but Contracts and Palafox made enough ground, and if you're trading a Rumble kill for a Silas kill plus a Rift Herald, that's a kill that NRG is going to take. Go again. Ignar though is going to hit level 6. As you can see, Karzi's just taking 0 damage. เหมือนเล่นลัมเบิลไม่เป็นตะ Just, กี้ running at them, and Ignar not going to go for the play there. And not going to commit any further here. Looking for a back under this control ward. Hillsong going to try to spot this out. Will stop the back. เฮ้ยฮาริซัง Should be able to อัน clear นี้เปรียว that ตลอด ward as well with Elyoya's help. Elyoya's wrapping around. This might not be the end of it. Yeah, I And mean, he they're peeled a playing lot. backs for quite a while. Elyoya is here. You see the ward go down. Ignar still hanging around. เอ้า เฮ้ย For Mad, so they have to มันอยู่ในพุ่ม lean on this. ไม่เล่นฉัน แม่ฉัน this is พ่อฉัน intense. พี่ฉัน ครูฉัน แมวฉัน หมาฉัน หมูฉัน มีเทเล2 คน คุณพ่ โอ้ยต้องเทเลช่วยสวยเลยอย่างนี้ นี้แอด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  That's not แฟด gonna อันติ matter too ปุ๊บ much as เรียบร้อย the ฮาริซังตายตามสูตร Ignar will press his buttons and get that engagement คนดีคนเดิม The dive from กิน Mad. ข้าวหรือยัง โอเคข้าวเหนียวยังกินแล้วครับคุณบูรูแจ็คเก็ต Win big. I mean, sometimes the patience come back to bite กิ you. นแล้ว Stay ครับ too long วันนี้กินหมูกระทะนะ situation, teleport to cancel. That play and grab a kill is. โอ้ยถ้ามีเลือดอะไรนี่มันแฟดใส่แน่ getting abused. A lot of damage. เฮ้ยแหละอย่าหิว เอาหิวแล้วได้ด้วยเหรอ เฮ้ยไอ้นี่ไหวไม่ได้ดอกกล้า มันได้ด้วยเหรอช็อตเนี้ยคุณ โอ้โหจริงๆไม่ได้นะ มีแฟดมีอะไรนะดอกล่า The rare Maokai solo kill, but this whole wave's going to be พี่ going ฝากบอก away. ตูนหน่อยอย่าเถียงแฟนเฮ้ยตูน Still อย่าเถียงแฟนตอนเล่น AD ตูนฟังแฟนไว้ Teleport. He could go straight back to lane. โดนมันต้อง Elyoya's 100% worth. ฟังเยอะๆเลยตูนโอเคปะ อย่าให้เห็นว่าไม่ฟัง ถ้าไม่ฟังฟ้องพี่อีกได้นะน้อง มาไถนาได้แล้วครับ KWT ฟ้องพี่อีกได้ เอ้าแล้วอะไรเนี่ยนิลามาแก๊งกลางแล้วได้เฉย He's got his ทิ้ง collector, เลน he's มา got สู้ that เลยครับ damage. I mean, this is what we're talking about. These types of scrappy fights are what Nila is so good at. And that's a huge JD turnaround for Mad 03เลย Lions. ว่ะ Palafox was really feeling himself there with the Alistair ultimate, ไม่ thinking น่าตาย he ช็อต could ตะ kill กี้โค Elyoya ตรโยน before เอ้าแล้วไอ้นี่โยนคืน ahead, but given away ตาม the สูตร penalty. ตามสูตรคนนี้ ไม่เคยทำให้ผิดหวัง สปายอีกทีมเสมอ มันจัดหนักอยู่นะอย่างนี้เสียมังกรไว้เนี่ย This is what we're here for. Their energy and Mad just battling it out. เมื่อกี้กูเห็น Couldn't ไอ้อา have it ฆาต any เว้ other น way มา with พิมพ์เรงว่าเดี๋ยวกลับ Ignar ประเทศก็ versus เตะออกจาก Hillsong ทีมแล้ว on two hard engaged champions. Yeah, I mean, Hey, Ella. you look at what these two comps can do and how well they can punish, especially in these scrappy early game fights. It is pretty insane as Chasey is going to try to push his แมน back, baiting มัน Elyoya ชวนมั่วแล้วคุณ โอ้ย มันชวนมั่วแต่มันได้ว่ะ มันชวนมั่วแต่มันได้บนว่ะ Always drink your potions. He's going to live through that one. That's 3 kills now on this Rumble. He's about to pick up his first item here. Now, this will be at the cost of some plates here in mid lane. Dokla's the one who picks those up. It's not ถ้าหัวไม่ Palafox, เสีย but still, ไม่ Mad Lions, เสีย they're ชีวิต definitely winning น่า out จะ this มีสู้ exchange. มังกรอยู่นะ I ตะ think กี้ so as well. Chasey is the carry แต่ปัญหา so คือลัมเบิลตอนนี้เกิดชิบหายเลยดิ and I think Palafox in particular พาราฟ็อกคิดว่าตัวต่อตัวนะครับ deep breath and reset. He had such a great start to ถ้า this ตัว game. ตะกี้ชนะแน่นอนไซรัส But these are 2 situations in a row where he was kind of baited into a fight. เมื่อไหร่ When he จะ was ได้ found ต in บ that push, he literally could have just backed up to the second turret, but he thought he เข้า had รอบ enough แล้วพูด damage เยอะ to นะ go to zero. ไอ้ JDG นี่เข้ารอบแล้วพูดเยอะนะคนดู He thought he had enough damage, was a little bit เก่ง short. Both of these situations was Matt actually baiting รอ him ก่อน a little bit, so just take your time. Realize you have the scaling on Silas. เดี๋ยวทีวันปีนขึ้นไปแน่ไม่ต้องห่วงครับ And just แพ้ play ไม่ เห กี่ ตุที่ ทีม เฟ เอง เกอร์ไม่โดนให้ออกจากทีมเพราะมี3แชมป์ไว้ให้แฟนโมว่า3แชมป์แต่คนอื่นในทีมก็ไม่มี And unfortunately, just thought he had the damage there. He มี nearly 3 did. แชมป์มาใครมีปะล่ะ Did not quite have it. We're going to see FBI and Karzi move into the mid lane here. Side lane set up on the bottom side for Palafox versus Niski down there. And it's going to be a little bit of a period of time here before we get to Palafox this next break. But I want to mention it because it is Mountain Soul. อ้าวแล้วเจอนิสกี้ อ้าวเราไม่เห็นด้วยไม่มีวอร์ดโดนเอเวอร์ฟอร์สรวบตึงเรียบร้อยตายแล้วได้โอ้โหได้กบด้วย ได้เสร็จแล้วได้กบด้วยน้อง Just so active. That was not a bait. That was he brought friends and it was much more successful. For real this time. ระบบทอเอไอรูนแอน
On the top side of the map here for Mad Lions, they won't come up empty though. They will go ahead and grab this turret here, so it's will further actually the lane economy snapshot presented by MasterCard here for the top laner. JC picking up so much money, and he is the carry, as you mentioned, Jack, earlier for this team. And there's a lot of setup for him, so even though Carzy is massively ahead, you can set up this น่าจะงงไปเจอแอดแอนอะเฮ้ยจังหวะนี้สวยนะแล้วได้กบด้วยอะฮอร์โมนสวยนะครับเอเวอร์ฟอร์โดนเต็ม NRG. Yeah, Palafox definitely in a great situation. อ้าวแล้วยังไงครับเทเลพอร์ตปิดหลังอยากจะได้เฟิร์สบัตไม่ใช่ชัดดาวเฮ้ยแล้วหลบอย่างพริ้วเฮ้ยโอ้โหนี่เราไม่เป็นพาราฟอกไอ้พาราฟอกนี่เล่นลัมเบิลไม่เป็น100%มันไม่เคยเล่นด้วยซ้ำ How many attempts does it take to learn Rumble? มันเล่นลัมเบิลไม่เป็นคนดูมันก๊อปอันติมาแล้วมันเล่นไม่เป็น Let's do a 3-strike system here. Okay. If he He's just got one more. again. He's got one more. Come on, guys. He's got one more. All right. Now they're going to turn this into a topside play here for this turret. It is Jace who presses W, but it's going to take a long time here. This should give Mad. โอ้อย่างนี้เสียเปรียบนะเลือกไซรัสมาแทนลูกชิ้นแชมป์อร่อยนะผมชอบชอบก็กินเลยครับโอ้อย่างนี้เสียเปรียบนะไซรัสเล่นอันติลัมเบิลไม่เป็นมันต้องกดค้างก่อนน้องนี่เหมือนกดแล้วปล่อยเลยอะไม่เคยเล่นลัมเบิลแน่ๆมาทรงเนี้ยแล้วดาเล่นไซรัสดีด้วยนะแต่เล่นลัมเบิลไม่เป็นโอ้ตอนนี้แมสมันไม่เสียป้อมเลยนี่ว่าเงินมันเท่าเพราะมันไม่เสียป้อมเลยอะ Mad Lions is in position to contest. Second Herald does take a little bit longer to kill, but NRG definitely has first setup. Let's see what Hilly decides. ไซรัสได้อันติวัวมาครับรอบนี้ลัมเบิลโอ้สวยๆปะเนี่ยเมาคายกดอันติโซนเอาไว้ก่อนครับบินคืออะไรฟรีลิฟต์รอบอ่ะไอพวกเจนจีหุบไม่เคยได้แชมป์ทั้งโวทั้ง TI ทำเป็นชนะทีหนึ่งเหมือนหมาไม่เคยได้แชมป์เฮ้ยไอ้นี่คนละวงการมาได้ด้วยเหรอวงการโดต้ามันแจมได้ด้วยเหรอไม่น่าได้หรือเปล่าเฮ้ยตีป้อมไหมไม่ตีด้วยว่ะจะไปไฟมังกร3ว่ะจะเป็นมังกร3ว่ะเลือกทีมมากกว่าตัวเองนะครับไซรัสแต่เมาใครมันโกงครับเวลาสู้กันอย่างเงี้ยมันออก AP มามันไม่ใช่แบบว่าเล่นแทงจ๋าสกิล3มันทำให้แบบว่าเสียเลือดโคตรเยอะเฮ้ยมุมนี้เมาใครสวยปะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่นีล่าแฟดแล้วแล้วโดนรวบตึงอย่างนี้ยังไงครับนีล่าตายคนแรกหรือเปล่าครับไม่มีแฟดด้วยครับตอนนี้นีล่าล่วงดาเมจแมทไม่มีแล้วฮะและเรียบร้อยไคซ่าพุ่งเข้าไปยิงด้านหลังอุ้ยโอ้โหยิงแบบใจกล้าหน้าด้านแล้วเรียบร้อยครับ NRG อุ้ยโอ้โหสภาพ3แชมป์เป็นมีแฟนก็อ้างแต่3แชมป์ทุกปีทีมไม่ไหวแล้วเปลี่ยนไลน์อัพทุกปียอมรับเถอะว่าหมดสภาพ3แชมป์เฮ้ยคุณคุยแต่3แชมป์คุณดูฟอร์มปัจจุบันได้ไหมใช่ไหมล่ะโอ้ยเกือบสวยนะเคซี่อ่ะถ้ามันรวบได้เนี่ยถ้ารวบได้ตะกี้ไฮดีซังมันแฟดทุบต่อแน่นอนแล้วก็มีลัมเบิลอันติตามเป็นจังหวะรีเฟกไวของ NRG นะถ้า NRG ไม่แฟดหลบ2คนตะกี้แพ้ไฟนะ 100% เลยมันเป็นคอมโบนะครับเคซี่ไม่ใช่โยนนะตะกี้มันลักไก่มันกะเอาชนะไฟเลยผมว่าเคซี่เล่นดีนะแต่ต้องชมรีเฟกของทางซ้ายนะมันจะแบบทีเดียวจบเกมเลยตะกี้พูดมากเดี๋ยวโดนตบร้องไห้แง่ๆเหมือนปีที่แล้วอีกไอเจนจีอย่าพูดมากเดี๋ยวโดนตบร้องไห้แง่ๆใช่เหรอเจนจีร้องไห้เหรอAt the same time, NRG, they have a decent amount of poke in this comp, as we do have a pause. We'll let you guys know what's going on with that. But the second, if you overextend, the Kai'Sa's going to punish you. The Rel's going to punish you. ตะกี้เขากะจบเกมเลยเคซี่อ่ะรวบแฟดทุบลัมเบิลอันติลงหัวตาย2
แต่ผลมันออกมาพลาดยาวเลยครับอันติฟรีเสียแฟตแล้วโพซิชันอยู่ในกลางดง It feels like you could really feel Mad's desperation as they've started to lose control everywhere ทำ but ไมเกม topside. นี้ They มัน had มั่ว some ทรงตุร fantastic กีอ plays ลเวงห topside. ล่ะ They ล่ะ put ล่ะ the อลเว Jace งโครงเพลง down. คลองแคลง But วงแง even ก็ when เก๋ they บู had objective control, it felt like they're losing ทำไมมัน time. มั่ว If ทร you ง don't ตุร engage กี fast enough, that Jace poke will wear อย่าง you นี้แหละครับ down, so you have to make that แต่ call. ผม But ไม่ double ค่อยชอบ flash ทาง was so NRG quick นะ on มัน the เล่น reaction there. เล่นแมป Everything whiffs, แปล and กๆ that's ว่ะ all it takes. And คือมันเล่นทีมไฟดีเล่นแมป ก แปล ลั ก บมาทำทีมกันไหมครับเพื่อนรัก they นา have เท to ล make some aggressive play. It was Karzi's call. If กลับ those มาทำทีมกัน reactions ไหม aren't as เพื่อนรัก fast as they โน were เทล there, maybe that's a one fight for Matt. I see R's in chat, so it looks like whatever the issue that was อ้าว caused เขาบอก for has JDG been เอาเหรอ resolved. I'm actually very happy that NRG was able to flash those just because of all the reaction time mechanics memes that have been given in the past. Instant flashes at exactly the same เห็น time พวก for นี้แล้ว both ฉุน of them โหโดป้า to set up the win for that fight. I will say though, even with that failed engage, a lot รอ of the ปลด people แบ at น NRG got very แบนถาวรไม่ใช่เหรอ low. It did take a pretty considerable amount of time to die, so I think there is still hope with how much power Mad Lions have in a lot of these engages to catch FBI in a wombo combo. And just so you guys know, นักแข่งเยอะนะ NRG ช่อง had ผม a เนี่ย lot of games in North America with pretty big leads that they did not win. So We they watched are a few of those. they are a very เจเกอร์เขา entertaining โหดจริง team 3 แชม to ป์แต่เหมือน watch. พี่เขาพอแล้วปะเอาแค่นั้นทุกวันนี้ไม่เห็นอยากได้เลยแชมป์ โอ้โหเขาก็อยากได้อยู่แต่มันไม่ได้ไงคุณ เอาแล้วอันติมาเอาใครไปครับ เอาจับโดนไฮรีซังไอ้ดอกกล้าทำอะไรดูพี่เล่นดีกว่า And I think the last เล่น stand that ได้อยู่ Matt ครับ get to ตอนนี้ have สกอร์ is คือแล้วครับ on ดอก either กล้า this upcoming Baron fight, which will 2 probably 3 be a 4 few minutes away, or of course to defend they want a Solus fast play. Hilly. เฮ้ยแล้วยังไงโดนจับอีกนาเฮ้ยโอ้โหแล้วงานไหลหรือเปล่าฮะมันมาว่า crazy ว่าโอ้โหนิลาใบไม้ที่ปิดปิว This is actually a moment, เป็นด่า 15 กูกัน seconds จั on ง the Baron spawn, and that's a 15-second desync with FBI's timer. So I think Mad Lions is going to go straight แต่ for ว่า Baron. ยังไงครับช็อต Exactly นี้ what I ต้อง thought เอา they were นะ gonna do is just go for a fast play. Whenever you're down เอาแล้ว this much ไฮรี in แซง gold, you need to go for a quick ยังไง Hilly is แฟลตไม่ทันด้วย โอ้โหไหลว่ะคนดูไซรัสต้องก๊อปอันติลัมเบิลนะครับเพื่อหยุดการตีบาลอนแล้วก็ใช้ให้โดนด้วยใช้เป็นหรือเปล่าแต่อันนี้ต้องดูฮะช็อตนี้ตัดสินเลยว่าใช้เป็นหรือเปล่าใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่เอ้าแล้วโดนบาลอนผลักคาซี่ตายไปน่ะโอ้ไม่โอ้มันไหลว่า NRG ไหลแล้วอ่ะคุณ พี่หนูหมายถึงพี่ขอนอนกับเมียดูพวกเด็กน้อยแข่งกันดีกว่าครับ โอ้ NRG ไหลว่ะคุณ So one pick is all it takes. Elyoya can flag drag over the wall. ยังไงฮะ JC, we'll see how lucky he is. ล็อกลัมเบิลโอเคหยุดบาลอนได้2ตัว NRG But one pick, as you called it a fast play, Jet, is ผม sometimes พอเข้าใจแล้วไงเรื่องลีลามา about ตัวแม่ง what's gonna happen on this เปิด upcoming ไฟ Baron โกง that ว่ะ NRG starts. What's gonna happen on this soul ตัวมันไหล play? นะเวลามันได้ They ทีนึง don't มัน wait ไหล for that. จัด They seek a mistake. One overextension from เสีย NRG บาลอนนะครับ right away. NRG And มีสิทธิ์พลิกอยู่นะแมท Elyoya อะ up here. ใครโดนวะอีกนาโดน They have this ward. They see Ignar is clearing. They see huge opportunity. Flag and drag แล้ว ball นิ is ลา there. พุ่ง This เข้ามา position's ปุ๊บ big potential ฆ่าเสร็จ is so รีเซ็ต high. They're พุ่ง also 2 able ที to catch an unaware รวบ FBI here. Talia Wall comes FBI through. ก็ไม่น่าไปตาม You get these บ้า two จี้ picks, you know they don't have enough consistent damage to fight Baron. And then the third thing that happens is แล้วดอกก้าเทเลลงมาไม่รู้อีหนุ่ยเนี่ยตายต่อ outside เสีย of บาลอน stolen Rumble ult. Hilly just a masterclass on how to engage right there because Dokla really should have just แต่มัน teleported to the turret, เสีย moved ไอ้ up นี่ a เกิน little วะ more slowly, waited for the Maokai saplings, but I think NRG had this big lead, and then even Palafox, บอกไอ้ he's ช่อง just เสียว going เสียว early. ที่ They ชื่อ didn't ศาส have ตรา vision จากระ inside ตาย the หน่อย pit, so เรี he ยก was เสียวได้ thinking ละ at ไอ้ goal โก limit, รั but น it's ล่าง still 6 hours on his way.โอ้โห Impatience ล่าง from เหยียด both แรง the ด้วยเหรอ Dokla and Palafox approaches to this Baron that allowed them to both die and have Mad Lions หยุดบาลอนได้ really 2 ตัว close the gap in this game. But there's a fight. แต่มันทำให้มีโอกาสพลิกนะครับอ้าวแล้วยังไงครับตอนนี้นิลาไม่มีแฟลชโดนรวบแต่ว่าเพื่อนทำอะไรไม่ได้อ้าวแล้วไหลเกมไหลวะอ้าวคืนปะเนี่ยยังไงฮะสูสีอยู่สงสัยได้วัดมังกร4ถูกแล้วมังกร4 Such a tense moment in the game right now because if Mad can win one of these fights convincingly, เกมตึงว่ะคนดู they have Baron minions right now on Karzi and Niski. ไอ้นิลานี่ชนะใครสาเหรอ Of course, a เวล minute นำ as 2 เวล well เลยอะ until that dragon does spawn. So they can use that to deny the soul.
ปกป้องป้อมกลางไว้น้องแล้วโดนยก2โอ้โหงานไหลเอ้าเฮ้ยเอ้าโยนกันไปโยนกันมาแชร์บอลปะเนี่ยปลายหุบปากไปแท้กลับบ้านไปแล้วก็อยู่เงียบโโยนไปโยนมาแล้วมังกรเกิดด้วยครับfor NRG, but 2 down for Mad Lions. I think it will be enough to get them to get this dragon, but you really never know. I mean, 1600 on that Red Bull Baron power play. เวลนำพอพาสซีฟ And look at this, Niski coming through here. Palafox in the front, but Ignar looks for the hard. มันนำ2เวลเลยเหรอ ๆสร้างเองปิ้วๆปั้งไปจิ้วแคกรีโหลดแต่ปั้งไปจิ้ว This is really reminiscent of how Team Liquid lost to T1 and the advantages they had in that series to start off the Swiss stage. Just one overextension, you lose so much. โยนกันไปโยนมาน้อง Then this double flip here coming through from Niski is going to set up เนี่ยคือมันสวยแล้วนะแมสอะแล้วมันก็เข้ามาลึกแล้วโดนไพศาล2คิวไพศาลก็คืนนิดนึงนะเนี่ยอ้าวแล้วเสียมังกรวะมาไม่ทัน NRG ฝากไว้ก่อนนะเฟเกอร์เจอกันใหม่ปีหน้าจากอดีตแชมป์โลกเฟเกอร์นี่ใครว่าได้3แชมป์โลกเลยหรอเยอะกว่าผมอีกได้แค่2แต่ได้เงินถึง 50% ของผมที่ได้ครั้งแรกป่ะโอ้โหอวดเงินด้วยอ้าวแล้วไซรัสโดนปิดเหมือนจะไฟใหญ่หัวใจว้าวุ่นนะช็อตนี้นะก๊อปอันติลัมเบิลมาเราใช้ไม่เป็นเหมือนเดิมอันติฟรีแล้วไซรัสไซรัสแม่งชอบก๊อปอันติลัมเบิลแล้วผมปวดหัววะมันจะก๊อปทำไมวะมึงก๊อปอลิสตาดิเพื่อนใช้ไม่เป็นอ่ะก๊อปลัมเบิลมากดอันติไม่เคยได้อ่ะif they just backed away, holding it for a little bit longer, finding a better angle here. Mad now have full control around this dragon pit and are going to push down. They have, of course, picked up that really critical dragon that denies soul from NRG, and JC going to continue to push through the rest of the team. They don't have Baron buff anymore, so they don't have a ton of siege here. They're just waiting for NRG to come over here and try to contest vision and look for another pit. Even though the gold is even, and NRG had the win probability edge, I feel like Mad has the mental edge because they were down 4,000 to 5,000 gold and 3 drakes, and they have been the ones successfully pulling the trigger on multiple fights. You can also see the general position of the map. Thank you. Where it's Mad that has the Love you too. boards, and NRG has to be a little bit shy about pushing up because of what has just happened. They keep getting picked off, and they've lost the most กู recent ถามจริงทีมไหนจะสู้เจนจีได้ทีมหนึ่งเมื่ออยู่ต่อหน้าเจนจีก็เป็นแค่ทีมเพียร์เจนจีไม่เคยแพ้JDGที1 G2 อ่อนโอ้โหเหยียดหมดเลยเหรอไหวเหรอมา3ทีมถ้าเขารวมตัวกันคุณไม่ไหวนะเจนจีนะผมว่าคุณสู้เป็นทีมดีกว่าเงินเท่าเลยว่ะคุณwith that poke that we've been talking about so much here towards the Baron. It is going to go well for them. Obviously, this is not the build for FBI to have all of the poke, but they still have AP Maokai. They still have this Eclipse on the Jace to poke. เอาแล้วใครสาโคตรแหลมโอ้โหเสียแฟตฟรีว่ะใครสาเจนจีไม่เคยได้แชมป์เคยได้อ๋อได้ได้ชุดดูเลอร์ไงฝากบอกพี่บอลหน่อย EFT เกมหมาไม่เล่นด้วยได้เลยครับน้องพี่บอลเขาน่าจะรู้แล้วบนเรวาโอจีโดนเอสเจนเข้าไปอย่าทำท่าโดนเพื่อนกูถ่ายตายหมดสมเพศอุ้ยทาริยาโลบ้างไล่หรือเปล่าจังหวะนี้อยากไล่แต่ไล่ไม่ได้ว่ะโลมากเคลียร์วอร์ดก่อนน้องไพศาลกดโกดเคลียร์วอร์ดก่อนก็มีดีแค่ซัมซุงระวัดกระจอกไปก๊อปอันติดีๆก๊อปอันติวัวไหมบอกยับเอาแล้วอีกนาโดนเปิดดีสกิลมาดีกระโหลกอยู่ไม่โดนจับง่ายๆนะครับโยนลูกไปเรื่อยๆมาเอาใครโคตรโกงเจนจีก็ไม่เคยเข้าไปรอบจริงแล้วว่ามานั่งร้องไห้ไงแบบไอทีเรียหรอกทีมในเวิลด์เป็นแค่บันไดมันอยากสู้แล้วนะไอ้แมสอะคอมโบมันโกงกันตอนนี้
แต่ NRG มีเมาใครอ่ะไอ้นั่นก็เปิดไม่ได้เหมือนกันแต่จริงๆเจต้องเป็นสปินนะจังหวะอะไรเงี้ยไม่ก็ไซรัสเสียเวลาจากเดิมมายืนอdoesn't actually want to play this game at the Baron. They'd rather play this game at the Mountain Drake because if they get it, they get sold. If Matt gets it, whatever, it's just the second dragon. So the downsides of the Baron are much worse than the downsides of the Dragon. They're just up here, I hope, to make sure. แล้วยังไงครับวิ่งมาปิดแล้วทาริยามีอันติปิดทางเพื่อนช่วยไม่ทันนะเนี่ยต้องขี่หนีกดเป็นหรือเปล่าโอ้ทำอะไรอ่ะมันเล่นเป็นตัวไว้ตัวเนี้ยเฮ้ยหนักมากมันแฟดไปแล้วมันก็กดอันติไม่มันกดอันติเป็นปะวะไอ้เซรานี่ตัวหนักสุดเลยอ่ะแต่โลหมดว่ะไซรัส20 วิทันบ้างถ้าโป๊ไปไม่น่าทันโหไซรัสทำเสียโอ้โห4 มังกรอ้าวแล้วยังไงครับแลกบาลอนเลยไคสาตีไวด้วยไซรัสมีทีพียังไงก็เปิดสุดฟลิปนะอย่างนี้ฟลิปแน่นอน 100%ลัมเบิลชอบลัมเบิลค่อนข้างชอบคำแชทร้องมารยาทร้องรำคาญก็พนัก โอ้โหได้บาลอนว่ะถือว่าคุ้มนะวันนี้เงิน55 บวกได้บาลอนฟรีก็ถือว่าคุ้มอยู่นะแม่งเข้าไม่ได้เจอเมาใครกด3ปล่อยลูกน้อยเอาไว้โอ้โหถ้าพาราฟอกวันหลังมันเล่นไซรัสนะคุณคนดูผมจะไม่เชียร์แม่งอีกต่อไปแม่งใช้อันติอะไรไม่เป็นเลยอ่ะพี่เลยแฟนเลิฟยูมอร์เดนเชนัทแฟนมีวันทูซัพพอร์ตยูฟอร์เอเวอร์ thank you แทนจีน่าลอยแทนจีน่าโมลอยกาโก้ลอยทังก้ากาโก้โบโบลอยดูดิมันทำอะไรอ่ะแม่ผมให้ทีครับผมรักแม่แหม่มที่สุดในโลกรักแม่แบบดีแล้วครับไอ้ตัวนี้มันใช้อันติไม่เป็นสักตัวเลยแต่ได้บาลอนก็ถือว่าคุ้มนะคู่นี้มันสนุกแบบว่ามั่วๆมันไม่ได้สนุกแบบความเก่งเลยอ่ะมันแข่งกันโลกกันตอนเนี้ยเอ้าแล้วยกโดนโอ้ยไม่โดนเมาไข่กด3อย่างเดียวทั้งเกมดาเมจประมาณ 50,000เอาอีกแล้วอันติลัมเบิลมาอีกแล้วเฮ้ยรอบนี้โอ้โหไม่โดนอีกแล้วเคลียร์คีฟแทนทำไมมันไม่ปิดทาริยาไปวะเอาให้เสียแฟดหนักมากเลยวะใช่ฮัตติไม่เป็นไอ้พาราฟ็อกอยู่ทีมไหนมาก่อนเนี่ยอยากเสิร์ชเลยตอนเนี้ยอุ้ยบวกแล้ววะทาริยาปิดทางครับเคซี่รวบไป3แล้วยังไงครับเหมือนจะไม่ตายด้วยไหลหรือเปล่านี่ล่ะเล่นเซลัสแต่ผมไม่เคยตัวของแม็กสักตัวเลยมึงก็อย่าบนมากอุ้ยมาว่าเจสมีดาเมจอยู่ครับแล้วโดนยกพร้อมกับอันติลัมเบิลแล้วแมสเหมือนจะชนะว่ะโอ้โหแบกว่ะนิลาแล้วเหมือนจะจบเกมเลยปะเนี่ยไม่จบมีบาบาลอนอยู่อะไรของเองวะก๊อปแล้วใช้นี่เป็นเรื่องถุนหนักถ้ารอบหน้ายังเล่นเซลัสอีกนะมีบาบาลอนอยู่บาบาลอนครับถูกเวลาได้นิดนึง18 วิเมาใครมายังไม่จบแต่มันไหลว่าตะกี้มันรวบเสร็จมีลัมเบิลอันติทาริยายกไปโดนอันติลัมเบิลคอมโบนิลามันฟาดแบบแรงชิบหายนี่ขนาดว่าไฮรีแซงไม่มีเลือดนะแต่มันรวบสวยเลยเนี่ยรวบ3แล้วรวบ2แล้วไฮรีแซงมันแทงไคสะ
And yes, the follow-up damage is absolutely there. FBI is ripping through those health bars, but Niski เนี่ยช็อตเนี้ยช็อตพีคเลยยกมาแล้วโดนอันติลัมเบิลอยู่ in the heat of the moment would think that that isn't up at that stage in the fight, so they're willing to walk forward and just clean up the rest of their lines, but they're all clumped up. The rumble wall burns. Carzy gets the kills, and now he is 7-2 and has, I think, put Mad in a strong position. ถ้าดึงอันตินิลามาก็ถือว่าคุ้มดึงอะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่ลัมเบิลอ่ะมันใช้ไม่เป็นไอ้ไซรัสอ่ะนิลาของเต็มว่ะ5 ชิ้นเอ้ยนี่ก็5 ชิ้นเท่ากันไคซ่าแต่นิลาเหมือนเก่งกว่าแต่ว่าทรงนี้น่าจะมังกรที่4นะครับ NRG เพราะว่าเมาคายได้โซนแมทไม่มาสู้ถ้าแมทไม่มาสู้ตอนนี้เมาคายมันปล่อยลูกเรื่อยๆปล่อยขอนไม้เรื่อยๆแล้วมันก็อีฝ่ายเข้าไม่ได้เสียมังกรแน่นอนนะAnd the power of Cary's Nila, not to mention the pinpoint accuracy of Niski's Talia, his weirdly effective team fighting Talia, is overpowering energy at the moment, but 20 seconds, set up the saplings, and pray. Yeah. You know, when energy, when they eventually commit to a fight, you're just straight in the face. ฮาริแซงเปิดว่ะเปิดฟรีลูกหมาป่าเอาแล้วก๊อปอันติถูกตัวสักทีนะครับไฟนี้ NRG น่าจะชนะใส่ๆครับไซรัสก๊อปอันติถูกตัวแล้วโป๊กไปก่อนฮะไม่รีบรออีกฝ่ายเปิดเจสเมาใครครับโป๊กไปเรื่อยๆฮะอ้าวแล้วยังไงครับเปิดไฟมาแบบนี้นิลาตามไม่ทันนะแต่ว่าเราเพิ่งอันติสวยอยู่แล้วหายไปเลยครับจังเกิลมั่วมากครับแม้ตอนนี้เล่นมั่วมากแต่ว่านิลายังแบกอยู่ไม่แต่ไม่ไหวไอ้สาฟีไม่ไหวมั่วมากครับทั้ง2ทีมต้องตบมือต้องขอปรบมือให้เลยไอ้ถาบอกว่าฉุนละมึงทำไมวะไอ้ถาบอกมึงทำไมวะนี่แล้วก็จบเกมแบบงงๆสุดยอดนะแมตช์นี้มั่วมากแต่เอ็นยังไม่ได้4มังกรบาลอนมันไฟอะไรวะคือไฮริซางมันเปิดโคตรไกลอะนิลามันตามไม่ทันคือถ้ามันจะชนะมันต้องมีนิลาอยู่ใกล้ๆอะดิดูกว่านิลาไม่จะถีบตัวขึ้นไปข้างบนเพื่อนตายไปแล้วตัวหนึ่งมั่วมากอะไฮริแซงมั่วมากช็อตนี้ไกลเกินThank you for your accurate prediction. Roy, you are the legend best of streamer in Thailand. You legend Roy. Antina Mokago Bobo Roy. Yeah, huge. They have soul, but the Baron is happening right now. Elyoya would love to steal. I mean, they're throwing everything in the kitchen sink at him just to make sure, and they will be sure to pick up another Red Bull Baron. มั่วเหมือนพี่บอส This is going to be Mountain Soul. มันเป็นมันทีมันแบบว่าไม่นิ่งครับมั่วเหมือนผมเหรอแต่ก็คล้ายอยู่คล้ายๆนะไม่เหมือนนะผมว่าคล้ายๆให้ดีซังไกลไปจริงช็อตตะกี้ไซรัสรอบหน้าน่าจะก๊อปอันตินิลานะอ๋อแต่ว่ามันก๊อปอันตินิลาแล้วมันรวบมันก็ชนะเลยปะทำไมมันไม่ค่อยก๊อปวะผมงงว่ะมันก๊อปจริงๆอันลัมเบิลก็ดีครับจริงๆลัมเบิลก็ดีแต่มันแค่ใช้ไม่เป็นFBI didn't go lethality Kaisa because he needs to be able to DPS in these long fights. What felt like a poke comp when they were originally constructing it has turned into something completely different with the duration of these fights, but they still haven't broken an inhibitor. And there have been so many games where an NA team here Worlds has the Baron buff, they split up too much while they're trying to do a get engaged on. So Mad Lions again will likely look for a fast play before NRG really set up a poke. มันไปไกลเลยวะใช้ไม่เป็นครับก๊อปมาอลิสตา
cannons that are here buffed by the Baron, but yeah, that's just mid inhibitor gone. อ้าวแล้วอันติเมาใครเปิดไฟแบบง่ายๆอ้าวแล้วก็อันติระเบิดมาอันติโอ้มึงอย่าขอได้ไหมขอร้องเลยว่ะ ผ่านคำเยอะขนาดนี้ขอบคุณคุณบอสที่ไม่วิเคราะห์อะไรเลยนั่งด่าแต่นักแข่ง อ้าวรุ่นใหญ่อะรุ่นใหญ่ต้องด่านักแข่งดิก็ดูดิมันระเบิดมันอันติอย่างเงี้ยมันก๊อปทำไมล่ะใช่ไหมอ่ะเอาไฮดีซังของขึ้นครับเปิดโหมดบ้าข้างละเบอร์ซักเกอร์อันติฟรีกันรัวๆห้องนี้ภรรยาปิดทางทำถนนแล้วยังไงฮะปิดเฉยๆไม่มีอะไร2อินฮิตครับชิวๆNRG เริ่มควบคุมสติได้ครับน่าจะไปด้านบนคุมสติแล้วไล่ NRG สติมาละขอร้องเถอะไซรัสมึงจะอติเฟลทั้งเกมไม่ได้นะลัมเบิลน่ะขอร้องอะแต่ผมว่าจบเกมนี้นะเขาน่าจะไปลองลัมเบิลละดูทรงไม่ได้ลองมาบอสโบโบแต่โก้มันแปลว่าโง่เฮจิน่าแปลว่าแม่เองขายตัวพี่คนดูเองโง่โดนหลอกด่าไม่ไหว อ๋อเหรอโอ้โหมันด่าพี่แรงขนาดนั้นเลยเหรอภาษาฟิลิปปินส์นะพี่เพิ่งรู้ไงขอบคุณมากครับไอ้ทารอนนี่มันดีเลยNRG รอน่าจะใช้สูตรเดิมโป๊กไปก่อนขอสาระป้อมโกงข้างหลังบาร์แรกคืออะไรแล้วคำว่า pay off คืออะไรเมินขอให้จูI am enjoying the experience. This is fun. Yeah, it is 45 kills. That's probably triple what we're used to. So similar experience over here. And you know, Mad just holding on to their waves. They are grouped up here at the top of the map, and you can see Elioya maybe. เฮ้ยเอายังไงเปิดจาวันโฟ but he's just gonna flag and drag out of this one. NRG แบ่งผู้เล่นดีแล้วครับตั้งสติได้ดีแล้วครับตอนนี้ด้านขวามินเนี่ยนดันอยู่ตรงกลางเอาสลัดไปดันนะแม้เปิดไม่ได้แล้วนะตอนนี้โดนบีบด้วยความฉลาดของ NRG นะครับในที่สุดมันก็ตั้งสติได้นะครับ get to the Elder Dragon itself and then look for some of those miracle engages we were talking about. It seems impossible, but we've seen crazier things this game already. I think anything is possible in this one because Mad Lions isn't currently taking any risks. It's really going to be about how NRG can set up the approach to this Baron and Elder Dragon. There's only 30 seconds on Elder and Baron. So NRG needs to get back fast because they actually don't have great vision at the Elder Dragon right now. This is possibly a situation where you wouldn't want to flip, even though the Mountain Soul was a situation where they want to flip. So I'm really curious to see who ends up being the first team to engage. อ้าวแล้วยังไงครับมังกรตัวสุดท้ายโดนโป๊กเหมือนเดิม If they do end up losing it right now, Mad has control over the pit itself. We see a back here for Niski. Has teleport, can rejoin. โดนบีบนะครับโดนบีบจากด้านล่างและตรงกลางต้องวัดนะครับต้องฟลิปอย่างเดียวครับแม้ตอนนี้เอลโยย่ามาจากด้านหลังแต่ว่ามีวอร์ดว่ะเอ้าไซรัสไปด้านกลางชวนฟลิปละแมทชวนฟลิปฟลิปนะฮะวัดเลยครับไคซ่าพุ่งไปยิงเรียบร้อยปึ๊บโอ้โหแล้วได้แมทชิบหายแล้ว NRG แต่ถ่วงเวลาได้อยู่เอ้าแล้วเทเลพอร์ตไปตีบ้านจบเลยโอ้โหตั้งสติได้ดีครับ NRG ตอนเลดเกมแมทยังคงฟอร์มเหมือนเดิมเก่งต้นกลางกากเลดกากคงฟอร์มเหมือนเดิมครับแมทสวยฮะขอจับมือเลยครับ
มันเป็นโปรเพลเยอร์ได้ไงแค่อันติของตัวอื่นๆก็ไม่รู้วิธีใช้งงมากไปเล่นเกม normal เถอะบางคนเขาก็ไม่ได้เล่นไงคุณก็เขาเล่นแต่ตัวมิดไงโกโกโกมีโคลิงโร่ลอยโกโกกาโก้ลอยไอ้นี่มีเราด่าเล็กน้อยโอ้โห NRG คงสติได้ดีนะครับช่วงเลนเกมพี่บอสสวัสดีครับผมอยู่ในจีเรียที่ผู้ปูตังอินาโมใส่แคทหน่อยเพื่อนในจีเรียดูอยู่ At that moment, as Mad Lions, you're trapped. You know, if you're watching this and you're not very familiar with competitive League of Legends, you're probably thinking, why didn't they go back? Like, they've got it defend, but once you're in there, you're locked in that space. They win. แต่เล่นไม่เป็นยังชนะก็ถือว่าหนักอยู่นะครับสำหรับแมสนะอันติอันลัมเบิลใช้ไม่เป็นอ่ะยังชนะป้อมอินฮิปคืออะไรครับตีแล้วทีมจะมาเยอะขึ้นเหรอทีมแล้วรอบเพย์ออฟคืออะไรให้ช่องแชทตอบแล้วกันทีมคืออะไรวะผมก็งงวะคีปเหรอคีปอ๋อตีเสร็จแล้วคีปจะตัวใหญ่ขึ้นครับอ๋อเข้าใจแล้วคีปมันจะถึกขึ้นแล้วจะมีรถถังตัวใหญ่ๆมานะครับมันจะดันเวฟตลอดคีมอะไรมันก็งงถือว่าทายถูกนะโอเคไหมเพราะว่าเกมสู่สีนะอุ้ยโดนไหมเนี่ยตะเกียไม่โดนนะอย่าตอบให้ตอบเองคีม โดนนิดเดียวตะกี้ทันไหมทันทายซ้ำไหมนะผมว่าใจนอนน้อยไปนะดูเข้าใจอะไรยากช่วงนี้นอนน้อยนิดนึงครับเข้าใจยากนิดนึงแล้วขออภัยคนดูนะตอนผมไปทำงานผมก็มึนๆนะวันเนี้ยแต่ก็ได้อยู่เสียงนิวจีนร้องแล้วใช่หรอเสียงนิวจีนร้องแล้วหรอใช่หรอคู่ต่อไปนะครับฟานาติกกับอะไรนะ BLG โอ้โหไม่มีทรงไม่มีภาพ BLG แม่งกากเลนเดียวทันก็แย่แล้วผมทำงานเช็คคลิปให้ YouTube ผมกดเหลืองช่องพี่ประจำเอ้าไอ้นี่เจอตัวการแล้วเหรอส่งค่ากาแฟครับคืนนี้จะได้อยู่ยาวๆได้ครับอยู่ไหวอยู่แล้วครับขอบคุณมากทำงานกี่วันโอ้ดูพี่แล้วแรกๆขำลังแข็งหมายถึงจูโอ้หมายถึงจูทำงานกี่วันอาทิตย์นี้เหรออาทิตย์นี้วันหยุดผมก็มีคอซิกมาไงทีโดมีสาระไม่ตอบเกียรติให้แชทตอบให้แทนรู้ยังคุณภาพแชทมันสะท้อนมาจากใครไอ้บอสสะท้อนมาจากผมเหรอคือมันตอนแรกอะคือมันมีวันหนึ่งที่ผมได้นอนใช่ป่ะแต่ว่าทีเนี้ยเขาโทรมาผมก็ต้องไปพอไปปุ๊บเนี่ยแล้วตอนดึกแม่งเวอร์ต่อคือแบบไม่ได้นอนติดกันแบบหลายวันอยู่ครับปกติผมจะหยุดวันอาทิตย์นะหนูบอสลูกได้เอารูปในหลวงไปแคนาดาไหมลูกเป็นสิริมงคลนะลูกอย่าลืมร้องเพลงสรรเสริญนะลูกโอ้ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมาก DK ยังไหวไหม DK เหรอครับไม่ไหวครับ DK ไม่ไหวยากมากที่จะพลิกกลับมานะคือมันหนัก
ก็ปิดเครื่องดิเอ้าปิดเครื่องได้ไงล่ะคุณที่ฝากบอกบอสน้องชายให้เลิกดูการ์ตูนแล้วไปนอนได้แล้วตี 4แล้วโอ้โหเลิกดูการ์ตูนแล้วไปนอนฝากบอสน้องชายไปนอนครับมีวอตพาร์ตี้ทางการโดนลิขสิทธิ์ด้วยหรอเห็นช่องวาโลเพลงมาทั้งค่ายไม่เห็นโดนมันไม่คือผมมาได้ลิขสิทธิ์มาครับแต่ทีเนี้ยคือเวลาที่เรามีเพลงใช่ป่ะโดนเพลงอย่างเงี้ยมันจะโดนอัลกอริทึมตรวจจับบ อสคอมเมนต์ไหนท็อกอีกเกินอยากฟ้องบอกผมได้นะผมเป็นทนายใช่เหรอครับได้ครับคือพอโดนตรวจจับปุ๊บมันจะบล็อกพอบล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ยช่องผมมันจะโดนตัดสิทธิ์รายได้ไปเลยแล้วก็จะไม่ค่อยดีครับถ้าโดนสแต็กเยอะไม่ค่อยดีผมก็เลยไม่ค่อยอยากโดนมันเพลงมันแรงจริงๆมันไม่มีอะไรมันมีแค่เพลงครับเพลงมันแรงเพลงมันแบบปุ๊บปึ้งมันขึ้นมาเลยแล้วก็มันส่งคำเตือนมาใน YouTube เลยทำทุกวันเหรอมันก็ไม่ได้ทำทุกวันหรอกครับแต่ว่าบางวันมันมีคอซิกไงแบบว่ามีคนป่วยผมก็ต้องไปไม่ไปก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าเราทำงานถ้าสมมุติว่าผมทำงานในช่วงที่ไม่ได้อยู่ในตารางงานอะคือเงินมันเบิ้ลเก็ตปะก็ต้องเอาอะผมจะโดนด่าไอ้บอสจนกว่าไอ้บอสจะได้รถหรูกับบ้านหลังโตแชทช่วยกันนะโอ้ได้ครับหรือบ้านหลังโตตอนนี้แต่งเรื่องเก่งจังโอ้โหเรื่องจริงทั้งนั้นนะครับเป็นหมอเหรอไม่ใช่คอซิกแบบนั้นครับหมายถึงมีคนป่วยผมก็ต้องไปทนายคนไหนครับมาบอกให้ฟ้องคนมู่สู้ขนาดนี้ผมจะได้ร้องบรรยาทนายโอ้โหทนายเคาน์เตอร์ทนายเหรอใครโดนทนายบอสฟ้องข้อหาท็อกซิกติดต่อหาผมได้ครับยินดีให้ความเป็นธรรมกับลูกแชทได้ครับทนายบอสฟ้องเอ้าหรือว่าฝั่งเดียวกันโบไรครับวันนี้โบหนึ่งครับหมายถึงโบที่เขาไอบอสโบสีอะไรอ๋อโบที่เขาไอบอสสีอะไรสีขาวครับเล่นลิ้นซะด้วยโบอะไรโบขาวพี่ขโมยขนมปังที่ร้านมากินโชว์หน่อยได้ไหมครับอยากรู้ว่าอร่อยเปล่าขโมยไม่ได้ครับน้องเรื่องใหญ่เลยนะขโมยอ่ะคือวันหนึ่งทิ้งขนมปังแบบว่าเป็นร้อยอันอะขอสาระครับแล้วที่ทำงานที่พี่บอสประจำอยู่เขาทราบไหมครับว่าพี่ทำสตรีมเมอร์ควบคู่ด้วยเขาทราบนะแบบเพียงผิวเผินนะครับผิวเผินเฉยback here after this NA-EU game. I'm gonna call it a game. What would you call it, FBI? Thank you so much for joining me. Congrats on taking my Lions. First things first. เดี๋ยวผมขอไปเก็บไอ้พายนี่ก่อน I think that was a very entertaining game. เดี๋ยวมันเสีย Nothing you'd expect less from a Western matchup. The most exciting games of them all. And yeah, I'm just pretty happy to win that one. รับงาน call เสียวเปิดกล้อง500เปิดหมดนัดเย300โรงแรมต่างหากผมมีให้ขายคลิป150ต่อคลิปแอดไลน์แอดน้อง99 side is really good at closing out the game and yeah, it's an enjoyable game to watch. ไอ้ควายบอสใส่โบอะไรโบโบหรือเปล่า We're gonna talk about the last moments of the game a bit later, but first, Nila, a champion that we don't often see. Did you think that it was a pick that we could see at Worlds, and what is the main difficulty playing against Nila? Yeah, I mean, it's been popping up in solo queue throughout the Worlds bootcamp, and I think the main strengths are the level 6 timings, like just the general level advantage you get, and obviously it's both a good dive and anti-dive champion, I would say. And we didn't respect it. I didn't respect it too much in the team fight, so yeah. Makes it difficult when it's not a champion that you see in officials that much, I believe. Yeah, I mean, I think that just the main thing is just knowing when she hits level 3, when she hits level 6, and then from there, I think the champion's pretty like self-explanatory. Maybe we'll see it a bit later in the tournament, but tell me about the last moments of the game. The Elder into finishing the game on your end. I want to know about communications on your side to grab the victory in the end. Yeah, I think it was Palafox's score. I think he saw an opening where
I mean, every team is going to have to fight the Elder Dragon because if we get the Elder, they're going to lose anyway. So I think Palafox just saw a good opening, and we think we just double TP'd in, or maybe just top just TP'd in, and it was a good end. Honestly, คู่ต่อไปสายไหมไทยเลยลูก to you guys for keeping your head cool and managing to grab the victory in the end. I have to say that I'm really impressed by the run that you had throughout the bot แป๊บเดียวเอง year, ไป grabbing the ตู้เย็น victory ข้างล่าง in the LCS at the end of the season, and the fact that people have been underestimating สายไหม you ไทยอะไร guys all season long. Do you think it's something that gives you strength coming into Worlds? Well, I definitely think it eases a lot of the pressure on our shoulders. I think generally, แต่ NRG มันเกือบจะโหดนะถ้ามันแบบฟอร์ม อยากเห็นควายเวล5 ย่าสีทอง มันไม่ผิดหรอกครับวันนี้ครับมันก็ถูก2คู่แล้วครับไม่ได้อวดนะแต่มัน And grab also victories, which is what you guys have been doing so far. มัน Thank ก็ you so ตึง much อยู่ for the interview, and good luck on the next ones. Thank you. And Sharks, back to you. What a wholesome interview. I like that you reminded him of the fact that the road he's kind of traveled, and I think it's a great note as well in terms of NRG, and the fact that nobody expected them even to win the LCS title. So why wouldn't we give them a little bit of credit here in terms of making something happen? Absolutely, they're really ขอบคุณ20 บาทนะครับ but this is a team that I think พี่เลี้ยงแมวด้วยเหรอเลี้ยงหมา and they don't see big international stars เห็นมาด้อมๆมอง แล้วไอ้บอสขออาหารหมาหน่อยให้กูทายอยู่นั่นแหละ มาด้อมๆมองหน้าประตูก็เลยอุ้มมา and you can't really say that about Matt, but this is a team because they obviously came prepared. But I เขา do สัม think ภา this ษ is ณ์ a อะไร team แปล that ให้ people คนดู constantly ฟังบ้าง fast ไม่ใช่แม่ง because แอคโน่ these แอค are โน่ as หลอก big แด as ก some เงิน of โด the เนท others. ไปวัน Let's look at how they kept their cool in terms of the late game team fights for NRG and kind of the decisions they had to make and had to juggle, right? We were talking about it. It was starting to be more and more overwhelming in their favor, but still they couldn't make a single mistake. Yeah, exactly. I mean, I think เนี่ยช็อตเนี้ย most impressive. Mao touched on it before the interview. ไอ้นิลาพลาดทีเดียวยาวเลยนะ Right? This is what it ถ้าช็อตนี้นิลาได้นี่ก็น่าจะไหลเหมือนกันใน NRG คู่นี้จริงๆสูสีมากเลย how they're able to Third not car get in picked off Canada when they're hoping actually like it's before going the to get Elder it Dragon, out. taking down the โอ้โห inhibitor towers, setting up a situation where yes, ทำไม you ไม่ได้ can win at the Elder, you มันเข้าไป can, ส่อง but if not, you have that secondary win ส่อง condition แล้วก็ประโยชน์มาเลยเหรอ access. อุ้ยน้องสายไหมขอบคุณนะครับ100 บาทนะครับ LCS a number of times as well. They are really aware คุณมินิ of how to play the map. And it's also that was เรา at มัน that ก็เท่ point ซะ the ด้วย only way you can lose that game is if somehow even with the soul, even with everything being ขอบ set คุณ up, คุณมินิมากครับ you take a fight that you don't need to. So I really want to give credit to Palafox. ขอบคุณ S10 ด้วย ที่นู่นเขาอนุญาตให้เลี้ยงน้องหมาเป็นอาหารสำรองด้วยหรือครับที่อยากกินน้องนะผมขอร้อง ไม่กินครับไม่กินกับน้อง This win is so big because it means that right now they're 2-1, and particularly with how we've seen how matchup can matter a lot when it comes to the draw in Swiss, it just gives you that ช็อตนี้ extra NRG มันนิ่งแล้ววะเรทเกมอะ NRG จริงๆไม่น่ากลัวอยู่นะคุณดูแต่ว่ามันไม่ค่อยเสถียรเลยว่ะ มั่วๆแล้วก็กลับมาดีมั่วๆแล้วกลับมาดี รักพ่อนะแต่ทำไมพ่อมีเขาอาศัยไหมแต่ทีวันย่าจะตกรอบสายไหมรู้ มันยังแวะไปแขวะทีวันได้ ไอ้บอสมันเก่งทีวัน ก็นิดนึงจริงๆผมก็แอบเชียร์ทีวันน่ะผมชอบซับกับบนน่ะจริงๆแล้วทีวันน่ะ No one knew who he was at the LCS final. So these are all LCS fans. People did not know his face. He won the LCS title. He's โอ้พาราฟ็อก MVP ขอร้อง He deserves to be known. โคตรหนักอันติ Deserve to be known as Palafox. There you go. แต่ว่าตะโกนเสียงดังลืม I think เดี๋ยวต้องเสียง even เบา though นิดนึ that ง game devolved into a lot of like craziness at the end of the game. แต่ว่าวันนี้ The fact เดี๋ยวก็จบแล้ว that นี่ใช่ปะ or the reason why NRG was in a winning position for most of the beginning ภาษาอังกฤษของจานอยู่ขั้นไหนครับสามารถฟังและอ่านข่าวได้หรือยังครับฟังได้ครับฟังรู้เรื่องสื่อสารได้ฟังรู้เรื่องสื่อสารได้แต่แบบเล่นโจ๊กอะไรไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ก็แบบสื่อสารอย่างเดียว Play aggressively early, then make one mistakes and then stop doing stuff, right? And I want to really give NRG the credit for they kept on going, kept on trying, never unfazed by again some of the errors and the shenanigans that happened in that game. As we pull up the Swiss bracket, a couple of words on Mad there. They pulled the game back, but I think that mistake Carzy made early on, unfortunately, is a team decision, of course, that the engagement ตอนนี้มี แมท and you see กับ later on. C9 เจอกันเฮ้ยแมท C9 เจอกันไอ C9 มันตบยับเลยไม่ใช่หรอ But it was just a very ใช่ป่ะคุณดู battle, and now they find themselves in an extremely ไอเบอร์เซอร์เกอร์ตบยับเลย Yeah, absolutely. Down in the 1-2 area.
We get the rematch. Do we get the rematch? We could get the rematch, but we're also expecting DK. Let's be honest, they're heavy favorites. You know that could be in there. ขอฟานาติกหน่อยฟานาติกไม่ไหวหรอก When you look at some of the team, BLG เลนบนมันโหดอุ้ย ค่าขนมน้องสายไหม could be down there. ค่าขนมน้องสายไหมขอบคุณคุณไมเมครับ DK. You could have C9 who they already โอ้ lost โห to. ค่าขนมน้องสายไหม500 There's a lot of teams that are really hard draws, and that's why falling to that 2-loss mark early on is so devastating for your team. มีคนให้ค่าขนมเยอะเลยเหรอได้ครับเดี๋ยวเอาไปซื้อนะเดี๋ยวผมเอาไปซื้อไม่ต้องห่วง In the bracket stage, and you're gonna have to beat one of the heavy hitters to get there, unless you get a god draw. Maybe. Let's move on to our next game. อ๋อยังไม่จับฉลาก Zale said at the top of the day, we haven't had any หรือว่า lower C9 แมทเลย seed upsetting a higher seed yet. Is it going to be this one? It's BLG versus Fnatic. I mean, บอส this ฝาก is บ a อกไอ้ really โบโบ tough ให้มันแก้ matchup. ศูนย์หน่อย They สง are สาร big แม่มัน underdogs. ไอ้โบแก้ศูนย์หน่อยเว้ยแม่ส่งเรียนไม่ได้ส่งให้มันเล่นโบแก้ให้แม่หน่อยนะ So may I present to you the Copo บอกให้นะครับ Sharks. We're gonna have you fill this in. So we have the players for each team, and I want to tell you want to tell us how much cope do you have for each of these matchups. Where do you think they could get the advantages? ไอไฟรอบที่แล้วเขาก็ให้มา500คือยังไม่ได้กินอะไรเลยไอ้บอส6 เม็ด บอสลงเม็ดมันก็มีจิตเจียดกันบ้าง Hoping there's delusion. แต่ก็ซื้อให้กินอยู่ Here, maybe? Okay. Maybe in the mid lane. We're coping. Like maybe. I know this is a trap we often fall into because Yugao is not that flashy, and I think that makes a lot of people underrate him. ซื้อ Very systematic. 50ที่เหลือเข้าบอสไม่มีหรอกครับ But humanoid, he has to be the X factor, right? Absolutely. น้องสมัยกินน่ะรอย่อคานินน่ะมาเนี่ยติดหรูอย่างอื่นไม่กินอาหารไม่ต้องรอย่อคานินเท่านั้น Yeah. Then. You know what? แต่หมายที่ก็ติดหรู It's coping. We're coping. I saw a content piece from Fnatic about Noah. Okay. And it was really beautiful. And it talked about how it was his lifelong dream to make it here and to do well. And it's only his first forays into Worlds. I don't even care what you're saying. I'm agreeing. Here we go. I love Noah. Come on, obviously, do your best. He comes from challengers, right? Yeah. So you know I'm going to be agreeing on this one. Obviously, I think Elk. Oh, he's so good. He is. Yeah. He's really good. I think the you know it's tough when you're talking. This guy's so good. This other guy's really nice, and I watched some content. He's really sweet. No. I do think that He's Noah, a nice guy. Noah at his best, I actually think is an AD carry that I would have loved to see. แข่งอีกทีวันไหนเหรอครับ มันมี02แต่ว่าเฮ้ย02พรุ่งนี้มาปะใช่ปะวันไหนไม่รู้อะผมยังไม่ได้ดูตารางเลย We gotta go more cope. I know. Because I really love BLG as well. Oscar. We have seen an uptick in performance after hand injuries. We've seen him in the past. เดี๋ยวผมขอเร่งเวลาแป๊บนึงนะ Doing great. He stomped C9. เดี๋ยวผมจะดีเลย์ไปนิดนึง Oscar here. I'm gonna give you the difference. It's gonna be your game. What is really the difference? Really? Maybe Who can say? the type of injury? Who knows? Razor, listen. It's gonna be your game. It's gonna be your name. He's an explosive jungler. I'm with you on the cope for this one. If he gets ahead. ดีเลย์เยอะอยู่นะ I'm glad we glossed over the top half. You know, maybe that's your We angle. need to go. Trimby, I have faith in you as well. Pick something wacky, something wonky. No nasty, please. That's the only thing I'm gonna tell you. In any case, talking about the bot lane, Elk is celebrating his world's debut this year, and we talked to him in the latest episode of Uppo. Welcome to the Rift. My voice. โอ้ยเพลงไหมเนี่ยเพลงไหมเนี่ยเสียวเป็นเพลงไม่ใช่หรอกไม่ใช่เพลงใช่ไหม对于明年可能会能不能参加世界赛，或者自己能不能就是去。 คนนี้จริงๆตอนแรกโคตรเก่งเลยอะผมนึกว่าจะมาแบบ 希望 เป็นคู่ปรับรูเลอร์ 自己今年一年，我觉得经历了非常多吧，然后也是 แต่ช่วยพี่ด้วยน้อง 坎坷吧，然后对于今年一年，感觉还是非常的开心的，能够参加世界赛，其实当时是非常的激动，然后也非常的开心的，然后自己站在世界赛舞台，其实更多的是去享受 ตื่นเต้นมีความสุขที่ได้ไปเล่นเวิลด์หรอ 荣幸能够站在这次舞台上面。 อย่าแจกทีมเองไหวกับรูเลอร์ถ้าทีมเองแบกได้เองอย่าแจกพี่ขอพี่ครับทำไมพี่ไม่ชอบเฟเกอร์เฟเกอร์สู้โชวี่ไม่ได้ดิน้องพี่ก็แบบว่าดูตามเกมอะเฟเกอร์สู้โชวี่ไม่ได้นะ Welcome back to the caster desk. We're moving into Billy Gaming up against Fnatic, and this one, you know, I คน hope นี้ it แม่ง doesn't go the way that we had. ตอนแรกแม่งเหมือนจะมาเทียบเท่ารูเลอร์เลยนะแต่ว่าไม่ไหวว่ะคือมันตายง่ายเกินอะ Reach the level of Billy Gaming in this one. But we'll just have to wait and see as we do move into the draft right มัน away. เกือบจะไหวอะ I want bangers all day, but I จังหวะ also ยิงอะไรอย่างเงี้ย thought มัน that ได้อยู่ BLG was one of the best teams going into this แต่ World ชอบตายแบบมึ Championship น because they basically spent
all the way from spring playoffs to now, only losing to JDG and then one series. BLG ไหวกับ Fnatic หรือเปล่าโอ้โห BLG น่าจะตบยับนะ So they've been incredibly dominant. There was a 15-1 ฝากบอกคุณมีบอกว่าเริ่มเร็วตามไอการเก็บทรงไม่อยู่แล้วนะครับ Even though they did go on that surge, have not looked to the level of BLG. And they're 1-1 because they lost to rivals JDG again already early in the Swiss stage after taking. ถ้าวันนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะ BLG นะแบบ 90% เลยคือถ้ารับแม่งไม่ห่วยแตกจนเกินไปผมว่ายังไง Fnatic ก็แพ้ Match against JDG a little bit different here in Fnatic, but I think if Fnatic comes with a good plan, who knows what could happen in these best of ones. The last you'll play here. แล้วทีมภาพรวมไหวกับ Fnatic ไหมไหวอยู่แล้วครับมันตบเลยนะครับ BLG อ่ะกลางมันโหดบนก็โหดป่าก็โหด Don't think that reason's going to be Nidalee. We'll see what it is. Yeah, I mean, I think the reason is it was a little bit of a gambit by Fnatic to dare Yagao to playing Orianna. So Orianna's been a meta mid for pretty much the existence of League of สวัสดี Legends. ครับปอมเมอร์บีทพาทีวันไดแชมป์ปอมจาท่านคานโดเนทไฮคูณ100 US คอนนี่ปอมทิปไปดูเวอร์ใหม่ไดคูณโดเนท500 ทรูมินี่ไฮปอมไดใหม่ปอมจาไฮคูณ100 ทาวจีนี่พรทีมยาลูเอ็มซับไพเมอร์บีทนา นี่เมตาบีทหรือแม่เมนเนี่ยครับ Really known for that push and move, which is definitely not what Orianna is. มันห่างชั้นขนาดนั้นเลยครับห่างชั้นอยู่ครับ Fnatic มันชอบมั่วๆต้นเกมอ่ะทีมไฟมันเก่งอยู่ AD แบกทีมเนี้ย AD กับบนแบก Fnatic แต่ว่าฝั่งซ้ายแบกทุกคน BLK ก็แบกนะ gotta pull out some tricky stuff for the drafts, and I think that's a great point. Chat, we'll see if it does. BLK ก็แบกตลอดนะครับถ้ามันเกิดอะถ้ามันเกิดมันยิงยับหมดอะ The Rakan being hovered here has been a big pick here for Worlds. Also, Rumble still available. Still a lot of stuff on the board. I am a big fan of Humanoid Syndra. คู่นี้ฝั่งไหน BLG อยู่แล้วครับแบบ80-90 เปอร์เลยอะคู่นี้ It's a tricky one. I think that บินก็ probably not ไม่พลาดเลยนะเวลาจังหวะแบก your plan, then you could definitely hide it until later on in the draft. We'll see what they do end up picking up here. Support still open. The Alistair is still available. It's been such a pivotal pick here at Worlds. Tristana will get locked down. ถ้าไม่ได้แข่งเวอร์เซตอุปกรณ์ไวจังมันจะเป็นอย่างนี้คือเราจะส่งอุปกรณ์ให้อุ้ยเฮ้ยทีวันโหดครับอาจจะพลาดท่าให้กับเจนจีนะครับแต่ว่าสุดท้ายเขาจะกลับมาแล้วได้แชมป์แน่นอนครับเชื่อผมฟอร์มเขาแรงตอนหลังอวยนะครับ But it's a tough one to pull off in the early game. You're really going to suffer. เล่าเรื่องเซตอุปกรณ์ต่อคือมาถึงใช่ป่ะเขาจะให้เตรียมอุปกรณ์เมาส์คีย์บอร์ดไว้เขาจะมีเรียกว่าอะไรอ่ะพนักงานอ่ะคนที่แบบคอยคุมด้านหลังเรียกว่าอะไรนะอะไรสักอย่างคือเขาจะมาเสียบคีย์บอร์ดเมาส์ให้ครับเราแค่ต้องเตรียมวางไว้เฉยๆมันเลยเซตไว้Focus look like in the top lane. You have to imagine potentially some more bans going in that direction. Well, with Eskernin and Bin up there, as we do have the Rumble for the next ban. Yeah. โอ้โหฝั่งขวาดับดีว่ะ Poppy can be flex top. I don't think that is how Fnatic are going to use that for this draft, and I don't think BLG are going to be thinking about that too intently either. ใช่เหรอชื่อสตาร์ฟหรอ There's a lot of power between Vi and Orianna, and you have big explosive follow-up with that Tristana. It will be actually สแตนโอล่าโอ้โหไม่ใช่ครับ can be quite strong into Tristana, can be quite strong into Rakan. โอ้ฝั่งขวาดับโคตรสตรองอ่ะ Did want to commit to that. You could try to lock down these targets with Solar Flare, but I like the Alistair here. อาคลีฟาร์มกับโอเลน่าล้วงติตันน่าAlso, if they've been scrimming any of the LCK teams, โดเนทยังไงคะมันใต้นี่ครับใต้ one-of-one support, so good pick there. ใต้ของเนี่ยครับ YouTube อ่ะใต้คลิปอ่ะมันจะมีทิปมีอยู่ As Jax looks like it's going to be the lock-in here for Bin, and they'll take the Sejuani with this tons of permafrost synergy in this comp. And you're doing this ฝั่งขวาดับโคตรดีอ่ะ you feel pretty good into any available matchup ป่าจะวันโฟเหรอไม่ใช่ดาเมจน้อยไปเวียโก้เหรอเวียโก้ It's been Jax. It's ฮาริยาเหรอ So
โอ้แต่ว่าไม่ใช่ซาย่าเลือกไอ้นี่มันจะโหดวะใครสาไอเวิร์นดาเมจไม่พอฝั่งขวาขาดไปนิดนึงดับตัวเป็นไงครับผมเสียดายนิดนึงถ้าจะหยิบไอเวิร์นอะเจนจีหน่อยเดียวให้500แต่ไม่ให้ดีกว่าเพราะว่าทีมผมมันเก่งอยู่แล้วไม่ต้องเลยรู้มือกันอยู่โอ้ยไม่ต้องอวยเก่งอยู่แล้วรู้มือแต่ไม่ไหวกับจีหรอกผมว่ามันดิฟไอบินนี่มันน่าจะตบฝั่งขวาดับดีก็จริงนะครับดับดีนะแต่ฝั่งซ้ายมันฝีมือตบเพียวๆอะPut the trigger seed onto Akali, add some additional damage there, give her some additional backline access, you could argue, and maybe you can catch a root on one of these engaging champions, but you are always going to be outmaneuvered by Jax. You're gonna have to deal with this Tristana leaping over, Rakan can flank you, you're a squishy champion. Sure, you have the Poppy as a front line here, but I think this is ตูน4 โมงไปทำงานนี่กี่โมงนะตูน that may accelerate the pace of the game for BLG quite significantly. We get to some of those mid-game fights. I think it can work, but I don't think this, for me, is the place for it. Those are actually some really good points because on one side, hey, let's just throw Poppy top, let's play Ivern because พูดแบบเป็นกลางเลยนะเกมจะชนะอีก2 เกมแล้วเข้ารอบแล้วเป็นมาเมื่อเป็นแชมป์ติดโรเพียงเท่านี้ In terms of inherent Ivern synergies, I'd say Alistar is definitely there to make the easy engage to just melee range your Q, but not having like a melee carry or double ผมว่ามันดับดีแต่ว่าไม่ควรหยิบไอเวิร์นว่ะดาเมจมันขาดไปนิดนึงอะคือไอเวิร์นแม่งต้องเล่นคู่กับซาย่าผมว่าใครสาก็ต้องเป็นสายยิงแล้วแต่ใครสามันไม่เท่าซาย่าว่ะแต่ไอเวิร์นคนนี้มันโหดไงมันเลยกล้าหยิบ A lot of Chinese fans coming down to the arena this evening, so a lot of them waiting in line to get into the studio today, and a lot of them very excited to cheer for our Chinese representatives here, BLG being one of them, and Yagao. เอาเทรดอุ้ยยาเกาคือยาเก๋ายาเกาบอกยาเก๋า to earn exclusive drops like emotes and icons, so make sure you do that right now so you don't forget, and you can continue to watch on there. แฟนติมีสิทธิชนะไหมเกมนี้มีนะครับแต่ว่ายากนิดนึงเลนบนมันไอแจ็คไอตัวนี้เป็นโหดแจ็คตัวนี้น่าที่สุดไอนี้เลิกเชียร์ซีนายเดี๋ยวก็กลับบ้านAnd I know that doesn't sound distinct for an LPL team. ไอเวิร์นโหดเป็นยังไงไอเวิร์นมันจะแบบอินเวดกินเกียนนะแบบทำให้ฝ่ายเสียเวลอะไอตัวนี้เล่นโหด So just look for a lot of skirmishing early and often in a typical BLG game. We'll see if that's the same against Fnatic here because their scaling, BLG's scaling, is actually ridiculously strong. So if they're going the conservative route, they'll just stick to pretty even lanes and not try and push the tempo, but if they get a little bit confident, they're not going to hesitate to fight. I think to contextualize that a little bit, if you compare them to JDG like to fight in the late game. I mean, they will find opportunities, they will play around top side, but เอ้ยต้นกินแรงเพื่อนเหรอช่วยงานกลุ่มบ้างเหอะ they like to play around that. BLG แต่ดูพี่ไปด้วยก็ได้น้องแล้วช่วยงานกลุ่มด้วย They like to look for picks, and this composition absolutely allows it. We've talked about the Orianna into Akali early game. It's really in side lanes later on where the Akali is going to start to be a big threat. But obviously in this early part of the lane phase, these first few levels, you're not going to have any trial whatsoever. T1 แฟน T1 ปากดีจัดนะฮะ ผมให้การจากบ้านหนองอีกิมมีพี่บอสไอดอลแต่ผมจะไม่เลือกเบลหรอกนะครับครับได้ครับไม่ต้องเบลไม่ต้องเลือกเบลก็ได้ครับ Normal. I also like the classic Tristana pick into Kai'Sa. Usually you can't play Tristana 80 carry into the Aphelios or the Jinx types matchups, but against Kai'Sa, it's a pretty good thing to split the lane with. Yeah, and grabbing early plates like this. BLG นะผมทายนะ Alistar has been playing with fire up here. Razork is here. แต่เหมือนจะตายป่ะบินไม่ตายมีวอร์ดAnd I suppose the timing not really working out. And as you mentioned, Wolf, that ward is going to help Bin understand that it's probably a good time to back away. ฟาร์มสวยนะครับเซจูไม่โดนเวทเกียน No harm, no foul.
Razork will be able to take that top scuttle. Shun will do the same here bottom side with that สูสีอยู่ครับตอนนี้ avoiding trying to fight for อาคาดีถ้าได้ฟาร์มสูสีชนะโอเลน่านิดหนึ่งนะ that Orianna Prio ตอนจังหวะเล่นข้าง Yeah, completely agree. Pretty เล่น standard บนกับ early ป๊อปปี้ที่ game. น่าจะฆ่ากันไม่ได้ Will be a ป๊อป little ปี้มัน tricky for Fnatic to make something happen just because มันถึก BLG มันเกรียน look อยู่ to have 3 pushing lanes. The Tristana with the explosive ต้อง shot, สอง very ชิ้น good อะ at shoving. ป๊อปปี้ Orianna น่า with เริ่ม range สู้ยาก advantage, very good at shoving. Bin, very good at shoving. So I feel like อ้าวแล้ว BLG ใส่ in ว่ะ general is going to have 3 winning lanes. Ooh, very nice buffer there from Elk, and they're going to turn that one around. Trimby just trying to get some semblance of control of this lane, and they have the Ivern Ivern is here. So maybe looking for อ้าวแล้วยังไงครับโอ้ช็อตนี้วัว That's good. อ้าวแล้ว ELK ตาย Isolated first blood given over to Noah in the bottom lane. ไอ้ยตายง่ายอีกแล้วไอ้ตัวนี้ Right here from Trimby with the อะไรวะน้อง flash there. Gets the knock up. Elk buffers the first, but just gonna stick around here, and they ฝาก have บอก that พี่เซฟ gank. สวิตให้ Obviously, บอก as you รักน้อง mentioned, แบม coming บ่อย from ๆหน่อยได้ไหมครับ Razork, พี่ and ลอย that full เฮ้ย sense of security พี่เซฟ on สวิต Bed, not รักน้อง feeling แบม that บ่อยๆได้ไหม Down a heal as well off of the จะเงียบทำอะไรวะ really พี่เซฟ put an end to this early game control here from Elk. มีปากก็บอกไปรักอ่ะ Huge because the บอก way ให้นะครับ BLG like to play อ้าวแล้วไอ้ as นี่ this game บอกแล้ว goes ไอ้เว้น down ตัว as นี้ well as Low and Mana, nice shot. ไอ้เว้นตัวนี้มันเอาเรื่องว่ะเฮ้ย Very aggressive onto the turret, and they're looking เฮ้ย to ตายเอง push วะน่ะ Seek out now as has he gone too far, or is he just gonna 1v2? อุ้ย The flash อุ้ย into the- อุ้ยชิบหายแล้ว เอ้า BLG มั่ว And they will pick up the kill. Humanoid gets his revenge in the mid lane. And that is why you play Ivern. They did not anticipate the shield. Yagao thought he could get the outplay. BLG The shield just kept BLG on มั่ว coming แล้ว in, and it's now 2 kills early for Fnatic. I mean, in moments like this, I don't think it has to be an Ivern, but I think that's the miscalculation, as you mentioned, right? Yagao and Shun now down flashes, doesn't get the ramp up on the auto attacks there that he needed to secure the kill. The shield comes through, โอ้ and เกม Yagao เกมยาวแน่ hopes อย่าง that นี้เกม Shun ยาว will แน่ bail him out, but he fails and wastes his flash for เฮ้ย it. And this is 2 Fnatic great plays from Razork on this pick. I was kind of doubting. พี่เปลี่ยนฝั่งทันไหม For now. And we really need to watch how the bot lane is going to go for Fnatic because Noah has the 1 kill advantage. And one of the other identifying things about BLG is on Love เสีย Sabine แฟดเสีย and ทุกอย่าง Rome, but if และ you have a ไอ้ really ELK good มันตายได้ยังไงดีวะ the lane first, it เฮ้ยมันมี becomes แฟด very นี่ difficult to roam without completely abandoning your AD เอ้า carry. So just a really clean มีแฟด lane ไม่ใช่ game วะ there. Trinby finds the กด engage. ยิกๆแล้วโดดก็รอดอยู่นะ Yagao low on mana, push too far up. Probably no way out, but once the fight gets this close and Humanoid's back, you could just flash backwards over the wall, probably alive. อย่ามาเหลี่ยมเอาไม่ปีไม่เหลี่ยมอยู่แล้ว BLG เดี๋ยวมันก็แบกไอ้บินน่ะ คนอื่นไม่เป็นไรบินอย่าพังพอ นี่ไงมันขอป้อมให้ไง ใครก็ได้อ่ะ อย่าพังคนเดียวพอ ตั้งแต่ดูแข่งโวมาผมว่า TPA มามืดสุด หลังจาก TPA มานอกนั้นก็เดาได้หมดว่าใครน่าจะได้แชมป์ Expect that they weren't expecting Fnatic to fight them this early TPA and มา this มืดสุด often, but it is going all in favor of Fnatic so far. ไม่ต้องห่วงครับ Now it is just a couple of kills ใครพังก็ได้ขอคนเดียว but that is that early lead that you need เดี๋ยวพี่เขาเอาให้ position of Fnatic to try to challenge them into the mid game and not let them scale. Has been gonna hop into the Poppy. That's going to happen a lot as this game comes along. Yeah, and that's one of the reasons you play Poppy into the Jax. You're basically just looking to neutralize the laning phase, limit his mobility in the team fights to hopefully let Noah carry. Noah is going to have such a monster game to be able to do the majority of the damage against a Jax. เหมือนจะเสียมาก่อนแรกนะครับสู้ไม่ได้แน่นอนช็อตนี้ใครสะ Let's just think about the way these team fights are going to be late game. It's a ใครสะมีของกับติตาน่ามีโบอันหนึ่ง Fnatic are going to be able to secure this Drake, it looks like here, without any contest. Obviously, Elk and On are in the vicinity, but no one else. They're going to try to make a play topside in trade here instead. เราได้บนครับปั้นครับปั้นลูกพี่ปั้นลูกพี่ยังไงเฮ้ยช็อตนี้ตายแน่นอนนะถ้าอันติโดนเซจูแทงป้อมให้แจ็คตีฟรี อ้าวรอใช้พาสซีฟก่อนนั่นแน่เสียนซะด้วยตายยังไงก็ตายได้อะนี่ไงโอ้โหแล้วบินได้คิวมานะ Kill going over to Bin as well. You know, you mentioned trying to mitigate this Jax. Don't let him get too far ahead. He's 15 CS ahead. Plate Gold's going to go over, and the Poppy has just kind of been
I want to say pushed back into turret, but he's been trading so well. จะสู้ตรงนี้ยากนะเพื่อน And now they're going to try to Poppy turn this TV into top side objective control as well. I do wonder if they can push them off this Rift Poppy Herald TV because if ด้วย they get it, ไม่ TP BLG's ป้อม gonna be วะ off to the races, but Razor's ไม่ here มี level 6. เดินมาไกลอยู่เอาละอาคาริโชว์ชิบหายอาคาริโชว์วัวแฟดทุบเฟเกอร์เลือกเคี้ยวหมากยังแล้วเลิกหวังชั้นทีทวีก็เลิกแอคสัตทีฉันไม่เคยได้รู้ร้องไห้อีกปี I mean, Rift Herald is denied here. เฮ้ยนี่ด่ารวมเหรอ A nice kill on the back of that play as well, and I thought it was so well อ้าว handled. โหแล้วพุ่งเข้าไปยิงโนอา นี่ดุนะ Yeah, เห็นของนำใส่เลยเว้ย this fight, I feel like all the ultimates expended top lane. อาคาริเก่งเหรอครับแพดดี้ The confidence to be able to go in on that ก็ one. ชนะทีมไฟท์โอเรน่านิดนึงครับ Very แล้วก็เล่น important. ข้าง Otherwise, Ben will be able to crash แต่มัน that จะโดน turret. กด Let's ตอน watch ต้น this นะ dive one more time. It was extremely clean. There's a flash. There's a lot of things that Oscarinen would have been able to do in defense, but they locked the CC straight into the Rift Herald. He's actually going to be back alive, but it's Humanoid who you need to watch in this fight. วิพี่โผว่ะคนดูไม่คิดว่าฟนาติกมันจะไหวเลยว่ะ He is low on mana, so they can't really retaliate that well. And the Ivern will make ฟอร์ม Humanoid ยัง a เหม็น lot more วันนี้มาโหดเฉย effective, right? It gives him effectively a lot more health in this fight. Pops off in it. And in the early game, those shields really add up. Daisy obviously really helping out significantly in this fight. And มัวได้ดับเบิลคิว patience as well, dashing out, gets stunned out of the fight. They can come back in. He does end up getting taken out, but this is a huge win. Deny the Rift Herald, and of course, grab those 2 kills. This is huge. Now, you've got a kill on Noah, you've got a kill on this Akali. And these are accelerated champions for this composition. You were mentioning Valdez earlier that you really want to have if you're going to have any sort of chance at competing with this composition in mid game. บินบอดรอ4ชิ้น Before we แป๊บ get to later parts of this where you were talking about Jack's side lane win conditions. Yeah, it's definitely going to come down to that. แต่ไหวอยู่ปะ Does go pretty ได้ long. อยู่ But มั้ง take a look at this. Fnatic going to get to work onto this Rift Herald, and it's 10.5 minutes in. They should be able to take this down. As you do see, BLG on the bottom side of the map is getting in there, trying to exert some pressure. But at the end of the day, it is just this free Rift Herald over to the side of Fnatic. Take a look at this though. Elk and On with the support should be able to take down a bunch of these plates in the bottom lane. Yeah, pretty tough to defend that one. Also, not entirely sure บิ what น their plan เฮ้ย is บิน against this Jax. ไม่ดาเมจพอป่ะไม่พอดาเมจไม่พอ Down, and Daisy's just getting to work เอาล่าง there. ชิบหายอาคาริเก็บ2 Have a โอ้ fight up here. Humanoid, he's looking to exert some โห pressure down ยัง here. ดีมี Elk เทเลพอร์ตมาเซฟ is gonna push him back once again as โอ้แล้ว meanwhile ด้านบ on น the โดน top ลุมว่า side, บิน Bin is getting โอ้ a กูบินตาย There it is. Oscarinen in the 2v1 takes down that kill, and no kill ชิ in บ the หาย bottom แล้ว of this match by BLG. And that's the plan with Poppy Ivern. Apparently, you can just walk up and dive the Jax at the turn. I don't think Ben necessarily knew that, but they get the kill. They had the Herald. They're actually going to save it for later ชื่อ because มิ they ด have ฟนาติก plenty ว่า of ไง time. ฮูมานอย But it's all about keeping Ben down in this game. เฮ้ย ชิบหาย Fnatic แล้วบินโดน hadn't been doing a หยุด great ฟาร์ม job of it. Did right there. Well, this is a huge turning point, right? As Daisy is popped here, Razor coming over, and Ben uses โอ้ his แต่ถ้า counter ไม่ strike here ไม่ to อยู่ใน clear เหลี่ยม the ที่ชน wave ก็ได้ไม่ได้นะ 2 ตัวเนี้ยไม่มีดาเมจนะ Successful getting all of those, and now he's just taking chip ตะ damage กี้โดนได้เพราะว่าชนเลยนะเนี่ย from Daisy. สกิล Flashes away here is caught by the root. 3ไม่ฟนาติกมาโหดจังอะ Of course, the avoid here on the counter strike allows Oscarinen to then follow up and kill him. And down here, it's a really nice play from Humanoid because this looks like, okay, we're making a play top side. We're going to lose out big on the bottom side, but he wins the mid lane control. With that, Prio comes down and says, that's the end of your plates. You guys are not getting any kills. You're not setting up any dive. They even get the TP, from Yagao. He's caught that wave in mid, but TP down. No big cross map here from BLG. Fnatic just playing the map better. Yeah, and I'm really curious how Yagao is going to นึก be ว่า playing ฮัมนอย in ฮัม team นอย fights because the way he's playing the map, he's almost playing it like Talia. If that makes sense, he's playing เอา all วัว three วัว sides ทุบ and บืด not playing through mid very เอ้าวัว well. เจ็บฟรี Trimby's taking a lot of damage. ไอ้วัวนี่มึนนะไอ้วัวนี่มึนนะเอาแล้วยังไงครับอาคาริอ้อมหลัง เฮ้ยอาคาริไอ้วัวนี่มึนไอ้วัวนี่มึนคนดูทุบบืด2 รอบเข้ามาตายฟรีสวยสวยครับ And that's the วัวเล่น worst ดีอ too. ยู่ The Alistair shutdown because he'd unfortunately gotten a couple last hits in the ส่งเล่นๆลงดีกว่าอย่างเงี้ย 450 gold ทุบอย่างเงี้ย donation over to Elk. Yeah, that's really rough. Getting this Tristana further ahead, and Oscarinen's going to grab a turret plate up here top side and has this push. Should be
able to get his way out of here. But this is, you know, picking up gold on a Poppy who's going to be pretty self-sufficient anyways. You know, picking up a gold on a Jax, for example, a top carry is going to be way more important than just coming up here and grabbing a plate on Poppy. By the time Ben gets here and Razork shows up, he's just going to be able to clear the wave. No play to be made down here. So now Drake's evened up. It is Chemtech Soul here, so might not be seeing that much of a commitment from these two teams over that. Drake, that hasn't been too impactful this tournament. Yeah, if anything, I feel like this will be more likely to extend the duration of the game. Oscar Renan obviously getting a little bit เอายังไงเฮ้ยโอ้โหถึงตายปะเนี่ยอาคาริโอ้โหตายอย่างนี้เหรอไอ้นี่แบกทั้งเกมตายอย่างนี้เหรอเอาแล้วอย่างนี้เสียป้อมให้ BLG แล้วโอ้โหมันหลอกเจอโอเรน่าภาพคุณคือว่าเหมือนเคยเล่นกับใครไปไม่รู้ยับเลยแต่มีคนหนีเลยขอทองไปทีไอ้นี่มันเชื่อมโยงเก่งนะมันด่าทั้งทีวันแล้วก็ด่าผมด้วยว่าหมิ่นof BLG's composition is still on pace. Yeah, it's very strong when you continue to get these kills over. And this is exactly what I wanted to take a look at. We saw the turret plates for a moment just before. We take a look at the lane economy snapshot presented by MasterCard here. It's 1100 gold nearly here for Elk. The advantage. ไหนบอกจะย้ายฝั่งเอา BLG อยู่แล้วคุณ has a ton of gold and that advantage here for นาทีให้ย้ายผมแค่ถามเล่นๆเฉยๆว่าให้ย้ายหรือเปล่า The Poppy getting top side plates. เฮ้ยทำไมมันตายง่ายจังวะ Not going to really change the impact of these 5v5s. Ultimate here at basically point blank range means that he feels confident enough that even during Shroud he can pull it off. Our observers toggled that right in that moment where you could see he knew pretty much the angle. Very cool, and now we see the AD carries move into the mid lane. This Chemtech rift is going to be pretty interesting when we do start fighting over those, as I think, you know, we're probably going to be trading them off one for one. Also, who's going to get that second rift herald, which is spawning in a minute and a half. ฝั่งซ้ายอาจจะต้องใช้เวลานานเลยครับป๊อปปี้เกิดได้เฟิร์สเทอร์เรตด้วยไม่ใช่เฟิร์สนี่หว่าด้านล่างเฟิร์สไปแล้วHis shockwave or even just his QW will start doing more and more damage. Really big upcoming team fight. If Fnatic can actually pull off the next team fight, let's say Humanoid gets significantly ahead of Yagao, then they'll be able to maneuver away from team fights. Because like I really do think either Noah has to be ridiculously far ahead to shred through a very strong front line of Bin and the Sejuani, or Humanoid needs to be so threatening in side lanes that he can easily kill Orianna and possibly stand toe-to-toe with Jax if he has the Ivern shadowing. Otherwise, the 5v5 team fights, I think... อะไรเมตาเนี่ยฮะที่คนดูตอบเลยฮะโอเลน่าโอเลน่ามันโหดสุดแล้วเมื่อก่อนมีซินด้าสู้ได้แต่ว่าซินด้ามันเดี๋ยวนี้มันเบิร์ดไม่ตายอ่ะเจอโอเลน่าไม่รู้ทำไมand win that 5v4 because they can play so far back before they engage. Still, at least a little bit of โชวี่ไม่ดูช่องหลักมาดูช่องลอยใช่ครับโชวี่อยู่ช่องนี้นะไม่รู้ตัวจริงเปล่า Next fight is going to be one they want to win very decisively here around this Rift Herald to start furthering the map or opening up the map. ราคัน is going extremely deep now. He is Rakan, and you'll see that Fnatic will respect that as they just run away from him. พี่บอสไทย ROV หน่อยครับนัดชิงทารอน vs บาคอนใครแชมป์ไทยผิดเป็นคาวายนัดชิงเบคอนทารอนมันก็ต้องเบคอนอยู่แล้วน้องฝากพี่บอสถามยังไม่รู้อีกเหรอเบคอนกินตลอดอะรู้สึกว่าเบียวเกินต้านมากช่วงนี้รู้สึกเบียวเกินต้านไอกรนะต้องสั่งสอนมันน้องต้องบ้องหูสักทีหนึ่งกรอะBen is having his way with the bot lane minion wave. So he's just going to keep farming and farming. Fnatic is just, I'm just thinking about how these fights are going to play out. They're so low damage. Right, they're going to catch on once again, but, you know, again, it's this Rakan. They don't want to go into this choke against that and take แล้วป๊อปปี้แฟงป๊อปปี้กับอาคาริแฟงว่ะโอ้ราคาพุ่งไม่ได้โอ้โหหายไปเลยราคาชิบหายแล้ว BLG บิดยังไม่มีของแบกด้วยอุ้ยแล้วยังไงฮะจังหวะนี้โอ้มัวสู้ตัวเหล่งมากโอเลน่ารวบอย่างสวยแต่ทำอะไรไม่ได้ว่ะไม่มีดาเมจเฮ้ยแต่บินมาเก็บไปหนึ่งโอ้ป๊อปปี้แบกป๊อปปี้แบกเกิน
Divide and conquer. Fnatic just pick them apart piece by piece. Humanoid will fall, but it was beautiful to see how they punished on using the steadfast presence, locking him out. The Kai'Sa damage is enough, and then you have the follow-up there. Poppy ult knocks Elk away. Damage is split. Yagao มันชนะครับมันเคาน์เตอร์หนักเลยแหละคือพุ่งเข้าไปมันก็ชนะแล้วอ่ะเอ้าแล้วอะไรเนี่ยไอตัวเนี้ยล่อไอตัวนี้ล่อปุ๊บเอ้าตายปะตายโอ้ยโดนเด้งทันเฮ้ยตัวนี้ตัวเซียนเหรอไอตัวนี้ตัวเซียนเหรอFnatic is having a moment right now. If they can continue to clutch up these team fights, we're talking about some of the ways they might be able to win. One of them was Noah or Humanoid need to get really fed. 3-0-0 now. Really starting to tick up his power on the Kai'Sa, and honestly, Oscar being ahead of the curve right now, 2-1-2 on the Poppy, makes him incredibly hard to kill. He's the Giga Tank at the moment because they not only have him, they have the Iron Shields, which work multiplicatively with resistances, so he really can't die in these fights unless BLG spend a substantial amount of time. ถ้าแพ้ขาดเสียบาลอนนะ Been walking through here. There is one warrior you can try to flank from, but it's not a great 30 วิ one. อะ So บาลอน he's เกิด gonna walk his way over here. That's going to be their main engage. Will he see this teleport flank? Definitely will. A very important ward to come down. อุ้ย BLK โดดแล้วยังไงตีเซจูออกแล้วก็เอามังกรราคาหนีเอาแล้วฮูมานอยเข้าไปมีไอเวิร์นเสริมเกาะให้ไม่ตายและ ELK เจ้าเก่าเจ้าเดิมคนดีคนเดิมหรือเปล่าคนดีคนเดิมไม่ตายไม่มีใครตายไฟนัวมากวัวเข้าไปมัวทรงแล้วก็ยังไงมัวทรงตุรกีนะครับช็อตนี้วัวไอวัวในเวอร์ได้เล่นยากเว้ยไม่รักอิงแล้วหรอวันนี้ไม่เห็นบอกรักเลยสไปร์ไม่รักอิงแล้วหรอปกติบอกรักทุกวันวันนี้ไม่บอกรักบอกรักด้วยนะสไปร์โอเคป่ะถามไหมครับไอวัวนี่มันเล่นยากเหรอวะในเวอร์ดูทรงนะคนดูน่าจะมีไม่กี่คนที่เล่นได้ People just get away with slivers of health and never quite let you finish them. Look, on an elk, you think, hey, เนี่ยมันจบไฟแล้วครับวัวไม่ควรเข้าไปนะครับป๊อปปี้มันไม่ตายอยู่แล้วมันมีเกาะไอเวิร์นมันไม่กล้าใส่ด้วยถ้ามันใส่มาวัวทุบสวนเพื่อนตามสตรีมดีมากเลยชมจากเยอรมันขอบคุณครับคุณวชิราชมจากเยอรมันชื่อคุณDoesn't matter how low you are as an AD carry if you've got the space to do the damage. And this one coming in, we did have BLG as the favorites. They are currently favored by the win probability powered by AWS, but this game has really been on a knife's edge, and it still does feel like it could be anybody's game. I think we'll just have to wait and see how the future fights do go. เฮ้ยยังไม่จบ BLG มันเดี๋ยวมันจัดให้บินน่ะมันฟาร์มอยู่ And this is like elk superpower, man, because on is almost never in lane. มันก็นำอยู่ 3,000 เนี่ย BLG. Oh, yeah, by the way, he's done 5,000 more damage than literally everybody else in the game. He's just so good at team fighting, and BLG in general สบายรักอิงเสมอ is allowing him to be บอกรัก good. แล้ว So Yagao in this game, Orianna, a power pick for everybody else, hasn't looked spectacular, but he's almost to me prioritizing his shielding. Right, he's making sure that Elk is the one who's going to be able to carry, or Bin is the one who's going to be able to deliver the pain. Yeah, and that's one of the things about this Tristana pick. If you look at all 10 champions of the บิ game, นจัดให้นะครับ has the longest and most ไอ้ป๊อปปี้ consistent damage output of มันหยุดฟาร์มแล้วตอนเนี้ยมันมาอออย่างเดียว burst very quickly. So can Orianna, Kai'Sa, เดี๋ยวบินแยกสปีดเรื่อยๆนะครับ but it's never going to be able to compete with the ประมาณ Tristana. 25 นาทีบินน่าจะ3 ชิ้นละ These fights and getting resets and jumping forward. So
if he lives long enough, if you can't actually kill him, these fights will เลดป๊อปปี้สู้แจ็คไม่ได้ใช่ครับไม่มีใครสู้ได้เลยครับห้องนี้1-1ไม่มีใครไหวนะ รอบที่น่าจะมีทีม A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S U V W X Y Z 0 2 3 4 5 6 7 8 9ไม่มีทีม 1 knock someone backwards or really just force fights around these objectives, because if it gets too late, I feel like BLG will just take over. Might just end up being that way, but for now it is pretty close. Fnatic, I really love what actually the Ivern offers in terms of trying to clear out vision. You know, just put the Daisy in front. You're just able to put up a bunch of brushes, and even in a very even บินเกิดครับบินเกิดอยู่แต่ว่าต้องใจเย็นนิดนึง Now BLG immediately is going to come in here and clear up this vision and take control of it. And you can already see that with 2 items here, the Black Cleaver as well picked up by Bin to deal with the Poppy in the side lane. This is going to become an issue the longer this game ปูไปตั้งแต่สุดท้ายด่าทีวันเหมือนเดิม พี่บอสบอกให้ไอ้กล้องเลิกจีบเด็กได้แล้วกับเพื่อนกลุ่มนี้ไม่เอาแล้วเดี๋ยวนี้ไอ้กล้องเลิกจีบเด็กหันมาคบกับเพื่อนดีกว่า the Akali entirely, so that hasn't yet become a major issue for Yagao just yet. This one is going to be pretty มังกร3ถ้า BLG หยุดไม่ได้นี่มันก็มีสิทธิ์แพ้อยู่นั่นแหละแต่น่าจะหยุดได้แล้วแหละเพราะว่าไอ้นี่ก็น่าจะไม่อยากสู้เท่าไหร่นะ We talked a lot about their mid-game team fight potential, but again, it really will come down to the execution when we do get into ของ่ายๆแบบนี้เลย And you can see BLG with just so much control over the river here. Humanoid does have teleport, but there's no good force to get a flank off. It's going to be extremely difficult for Fnatic to actually fight this dragon. They're going to have to brute force their way through a choke point if they want to stop it. Look at the ball placement. I mean, you just can't even walk up on Shun here because the Orianna is right with him, and if you get bolted in that choke, that's the end of the fight. And Elk has so much DPS, he can just simply take this out on his own. They hold the choke with the Orianna ball. โอ้ฟานาติกไม่ควรสู้นะ Well, they're gonna just run through แต่มันอยากวัดว่าฟานาติกอยากวัดว่าทุก4เทเลพอร์ต ฝากดึงสติคุณพี่ทีหน่อยค่ะรีวิวออริจินอลเดียวแบบต้นตำรับ อุ้ยแล้วทุบออกไป2แล้วยังไงฮะเหมือนจะไม่ไหวนะโอ้สุดท้ายบินมันก็แบกนี่ไงสุดท้ายบินก็แบกเหมือนเดิม was pretty decent there, but on goes back through. Bin waits till the last moment. He engages there with a counter strike. There are just too many threats, and even with the attempt to steal there, อ่านเฉย อ่านชื่อ is just too high on Elk. And look at this. They retreat back, control the dragon. 60 health goes through. It's Elk. สรุปสุดท้ายบินมันก็แบกอยู่ดีว่ะคุณดู Can you kill the Tristana? You're trying so hard. Elk has the shields. He kites back. ดาเมจไม่มีครับคือมีไอเวิร์นมันเซฟเพื่อนได้ก็จริงแต่มันไม่มีดาเมจบินตันไป3 What a good team fight from BLG. Even though Oscarinen ejected 2 with the Poppy ult, even though Alistair had a 4-man pulverize, ฝากบอกแฟนผมหน่อยหิวแล้วออกไปหาอะไรกินกันนั่งดูไอ้หน้าต้มจืดนี่สตรีมมาหลายชั่วโมงแล้ว ไอ้หน้าต้มจืด incredible synergies of their team composition, the low damage by Fnatic, how much their team composition needed to accelerate the game in the mid game. And even though it's 26 minutes, it feels pretty late, and BLG has turned on. Gaming. Absolutely, the Red Bull Baron power play here for the side of BLG. They not only take a โอ้ไม่ไหวแล้วไม่มีใครไหวกับบินแล้วอะ and that might just be the moment มัน right OP before เกินไปตัวเนี้ย that we have seen so many times as BLG. You give them a little edge. And already, it feels like this composition is online. They're just going to try to take the entire map. I mean, Tristana's interaction with turrets as well just allows you to rush them down so quickly. You saw that inner disappear, and now just carefully sieging that mid inhibitor turret while also threatening a flank on here, looking for Razork and Oscarinen getting chipped away. They're actually not safe right now on that inner. They're going to have to link up with the rest of the team, but if the rest of the team links up, you lose your inhibitor. It's kind of a lose-lose situation here for Fnatic. I think the win probability now is telling the story. We're up at like 95%. Fnatic gonna have to really pull this one back if they want to have any chances. A million brushes, and Oscarinen holds on to this turret.
พี่บอสอวยพรมันเกิดให้ตู้เซฟหน่อยครับขอหวาน สุขสันต์วันเกิดนะครับขอให้ได้ขนมไปกินนะจะได้หวานสมใจเอายังไงเฮ้ยเริ่มโอ้ยปกป้องบ้านว่ะฮิวคืนก่อนไม่ให้ง่ายๆนะ Gonna come up empty though, get to the knockup, but there's just no follow-up damage. There's no sustained damage here. You only have Kaisa Akali, so you need something else, and I think it might be too little, too late. Yeah, BLG looks ก็ใครใช้มาวีเบคอนอยู่แล้วมันผูกขาดแล้วน้องทีมอะเบคอนกินนิ่มหมดอะ Was not happy with that one. Just throws an ignite in to keep him around. But yeah, with 30 seconds left on the Rebel Baron power play, they're just trying to get as much value out of it as possible. I'm actually not sure if BLG fought a 4v5 if they lose. Like even not having been there, just the structure of having the Sejuani Orianna Trist is very powerful right now with how good Elk is playing and how ฟันติกไม่มีดาเมจครับยังไงก็ไม่ไหวสุดท้ายแจ็คมันไม่มีใครฆ่าได้แต่เดี๋ยวมันได้ GA อะGoing to make quick work of anyone that he encounters, but if he just PvEs, he's also happy to do that. It's very difficult to catch him. He can buy so much time as long as Yagao has teleport. It's never going to be a 3v1 on this Jax. He could just counter-strike Zhonya's, back away, leap away, and then suddenly Yagao appears, suddenly the rest of the team appears. So not only is he Jax in the side lane, but he has so much support here and so much time. And as Fnatic, where are your options? I mean, you're so far behind you, you have no map control, there's no flanking wards for Humanoid, and you somehow have to front to back with Kaisa Akali. You're going to need a big ult from Oscarinin, and you need to kill Elk. That's the one thing you have to do. Oh boy. Well, everybody's being roped into this one as Shin doesn't really seem to care, and now the rest of BLG will follow this. They knock away the Rakan. อุ้ยลบ4แต่ว่ามีฮิวจากไอเวิร์นคืนมาดิวิ Yeah, I will say Fnatic is pretty hard to kill. The tankiness of Oscarinin as well as the shielding from Razork are making these fights pretty long. Also able to stuff a lot of that engage from Rakan at the tail end, but it is likely too little because there's no way they're making it through to this Chemtech Drake. You mentioned the Chemtech Soul probably extending the game. You know, it's 2-2 Drakes here. A lot of push in mid. วันไหนบอสจะมีย่าสังเกตว่าจะมีโดเยอะใช่เหรอแต่ว่ามันไม่น่ามีวันนั้นละครับวันนี้ก็น่าจะลดเป็นเลเวล1นะจบคู่นี้ก็ลดเลเวล1แล้วอะลุมเซจูอยากจะบ้าโคตรถึกที่มีจัดหนังเรื่องนี้แต่ที่มันมีทีมบัลลังก์ที่น้อง2คนนั่นกับเล็กที่เล็กมันยิงที่เคยดูอยู่ครับเคยฟังพอดแคสต์อะไรพวกนี้อยู่แต่ไม่เคยเห็นนะ The ball carrier is in the front line. What do you do here as Fnatic? Because your options limit. You could buy time, but that's it. And if you buy enough time for the inhibitor, maybe you get one more team fight. Maybe that Oscarinin is what changes this game. Yeah. But it doesn't get easier from here. Gotta land the perfect poppy ult somehow, or help Elk just make some monstrous mistake. Even though they have two teams. อุ้ยผิวว่า BLG There's one spot they're going to be. There's just way too much vision on the map right now for BLG. So he's like, well. บินมันของครบแล้วนะคนดูนะน่าจะไม่มีใครหยุดละ4 ชิ้น 5 ชิ้นเป็นค่าสู้ไม่ได้มาเทเลพอร์ตปิดหลัง I can see BLG just biding their time. I'd say good discipline by them this game. แม่งเหมือนเดิมเลย BLGสไตล์ทีมมันเนาะบทแบกชิบหาย Even when they had that first Baron, there would be a version where they try to play super aggressive, dive inner turrets, but the disaster there would be Oscar gets a big poppy ult, maybe they give away a few bounties. So ปกติไม่มีเล็กๆก็ไม่เคยตามเลย They know they have the better scaling, and they know they have ก็ this เป็นรุ่น game ใหม่ if ครับ they just play it right. ยุคใหม่อุ้ยวัวทำไรวัวตายไปเนี่ยโอ้โหวัวตายเลยว่ะ Does go, no hope even through the ultis now. The TP comes in. Is this the flank you were looking for? บินบอกมาดิตัว ฝากบอกน้องไอเรื่องเดียวจนเก็บทรงไม่อยู่ศพพี่ดูต้องภูมิใจโอ้โหใครไหวกับพี่บินเขาวะ
He's got GA, he's got his Zonias, he's got so much armor stacked up on top of the ไม่ไหวว่ะคนดู ไม่มีใครหยุดแจ็คได้ and that may just be the beginning of the end in this one. That's how it ends. It's not a bear. ฟานาติกไม่ควรพลิกไอเวิร์นนิดนึงต้องเปลี่ยนป่าดาเมจ Well, that's what you could not afford at this point, although it looks pretty over. Down goes the Kaisa. Noah not able to help out his team at the very last ดาเมจไม่มีเลดเกม the rest of them, the boys on BLG เรียบร้อยฮะ อีซี่วินอีกแล้วบินไอ้คนนี้มันแบกอะขนาดไอ้ BLG พลาดทุกเกมโคตรเยอะเลยนะ Ultimately, in the beginning of the game, made such a huge impact. There was the gank top side, there was the earlier gank bottom side, and Razork really put BLG on the back foot early with this pick, especially also with that mid play where he was able to get the flash, was able to get the shield off there, 2 flashes down. They had so much momentum, but what its function was in late game wasn't that impactful, and it was there was never an opportunity once พี่บอสอ่านขาดพี่ก็ว่าไม่อ่านขาดนะน้องมันแค่ทำทุกเกมเองมันแบกทุกเกมครับต้องเวฟไอตัวเนี้ย I mean, as Fnatic, you have to try to catch somebody. Your comp is kind of relegated with Akali, Kaisa, Poppy to try to ผมว่าควรเปลี่ยนมิดเป็นตัวจ่ายดาเมจไม่คือปกติแล้วเวลาไอเวิร์นหยิบมาใช่ป่ะมันจะไม่ได้คู่กับใครสามันจะคู่กับซาย่าคู่กับเอสเรียลคู่กับติตาน่าและทีเนี้ยพอมันเป็นใครสาดาเมจมันเหมือนจะเยอะนะครับใครสาแต่ว่าใครสาเป็นเหมือนดาเมจเบิร์สมากกว่าตอนนี้มันไม่ใช่แบบเหมือนไฮเปอร์แครี่อ่ะมันถึกไปมันยิงไม่เข้าอยู่ดีAbsolutely. Well, that one was yet another banger rather, and every second counts. ต้นเกมมาดี Reliable Cisco network. Resort gets the clutch shield onto Humanoid to win the mid 2v2 in the early game, which was definitely one of these big turning points early on in the game. Razork, you know, I mean, I doubted the pick, but he really made the early game look so oppressive, and they clearly were super well prepared with this. Didn't help them as much, of course, in the later parts of the game. He was 0-0-5, then 0-0-8, and that scoreline stayed for a while. Elk with about 1100 DPM there in the post-game breakdown. He was pumping that whole game. ตัวนี้ใครสามเหมือนเล่นไม่ได้เลยThat's a lot. ใครสามแพ้ทุกเกมเลยปะเนี่ยไม่แมนวิเคราะห์หน่อยถ้า BLG เจอทีหนึ่งที่ว่าไงมีภาพปัดหรือหมดแล้วทีหนึ่งรอบทีมชุดใหม่อย่างเดียวไหวครับไหวที่วันได้อยู่ครับ Thanks to the Oppo Camp. ก็คือพยายามอย่าแบบให้กุบายาชิเขาไอเนี้ยครับอย่าให้เขาแบบระเบิดอะ ELK มันระเบิดอยู่แหละทุกเกมใครควร MVP เหรอครับบินอยู่แล้วสปิดพุทเน้นข้างแฟงไม่มีใครไหวคู่หน้าไหนของจริงคู่หน้าเวยโบโหเบิร์บเป็นโคตรโหดอะคนดูไอป่ามันอะวันนั้นอะอย่างนี้ถ้าทายถูกเรื่อยๆบอสจะเป็นร่างทองไหมมันก็ต้องมีบ้างขออนุญาตลดขั้นนะครับทายถูก3ลดขั้นบินสุดโหดโดดกลางวงขนาดนั้นใครสะโดด2 รอบยังรอดยากโอ้ยเดี๋ยว2 รอบยังรอดยากคู่นี้ส่วนตัวคิดว่า KT นะแต่ว่าใดๆก็ตามนะครับขอดูดับนิดนึงเสี่ยวหูวันนั้นมันเอาเรื่องอยู่นะเลือกไก่มาโดนจับรัวๆ2 ที 3 ทีมีแต่คู่ง่ายๆทายถูกแต่คู่ล็อกเอ้าทายถูกก็ไม่ได้เหรอ
ทายง่ายเอ้าก็มันทายง่ายให้ทำยังไงอะก็มันทายง่ายให้ทำยังไงอะคุณเอ้ยแต่ป่าผมว่า WBG กินแม่งโหดเกินคนนี้บนครับว่าขี้อินเจอเดอชายให้ขี้อินนะนิดนึงเดอชายมันเมานิดนึงอ่ะ50-50อ่ะเล่นกลางเสี่ยวหูกับใครวะ BDD เสี่ยวหูแม่งโหดกว่านะจริงๆอ่ะแต่ชอบหลอนคือไอ้ WBG แม่งมีเลนหลอน2คนอ่ะบนกับกลาง AD นี่ผมให้ฝั่งซ้ายเอมมิ่ง พี่ อ่ะ คิดว่า LOL ในไทยตายแบบสมบูรณ์หรือยังครับแล้วพี่คิดว่าควรทำยังไงให้ LOL ไทยกลับมารุ่ง LL ไทยกลับมารุ่งเหรอไม่รู้เลยน้องว่าทำยังไงนะถามคนดูดีกว่าคนดูครับทำยังไงให้ L ไทยกลับมารุ่งถ้าถามว่าตายหรือยังตายแล้วครับ L ไทยตายแล้วแต่ถ้ากลับมารุ่งต้องถามคนดูอะต้องใครจะฟื้นฟูอะนี่ดูคอมเมนต์แต่ละคนนี่ตามนั้นเลยครับที่บอสขออ่านแบบเสียงสาว2หน่อยเจอค่ะ EB Bob เจอค่ะ EB Bob คืออะไรแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมอ่านให้เสียง2เหรอมึงเจอมึงเจอกูค่ะ EB Bob นี่ขอบคุณสำหรับโดเนทนะครับหาสตรีมเมอร์ดังๆมาสตรีมเฮ้ยรอยสไตล์ยังอยู่รอยสไตล์จัดแข่งอัดเงินรางวัล1,000 ล้านโอ้โหมี1,000 ล้านคุณคิดว่าผมจัดเหรอให้พี่บอสเป็นนายกสมาคม LL ประเทศไทยถ้างั้นผมแต่งตั้งเองเลยได้ไหมขอบคุณ20 บาทนะเดอะชายมาบอสไหมบอสเกมนี้เดอะชายเหรอไอ้นี่มัน50-50อ่ะดิคนที่บอก LOL ยังไม่ตายเพราะไลฟ์ที่บอส300 คนบางคนเขาแค่แข่งดูไม่ได้เล่นเกมจริงด้วยซ้ำดิรู้จริงคนนี้รู้จริงคนนี้รู้จริงบอสกลับไทยวงการแอลในไทยกลับมาแน่นอนโอ้โหเกี่ยวอะไรวะเนี่ยคู่นี้ผมว่า KT ได้เปรียบเล็กน้อยอ่ะเดินล่างเก่งกว่าจึงหนึ่งอุ้ยขอบคุณเบบี้แบร์ครับสำหรับ7 เดือนบอกรักแกล้งไอ้บอสรักแกล้งไอ้บอสครับพี่บอสบอกไอวิลลี่หน่อยโคโค่แมวซอยโดนกบน้องมันกัดอะไรวะนะอยากได้รวมเซิร์ฟบอสคิดว่าทีมไหนโหดสุดอ่ะตอนนี้ฟอร์มเจนจีนะถ้าถามผมฟอร์มเจนจีคือแรงสุดเล่นไม่พลาดแต่ว่ายังไม่เห็นดับอื่นเลยอ่ะแม่งหยิบแต่สายาราคัน
ไอบอสตัวดีหนีไปแคนาดาทิ้งคนไทยและเซิร์ฟ LOL ไว้ข้างหลังไม่รักชาติและไม่รักประเทศไทยเกี่ยวอะไรวะเนี่ยประเทศไทยดีที่สุดครับ ไทยแรงก็ยังมีคนกดเยอะแต่ทำไมถึงตายครับไม่รู้เหมือนกันครับไม่ใช่เจ้าของเกมทำไมเมื่อวานโบ3วันนี้แข่งโบ1เอ้าก็เขาอยากจัดมาเป็นแบบนี้ครับเขาจะจัดเป็นโบ10ก็ได้ฮะอีกอย่างคนขณะพี่บอสที่รัก LL ไทยยังหนีไปเล่น NA โอ้โหไปมาแล้ว Worlds 2023. It's already our last best of one of the day and of the tournament. Actually, yeah, I didn't realize that. Just walked into it. Wow. Yeah. We're going full best of threes, right? Or am I completely losing my mind? We are. Yeah, because everyone will be at 2-1 or 1-2. Exactly. That was actually a vehicle to talk about this. เมื่อวานทีมเทพ 2-0 วันนี้ทีมกระจอก 1-1 โอ้โหอันนี้เหรอสาเหตุที่ต้องโบ3โบ1 The parents are fighting, but now it's your turn to get nervous, Mara. It's about KT. Yeah, and as everyone who's ever seen me watch an LCK game will know, I do definitely get heavily emotionally invested. And for KT in particular, I think that this is an absolutely pivotal matchup. Now, I don't think that the play we've seen of KT so far has been bad by any means. I think that specifically the return of form for Lahans for me has been really big, but they're also known out of the teams that we have together with D+ to be a team that can kind of get in their own heads, and obviously the organization. So I'm not even just talking about the org, but like the players themselves with their reputation, and they also have the org, which obviously that's a whole other can of worms when it comes to KT แอบวัดอาเซียนิดนึงว่ะ letting people down. ถ้าสมมติเสี่ยวหูได้อาเซียแม่งน่ากลัวอยู่นะ WBG อ่ะ ไอบอสอย่าตอบกวนตีนที่มาระวังจะปัญหา ขอโทษครับพี่เฮ้ยรุ่นใหญ่มามีนักเลงเหรอตอนเนี้ยI mean, I think they have not let รีออดมาดันยังไงก็ไม่ขึ้นคนไทยไม่ชอบคิดยากมาโครไม่คิดสนพอสู้คนเก่งๆไม่ได้ก็หนีไปอารามด่าคนไทยแต่คุณพิมพ์ไทยเหมือนกันนะมีแต่นักเลงไว้ช่วงหลัง So I don't think KT have anything to be ashamed of. I think as long as they are not frustrated by that. พูดต่อไป WBG ครับกับ KT KT ดูได้เปรียบนิดนึงแต่ถ้า WBG ได้ไก่ก็ไม่แน่ทำไมวันนี้ไม่มีย่างอะเศร้ามันทายถูกอย่างเดียวอะน้องมันก็ยากมันก็ต้องหายอะไม่ทำยังไงอะมันทายถูกเยอะพอทายถูกเยอะบอกคู่ล็อกทายNRG ถูกบอกคู่ล็อก was by far the best in the LCK, and it was all tied together by Lahans. And Lahans obviously was on Gen G, was on Griffin way back as well, together with Viper. And this man is a straight-up troll and professional actor because the way he sells here against BLG as if they're going to try and contest this Drake, I think is exactly what was missing from him in the LCK playoffs and a large reason why KT wasn't able to win against T1. I mean, this was beautiful, right? He's even taking the Hexgate like, oh, I'm setting up the flank, Because they have no vision. Rushing down Baron. But KT, had such an impressive regular season. I think for BDD as well, it was such a return to form after last year, where he really did. ทายจบเวลาด้วยครับแค่ใครชนะมันง่ายไปเหรอis one of the guys that watching them. You have to watch out for Keen. You talked about the side lanes and Lahens being able to affect the map. A large part of that is the positions that Keen was putting them in. He was really playing well. คู่นี้ยากนะ It's true, and I guess often he was put on tank duty, but I think it made people forget that Keen is very capable at playing the carries as well, right? Particularly in the regular split, like his Quinn was probably one of the best games in the entirety of the LCK to look at because he single-handedly, with the rest of the team enabling him, but he single-handedly controlled an entire side of the map and hard carried the game, and we didn't really see that Keen in playoffs. Talking about their opponents then, Weibo, who are such a wild card, I want to say, because ทำไมพี่มีเขาครับ on their players, พี่สัญญาคนดูไว้ไงว่าทายผิดเขามันจะมาเลเวลอัพแต่ว่าพี่กำลังจะลบล้างมันวันนี้แหละไอ้พวกนี้วันนี้ลบล้างเรียบร้อยแล้วลดไปเลเวลหนึ่ง หลังๆมันเริ่มแม่นไง
was highlighting some of the jungle pathing, some of the things that he was getting done. He destroyed NRG with this early dive. It was light, it was crisp, creating the early advantage, but it was Weiwei slamming it down. And this guy has just been so on point for the team and has made such a difference, you know, coming in, being able to be that explosive early game jungler, being able to team fight incredibly well. Like, he just needs to kind of do it all. Also, should be added to the list of junglers that are not allowed to play Poppy anymore in this tournament. 100% needs to be taken away. And I think that yeah, as Azil was pointing out, I think that is one of the most ไอ้แบตนี้โคตรมันอะ G2 เนี่ย outside of that, I do think that obviously แต่ถ้าไม่โดนซาย่าผมว่ายังไงก็ไม่พีกนะซาย่าแม่งตัว OP เบอร์เนี่ยผมว่าเดี๋ยวทีมใหญ่ๆก็น่าจะแบนกันละซาย่าเก่งสุดเนี่ยป่าคนนี้โคตรโหดโหดสุดเลยมั้ง But to speak about the individual skill of these guys, I've been hearing so many เดินดีแก๊งดีเวลไว how possible it is to play against Weibo. And we even had a tweet coming out, you know, from NRG, one of their coaches, Croissant, did a top 30 list that was based purely on scrims, based on how he actually saw those scrims. We also had Palafox talking about how Xiaohu was the best individual player that he had played. He was the mid laner that was absolutely roasting him, absolutely destroying him. So we can pull up that list. It's really kind of fun to see, you know, how highly ranked they have all of these players. So this is the top 30. This is from Croissant. He tweeted this out. Look at 1 through 5. It's all Weibo. They were ท็อป30 player สกิมคืออะไรอะ It's such a good example. I think when you look at them, you know, you have the Shy, who you know what his ceiling is. The problem is he hasn't been hitting it as often, but maybe that's a chance to grow throughout the tournament. For the rest, Weiwei, Stellar, Xiaohu, เล่นวายโคตรดีวายโคตรโหดไอ้เสี่ยวหูทำแพ้ already doing exceptional work. That bot ไอ้เสี่ยวหู lane is มัน sick. โดนจับ Yeah, okay, 2-3 Light is ที not อะ ruler, but he's really damn good as well. So I think they're such an interesting team for me to watch if they get it together. There is also the fact that I think for both of these teams, for Keen and Xiaohu specifically, their performances at Worlds haven't really been indicative of their respective peaks. And I think that a game like this can be a really good example to show that you're able to. แต่ถ้าคิดดีๆ WBG แม่งอาจจะโหดกว่านะ This man has won more MSIs in multiple roles. KT มันได้กินเลนล่างก็จริงนะแต่ว่า You set us up for this beautifully, and I hope ป่า it ไอ้ is ตัว going to นี้ be มัน as ตบ close ยับ as ทุกเกม we เลย hope it is going to be. Let's I head don't over hope to our it's close. casters. I do. For KT versus Weibo. Thank you so much, Shanks Chronicle. ไอ้คัทนี่สู้ไม่ได้นะผมว่า Really hope this one คัทมัน delivers ทรง because มัน we've ทรง had a มัน great ไม่ค่อย day ดี so far. KT versus Weibo Gaming. I would assume this one should be pretty close as well, just looking at the way these two teams have played so far. I think there's a very good chance that this could be one of our better games of the ขอให้ day. ลบข่าวเอาไว้ได้ครับ These อันนี้เงิน two ก้อนสุด teams ท้ายของผม have แล้ว such scrappy สิ้นเดือน play นี้ styles. I think KT has come with some really unique ขอบ takes คุณ this ด็อกเตอร์ tournament. We did see them shut down the Ziggs incredibly well when they played against D plus Kia. And creativity is something we don't always see from KT. They often master a style and use it repeatedly, but already this Worlds, ไอ้เวฟ they've shown us some different stuff. So I'm WBG looking ป่า forward to แม่ง seeing what ผม their โคตรชอบ take เลย on Weibo วาย is มันอะ going to be in this final match. วายป๊อปปี้ Yeah, and I หู think แบน this ป่า is 2 ตัว just really unlucky for both of these teams. ไอ้ They're KT ก็กลัว potentially ว่ะ the two best teams in this 1-1 pool, and they have to play against each other. So I think we definitely saved the highest quality gameplay for last. Absolutely. That's what I would expect. 3 ตัวเลยปะเนี่ย Respect แบนปะ3 ตัว The Zaya's going to be taken off the board. Aiming not going to be allowed to play that one. He's great at the Kaisa, though, as well. So that's pretty interesting if you're taking away the Zaya, because a lot of teams don't take the Kaisa into the Zaya, as the ต้องแบน Kaisa AD also ด้วย going to be targeted in the AD carry pool. Yeah, แบ Zaya น much สายา rarer ด้วย for ว่ะ aiming to actually สายา pick. ราคัน Rakan สวย gone for Lehens as well, so targeted twice in this draft. No Alistair, no Rakan. But as you mentioned, aiming much more known for his Kaisa. He did defeat D+ with that Zaya pick pick. Kaisa. But it may be that this Kaisa, once again, that he's so known for, finds success. And it is a little bit surprising to see things like the Alistair prioritized over Aiming's best pick this year. Yeah, again, Oriana ผม falls เชียร์ to ฝั่ง pick ขวา ban ว่ะ at the moment. I could see Xiaohu picking that immediately in the 1-2 ถ้า right แบนดับ here. อย่างเงี้ยนะ But with Zaya banned, ผม it เชียร์ is ฝั่งขวา a คุณ design ดู trade. เชียร์อะไร We're seeing more and คู่นี้ more คู่ of ตึง this ไง in terms of just เหมือนฝั่งขวาจะมานิดนึง and then having more OPs get through, but I look at those bans like Zaya สร้าง and โพล Rakan being banned is really a hard hit towards aiming in Lehens. Now we'll see the Oriana come through. Vi being hovered here for Weiwei. Strong mid 2v2 วายมา power ว่ะ here, and a lot of single target pick. ผมเอา This does WBG end up เลย locked in. Xiaohu Man, how is Rumble just so just keeps coming present through. today? Yeah, it just keeps coming through every game. It feels like
เฮ้ยเดี๋ยวใช้ลัมเบิล And you know it's still available as well as the Phase Silas 2 could be something that they look at. BDD not necessarily known for his Silas play, but we'll have to wait and see. The Alistair is also banned, so not. แต่บูไซด์มันบูไซด์มันชนะบ่อยอะแต่ไม่มีสายย่านะduo partner for the WBG เยอะเว้ย Now, I think some of the things that BDD considering here, the Silas you mentioned, definitely a big opportunity, but the Azir, which is also available here, I think is one that has been one of his best picks throughout his entire career. It's one Xiaohu used actually in the last matchup they played, where they were of course taken out by G2. The Nico here, on the other hand, feels pretty risky. ตัดไก่เสียวหู Much rather see the Azir. เอ้ยตัดไม่ได้ตัดดีกว่าโอเลน่าไปแล้ว No. You still have some time. Yes, You can swap. No. No. ทำไมลงแต่ทีมชนะเอ้าคุณเดาถูกหรอ Because I just think ว่า WBG ชนะ Oriana, if played well, can just dominate the ยัง range. ไม่รู้เลย of this คู่นี้จ matchup. ริงๆมันสูสี It's นะ so difficult for BDD to find the right initiation. บอสอย่าหลับไม่ได้หลับครับ แค่พูดเสียงดังไม่ได้ครับตอนนี้ I think Azir's a great pick in the situation. We'll มัน see how the Nico ตี works. สี่แล้วคุณดู It's BDD as well. บ้าน I ผม saw อะ Cuz kind of smiling and nodding เดี๋ยว his ข้าง head. ล่าง So บ้าน there ไอ้ is เนี่ย still potential to have that Nico flex. We did see Canyon play it to an incredible ข้างล่างบ้านมันด่า level in the LCK in the jungle. So we'll have to keep ต้อง an เสียง eye เบา on นิดนึง that. That's a good point because that is one way I think you can alter this draft and really throw a curveball in a lot of ways. Otherwise, this draft feels very straightforward. It feels very predictable. And I look Ezreal. at, okay, you've got dive follow up pick for Nico. Ezreal. You have Nautilus. That feels pretty good. But I'm looking on the other ก็ side. ดีนะ Ezreal ก็ Oriana, ดี Rumble, and แต่น่าจะ Jarvan. โด I'm นแบ like, น oh, วะ that's just a better version of everything you've locked in right now. So I really hope that KT do have something else to show us here because Weibo playing as meta as it gets here at Worlds in all S tiers. The Rel going to be taken off the board. I thought maybe, you know, with already a lot of 80 carries banned away, you could potentially target that one, unless we're going to see Oriana bot, which we haven't seen. So let's see where we do go. Will we see more jungle picks taken away? Will they even consider the Nico flex and still ban an Azir or something like that? Would be kind of interesting to have Azir and Nico. A lot of ตีหนึ่งมันยังพอแบบ Let's see ดี where ด้าได้อยู่ไง Weibo ตี do want to สี่ go. It will be the Nocturne actually taken off the board. เดี๋ยวเขาตื่นมา เดี๋ยวมีเรื่อง Nocturne is a really good ban there because Nocturne Nico is a great way to actually เรื่องที่นี่มันเรื่องใหญ่นะทุกอย่างเลย range disadvantage that you have with Nico. Team Comp's not going to make that much sense if they do throw Nico in the jungle because they like วันนั้น Azir, ขับ Jax ไอเนี่ย would have ขับ to ร be ถอะ their top jungle, which ไอโซนโรงเรียน is a อะ little bit strange. เขาบอกว่า I do think จำกัด it's mid lane, 30 ใช่ and I ป่ะ think it's pretty smart that ขับ Weibo 3-4 did throw a ban to Azir. โดนไป Let's see 490 ดอล what Light is going to play here. We're แม่ง gonna get a ส่ง pretty มา good เลยอะ idea in just a moment. ที่นี่มัน What might ก get ฎหมาย support โคตรแรง first, and that 80 carry will continue to be hidden ผม here. เลยแบบต้องอยู่ในกฎหน่อย Tristana อะ is still available. Zeri is still available. You have so much frontline and just hard engage. And it is going to be more engaged here with this Leona. And Leona is fantastic against Nico. You spot Nico on a flank, you just toss in the Solar Flare, you follow up with Zenith Blade, boom, that Nico flank, shut down completely. And you can just turn onto the Nico so easily. I really like the Leona here for Crisp. Yeah, and I think Crisp is also an OG Leona player. It was one of his big picks when he won the 2019 World Championship on FPX. Now this would be Viego That เหรอ would probably be for Keen, by the way. Yeah. If it is Rise, he plays Rise top. He's one of the only players who does. Singed, a hover, a tease. All right, Lehens. We see ya. I mean, I don't think there's any world where we see Nautilus mid, Nico jungle. I mean, you have Viego locked in. Like, what he's just trying to get cheers from the crowd. Cassante gonna get locked here. 3-4 3-5 ประมาณนั้นครับ ไม่เกิน 40 แน่นอน And I mean, if โด you นปรับ can layer 490 Nico's ult into Cassante Q knockups, you โคตรแรง have Nautilus, and then Kaisa follows up. And there's a world where you get a single พวกนี้ก็ pick, ขับเป็น Viego เต่าเลยอะ resets. But on the other side here, I mean, Sivir is เขตโรงเรียนเนี่ย gonna คนดู give you so much เด็ก map มัน control. You have so much wave clear เด็กมันเยอะ and great follow for those engages. มันจะมีเครื่องจับเลยอะ wouldn't be แล้ว able มัน to ก็ fall ส่ง behind หมาย the มา Kaisa individually, but for the team comp, it's actually very good. Another thing that can just silence the Nautilus ult a little bit if you keep your อุ้ย range. It's really good โอ้ against ดับ Nico ดี if คู่ you ครับ just คุณดู wait for it to pop up in the air ฝั่งซ้าย and แม่ง burst ถ้าไหล damage. ก็ So โหดนะครับ I am ฝั่งขวาก็ big ดับ fan จีนที่ผ่าน of the Weibo draft so far. ดับแบบทีมจีนเลยอะ I really hate to say it, but I think KT's comp in ดับดีคู่นะ isolation on its own is not a bad ออกหัวออก composition. ก้อย You ได้หมด end up getting this because you took away so many power picks from Weibo. I look at KT roster and say, well, it isn't as meta as some of the other comps we've seen in this tournament, but it's got single target, it has resets for Viego.
แต่ผมว่าวีโก้มันจะแก๊งบน อยากให้คุณบอสมาเป็นมาสคอตในการแข่งลีกยาวไทยได้เลยครับเป็นชาโก้จะได้เป็นตัวตลกในไอ้แว่น ไอ้นี่โดน I'd ด่า say if anything the bot lane of Weibo is heavily deprioritized. Sivir Leona is not something we've seen that much of, whereas Kaiser Nautilus seems very cookie cutter for the World Championship, and KT, if they do get ahead, have a lot of ability to pull the trigger and engage fights. So that individual skill of KT, can they just outlane Weibo? ให้ใครเอาก็บอกไปแล้ว WBG With these two team comps, both of them just go in. WBG มันชนะอยู่แล้ว Yeah, I mean, KT Rolster, สูสีแหละผมว่าสูสีคู่เนี้ย we had in summer as วัด the most ก็เหมือน dominant คู่นั้นน่ะ team was just เหมือน on a BLG huge อ่ะ roll. They kind of fell short when it came to playoffs, but these guys แต่ผมให้ know how to WBG นะ win lane and then go from there and win game. We'll have to wait and see how much ผมชอบป่าเขาเล่น Lehens as well is on the map. คือป่าแม่งหายากอะสไตล์เนี้ยฟาร์มเร็วแก๊งไวคิดไวทีมไฟท์ดีจับคนอะไรเงี้ยครบเครื่องครับป่าคนนี้ถ้าเทียบกับคัดมันงงนิดนึงแต่ทีมมันเก่งกว่านะผมว่าไอ้คัดทีมเก่งกว่า Fanciers are out here for KT with the home crowd. I heard some scattered cheers for Weibo as well. They're certainly not the home favorites, but they've got their fans here as well. KT ทีมมันโหด Connect your League of Legends account with Prime Gaming to grab the exclusive ล่างผมว่ามันก็โหดกว่าล่าง KT อ่ะ It's very fiery as well. กลางน่าจะสูสี Expect this game should บนก็ว่า KT น่าจะโหดกว่า Flashing that a little bit with the Sivir. It's not necessarily แต่ป่าเนี่ยไอ้ WBG โหดกว่าแน่นอนไอ้ตัวนี้มันตัวตึงเลยอะ As they mentioned on the analyst desk, Light and Crisp really dominated the lane in their ทีเด็ดอยู่ที่ป่า against NRG. Never know. It's rare to see the teleport on the Rumble these days because obviously you have the Ignite kill pressure in a lot of matchups, but into Cassante in particular and with Viego as well, there's a little bit of a riskier choice. I actually prefer the teleport in this scenario for the Shy because it's going to allow him to return to lane very easily. It can be a little bit more of a side ถ้าดาวิกเตอร์มาสู้โอเลน่าไหวไหมไม่ไหวครับ team fighs later on. He's going to trade aggressively here nonetheless. โอเลน่าตบวิกเตอร์ครับ pressure just not so much there in this matchup. dodge from the Shy. Definitely gonna be keeping our eyes on this one. Keem versus the Shy. Definitely. อย่าหมิ่น KT เอ้าบอกอะไรหมิ่นอะไรผมก็บอกอยู่ว่าไอ้คู่ล่างมันชนะ We've seen what this Cassante can do as well. Don't be fooled. He's not always the guy just sitting back tanking up for the team. Sometimes he's the one going the deepest, even with the other champs. เดี๋ยวชายมันหลบผิวนะ Yeah, I don't see much about these early jungle pass other than their matching different sides. I think the Shy is going to have 50-50 ครับโหผลสำรวจ 5-2 กับ So 4-8 Keen has to be a little careful not to get too poked out as the Shy pushes this wave in. Otherwise he could try and prep that wave for an early dive. Yeah, certainly could. Is controlling this very well. Weiwei pathing top side here, and that is of course going to give them the numbers advantage. Down here on the bottom side of the map, aiming and hitting level 2 WBG รั่วแน่ตานี้ไม่มีหรอกครับเคิร์ดอะไรแบบนั้นนะครับ My concerns with KT's comp, not how it's going to function in the early game. It's not how it's going to function in team fights per se. It's just simply that there are ways to shut down what their composition does best. And I think Crisp is going to be a huge aspect of this. I think Xiaohu is going to be a huge aspect of this because what Nico needs oftentimes is either a front line to set her up to ult or map control or a flank, right? And flanks are where she is going to be at her most vulnerable against Weibo's composition. If KT fall behind, then BDD's life is going to be very difficult when he wants to do his job. Yeah, and there's so many things that can mark him as well. Like if Crisp finds him on the outside, he'll just initiate on him straight away. And like, เฮ้ยลัมเบิลหยิบมาก่อนใช่ไหมทำไมเขาหยิบเพเซเต้วะ yes, he's kind of a front line, but he's a bit of a flanking tank. So, very, very high. We just keep talking about how high the barrier of execution is for this KT team. อยากสู้ปูบนว่ะ Yeah, definitely is. Just talking about โซนพื้นที่ให้คีย์อินคืน level 3, trying to make a play or at least support on the top side of the map and maybe make this a double scuttle angle for Cuz. As we do see the positioning of Weiwei, they have identified that he's gone. อุ้ยแทงขึ้นไปแล้วมีวอร์ดแล้ว And that ward is going to spot him out as well. We'll see if King can stay safe or if Weibo will pill off a good gank and a dive, but it does look like เสียสองปูเลยเห็นเดินทีเดียว Yeah, like you mentioned, Lehen's escorting this มาจากล่างได้เปรียบนะครับ Weiwei top side means that KT can pull the side rush it down and then ถ้าดราฟลินเลียน่ามาสู่โอริไหวปะครับแล้วแอดเป็นแวนเจอซาย่าขัดขนกได้ปะครับ แวนเจอแวนเจอซาย่า compared to especially some of the games we've seen this tournament where it's action all the time.
and KT, as well as Weibo, are in a precarious situation. I think for KT, it would almost be more tragic if they lost this game to fall to 1-2, just because of what they've been through since the summer split ended. They were the #1 seed in the LCK playoffs. All 5 of their players were first-team All-Pro. They decide to play against T1 when they can choose their opponent. They lose that one. It drops them to the #3 seed. That #3 seed leads them to these ridiculously difficult draws that they've had so far here. And they're just such a good team, but they've been, like, all their losses as well have been really close losses. กลางเกมด้านขวาโหด ต้นเกมฝั่งซ้ายโหดกว่าเยอะเดทเกมใครวะเดทเกมให้ใครกันอะโหดแต่ว่ามันก็นิโกะนะนิโกะโอเลน่านิโกะจับได้ก็ได้เปรียบอะ I mean, KT have been on the cusp of greatness for so long as an org. I mean, it's been so many years since they've even been here at Worlds, and to drop down to 1-2, you know, with D+ already falling early, it really would be such a tragic way for the LCK to have 2 weaker representatives as well. Not saying it's over, it's never over till it's over, but it says a lot about the region. Here comes Lehens. He's gonna hit that hook on a light somehow through to Leona. It felt like as Cuz is here. All right. สู้อ่ะ 2-3 realize okay they can't really get much out of this and we 2-3 แต่สู้ out of vision trying to make his way down คืออะไรวะ here as well as BDD in the river. A lot of tense moments so far in this one. It is certainly a bait. It feels like for both sides. Although now they should be able to ping that BDD is not here, you would imagine. But Weibo are sticking around and they're going to get engaged on. It's now Lehens. โอ้เราได้ด้วย First blood going the way of Weiwei, แต่ but แรก able immediately be taken แรกกันไป down in the 1-1 trade. โอเลน่าได้ฟาร์มนิดนึง It's like putting your hand as bait when you're catching a fish, like a ไม่ really, แย่ really นะครับ powerful ตอน fish, นี้ maybe shark bait. ได้ Not เฟิร์ส a บัต great จอห์นโฟ idea because it's going to cost you maybe more than the reward. Giving away first blood to Weiwei to only get the counter kill on Cuz, not necessarily worth it because you also lose the mid lane push to Xiaohu. Nice play by Weibo. เอาเดี๋ยวได้ตายคินเล่นมั่ว You know, force this to be their first pick there, and was likely going to die either way. But really quick reaction time there, no expending of his flash either. And Lehens is level 4. He's like, okay, oh, there's 2 Lehenses now. That's BDD. โอ้โหเสียปูทุกตัวเลยว่ะคนดู WBG เสียปูทุกตัว Power farming Viego is a scary thing. Getting those additional, you know, camps is going to get him closer and closer to that. ช็อตนี้สวยนะครับ Watch this again. แต่มีนิโก้มาซ้อนนะดิ Control ward. Crisp gets rooted, and then instantly Weiwei just identifies like I'm not getting out of here. BDD is missing. จอห์นโฟตัดสินใจได้ดีนะไม่แฟด I'm going to trade this back 1-for-1. ถ้าแฟดมาสู้มังกรยาก Yeah, really good burst. Absolutely worth it for someone who didn't get any scuttle crabs. That's going to equalize his gold fairly close. He's only 200 gold down despite losing all 3 scuttle crabs. And I think we agree Weibo probably has slightly better late game team fighting. So if they can just ปูช่วยอะไรก็ปูมันก็เป็น EP พิเศษเงินพิเศษครับแล้วก็คุมโซนตรงแม่น้ำได้ประโยชน์เยอะมากมันจะมีแค่ตัวเดียวไงแล้วทีนี้ต้องแย่งกันป่าใครได้ก็จะเลเวลนำเอ้าแล้วเฟลอะต้องเฟลแต่ได้อยู่โหเดชายอันติเคลียร์คีปสวยอยู่นะอันติเคลียร์คีปไอ้นิโก้เดินไปมาเดินมาได้ตลอดเลย And finally, you put BDD on the board here with Cuz picking up a kill, and gold lead goes into KT's favor. ไอ้เสี่ยวหูไม่เดินไม่อะไรเลยเหรอฟาร์มเฉยๆเสียตามพี่บอกให้ใครคู่นี้ WBG ครับ ที่อย่างภาษาอังกฤษนี่พอได้ปะครับอย่างสีเหลือง Yellow นี่ อีโต้ มะม่วงแมงโก้ที่2ทีวัน ที่2ที่วัน Good start to what we're hoping is a banger game. Yeah, definitely a pretty sizable lead T2 after that T1 one to the side of KT, but you know, we talked so much about what Weibo's comp can do, so definitely not down and out at this point by any means in this game. As here's BDD, or is it Lehens? ไอ้ BDD เอาอีกแล้ว Weibo have any ปลอม idea ตัววีดินปลอม about ตั this ว very tricky play? Very, very โอ้ tricky. โห No idea. They เอ้า both get caught เล by เฮน it. The double root comes in. Will anybody actually get out of it? Will assassinate
Chris. What an incredible play! ไอ้ KT มันมาดุว่ะ Disguises himself as Lehens, not only hits the ultimate there, but then gets the double root, and they have enough damage, aiming on the follow-up on his signature Kaisa and KT. They strike back a second โอ้ time. KT มาดุอ่ะคุณ And we'll see if Weiwei can counter this. He's gonna flash on โอ้โห in อย่าง and คม trade จาวน์โฟ flashes, but Lehens still here. It doesn't look like aiming's getting out, but the damage is going in เอ้า onto ปา Weiwei. ไม่โดน Yes, he will, as the kill will go, but it's traded as โอ้โห light. We'll ป่า take โค him ตรคม down and take control of ไอ้ this ดีปา lane. 1ไม่โดน I really want to see that BDD play again, and I can imagine it from Weibo's perspective. So some people are wondering, why didn't they realize that the mid laner wasn't missing? But look at what they do here. This is basically Lehens backs up, and it's like he just walks behind a door and comes back through the โอ้ย door รอ again. So you're not going to แต่ suspect. จริงไม่ตายปะถ้าซินเวอร์มันกันให้หน่อย Far back he's staying as well. So it seems like exactly the same duo lane gets in range to ult both, เนี่ย and ช็อตเนี้ย they can secure the คิว kill. 2 And it's so critical that he hits the double root there to keep them in place to do that additional damage. Now Weiwei comes down here, and aiming does have โหโคตรเซียนอะจาวน์โฟคมช็อตนี้ hits level 6 and has ultimate. They pop the passive onto Weiwei, and เสียดายปา1ไม่โดนนะไม่งั้นเซฟจาวน์โฟได้ trade this kill back. Meanwhile, Lehens. ชิบหาย Still KT Lehens มา things. นำว่ะ He's in the mid lane, trying to make some plays. It's not going to amount KT to มา much. นำว่ะ And Xiaohu's just going to walk that one out. BDD hasn't used the cannon minion yet, so he really trusts their ability to count minions. But I mean, they can count Nautilus as well too. They're just not showing two of them at once. I just love that BDD play. That was so good. KT with some tricks in this tournament. We saw the fake dragon by Lehens just a few days ago. Really kind of bring a unique flair that we don't always see from KT. It's normally Keen who brings that type of new champion, new strategy. But it's been everywhere else. We're seeing it from KT here at Worlds. And this gold lead has actually gotten pretty big. 1,700 gold right now. A lot of plates in the mid lane. Looks like that's where they used the Herald. So BDD still does have a lot of threat with Keen being in the river right now, making it difficult for Xiaohu to push up on this Orianna. เลทเกมไม่แน่ครับใช่ครับเลทเกมไม่แน่แต่ KT มันดูดุอ่ะ Yeah, I mean, if you can have this much of an impact, which is not necessarily what we normally see, it can certainly ป่าโดนกดอย่างหนักเลยแบบว่าทีมมันช่วยเยอะ KT อ่ะซับเดินทิ้งเลนมาช่วยเสียปู3ตัว catapulted into a 92 CS position. Yeah, and again, a really high pressure game. Sure, every game of the World Championship is high pressure, but when I think, you know, it says LCK3 versus LPL4, I just feel like KT is probably under much more pressure. Like the expectations of being an LCK team and not making bracket stage, like in Worlds history, 12 years of Worlds, only 2 Korean teams have ever not made it out. Ooh. As we might have a fight in River. Well, really wanting that scuttle crab as Ingo BDD catches ชิบหาย teleport flank from Keen is โอ้โห perfect. เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวชายอันติโคตรสวย From the side, can they turn this one around? He's doing insane amounts of โอ้แต่ damage ไม่ไหว to ว่ะ Orianna, คุณ but it doesn't matter. It's a double kill over to Keen, and here comes Cuz. มานาไม่มีโอเลน่า But it will be the Orianna W to slow them โอ้ down. โหชิบหายแล้ววะ WBG For BDD, they're using the front line incredibly well. Cuz comes through, buys enough space for BDD's flash engage. He does end up going down at the end of the day. Red lane. Ooh, light. We'll get out of there. But KT are picking this team apart. And yes, the Shy comes through. He's also fighting in a choke point. He's Rumble, so he's going to do a ton of damage here. But it looks like you have numbers advantage here as Weibo. But look at this. โอ้แต่ว่าโฟ BDD once จะ again แทงปู disguised as Nautilus, โอ้ BDD getting เหร the อวะ flash engage. Cataclysm here, not going to do anything for you. And then Cuz can get into the back line. โอ้โหช็อตนี้เดือดชายโคตรสวย By Keen. And if the Shy is better set up here, if Weibo play this slower, maybe you get the damage done and you can front to back this, but they just get jumped on in KT. We didn't trust this comp would always work, but they are being so proactive with it. Exactly, and since both teams have so much engage, we did think there was a high possibility of this game snowballing. So if KT can get a big advantage early, as they have, that's their window, because what does Weibo do to win this game? They engage. เนี่ยแหละครับวัดมังกรนี่แหละครับ But if BDD's super fed, if Cassante and Viego are super fed, เอ้า you ไอ้นี่ engage โดน first, you just give Viego that reset. อุ้ยอูแทงวืดหมดเลยสกิลวืดหมดเลย โอ้โหมันเลเฮนมันหลบ That is Ooh, the Lehman most หลบสวยวะ agile Nautilus I have ever seen. He tap danced around all of those engages and immediately
Turn it around. That was perfect. But I think this is an overextension here from Weibo because you have Drake available. You've got a little bit of control over the river. And look at this. I mean, this is a massive lead across the board here for KT. But you had river control. You didn't have vision on the left side of the Drake pit. You're kind of banking on killing the hens here on this Nautilus when you could have taken almost any other approach. And I think you can really feel the pressure is on Weibo Gaming here. Yeah. They want to force these picks even when they don't have full information. And it comes back to แม่งหลบแบบว่าไม่ใช่แฟดอะ It absolutely does, as the Shy just kind of hanging out in the top lane for a while. After that one is now Keen looking for another Natofo strike. He is going to miss that one, but he is getting on in there, not able to get him into the wall, but he is still going on in. He is pretty confident to look for this kill. The Q is going to miss though, and Keen will back off of this one. Just a pretty pure run at the guy and try to kill him. I mean, ไม่น่าไปชมป่าเลยไหนพี่ว่าบอกคนนี้เก่งเกมนี้มันโดนหนักอยู่ฮะมันโดนทีมลุมแบบหนักจัดเลยมันมาจากเลนล่างแพ้แล้วเด่นเป็นไรTeammates free kill. If he lands that third Q, it's another kill onto the Shy. So really, the 2 kills that Keen has been able to pick up has put him in a really big power spike right now, where the Shy can't push the way Rumble wants to push. So it makes it really difficult to set up the right team. เกมไหลว่ะคุณ grab that mid turret. Speaking of turrets, bottom turret completely open here. They're setting up a potential dive. So Light doesn't feel, even with his spell shield here, very comfortable that he can actually hold on to this. They need way more resources. See if they commit. I mean, the resources are coming down here, but Lahens is in position. Gotta be fast. See, no, he's just gonna hop out of that one as they spot them, and that's that deep vision that Lahens just put down. Will spot them rotating on over. Really good restraint. There was a lot of, you spend all that time walking behind the turret, you're thinking the whole time, I'm gonna kill this Sivir, and you know what? Sometimes it's just not worth it because they're gonna chase him down. So look at the lack of information here for เนี่ย Weibo. โอ้โหไม่มีหวาดด้วยนะ Being on the left side. หลบ They have หลบ control 2 อันน่ะ They could have kited back and gone for Drake, but they decided to go for Lahens. His sidestep is great, but you don't have follow-up onto a Nautilus. Maybe you catch a squishy, maybe you catch Kai so you could burst her down, but unfortunately that play was just not meant to be. And that's the turret down now as well. Mid turret down by Keen. Bottom turret taken out by aiming, and this gold lead, it was small, now it's ballooned. Yep, and KT is in their โอ้โหใครฝากของไปไกลแล้วด้วย currently 7,000 gold at 16.5 minutes. เล่นดีจริงพี่ 1-4 เฮ้ยมันโดนลุมเนาะเกมเนี้ยจะไปตีปูอะไรมันก็โดนซับมาปิด Yeah, and this is a guy that, over the years and over, the spring season wasn't really stepped into his own in playoffs. And now, when it comes to this big pressure stage that we've been talking about, they rely on him. They say, okay, you're going to be the carry. And he has so much gold. I wouldn't be surprised if he does exactly that. Also, because so far ahead, this isn't like a low damage jungler. This is a Viego with 137 CS, who's near 2 items himself. As now, the Shy is in a lot of trouble. Do they have the damage? Leonald is going to zone aiming quite a bit. As now Lahens on the run here. Cuz does come in and the TP and everybody on KT is here. As the Sivir is not here, so it's just going to be KT taking a free kill. I don't care if it's a Leona with Eclipse, it doesn't matter. I don't care if that's your turn, I'm gonna make it happen. Here they go. Okay, they're going to spot him. That is BD, not Keen. Meanwhile, it's just, Wei going in, face shaking in the jungle. It's going to be another turret that goes down to the Rift Herald. วันนี้เล่นไม่ค่อยออกเลยรู้สึกเหมือนโดนของยังไงชอบกลใครมันเติมเราวะ 7,000 gold lead at 18 minutes. Weibo just do not have any answers. KT เกมมันไหลว่ะคุณ They are moving around the map so well. It is moderately exciting for KT fans to see the 7,000 gold lead. No, I was telling you guys the reason why we had to be so negative about KT's draft is we just didn't want to get excited in any way. Look at that gold difference over time. You mentioned it, 7,028, the peak of it in this game. Cuz has now picked up his second item here, the Cleaver in pocket. One needlessly large rod here for BDD, who hasn't picked up that many of the kills this game. It's been mostly aiming, who secured those with his Qs, with his ults to follow up on those good engagements. And for Weibo here, there is a path back in. It's not completely doomed, but it is going to rely on very slow and patient play here. And they very likely are just going to simply have to give this dragon up. Now look at the Shy ulting to clear this wave to try to keep the turret alive, but it's hopeless. It's doomed. Lens is on top of him, and there's just nothing he can do. He goes very, very low, and then Chris tries to turn this, which is, you have an Orianna nearby, maybe you can pull something off, but unfortunately, he's just alone on the top side. He absolutely was. Maybe not expecting Lahens to be quite that deep.
in his own team's jungle. โดนจับไปได้เสียหู Lens will do that. He will find that อุ้ย angle. อันนี้ขึ้นมามั่ว Still just level 8. He's looking to actually get in onto Weibo, who just immediately flashes out. He doesn't want any piece of that. It's now Xiaohu in a little bit of trouble. It is going to be another flash garnered. อุ้ย As the เสียหูหลบ comes in, and there is the auto. เอาเสียหูหลบหมด Can't quite follow up on Xiaohu. That is a lot เฮ้ย of เสียหูหลบหมด thrown into an Orianna. อุ้ยอันติโคตรสวยเลยชาย Equalizer is perfect. เฮ้ยเดี๋ยวชาย Really zones ไอ้ KT ชาย into this fight. And chat, what have you done? KT, somebody got excited for these guys. เฮ้ย They have gone way too deep. And the Hens is อ้าว going to get caught off as well. Keen, okay, it's got a very nice อุ้ย angle. As IB ไอ้ชายอันติโคตรสวย looking for a little bit more. Keen is alone. 1v3 and down he will go. And Weibo Gaming have turned this game around. I got a little enthusiastic. I'm sorry, but currently Weibo does know how to fight. KT just expended so many cooldowns without actually getting a kill onto the carries, and that is a massive turn for Weibo. มาดิ KT's game plan here, Drake is up. They decided Weibo not going to fight this. They're มา going ดิ to play top side. We're going to group and match them. Look at the map control they have right now, KT, to try to ไอ้ force เสีย this. หู They หลบ also สวย have ครับ bottom หลบ side ได้หมดเลย control. Instead of just taking the free Drake here, โอ้เดี๋ยวใช้แม่งอันติแบบ further their เวอร์ lead, จัดอะ and they way overcommit into a team that has โดน insane 4 ตัว turn. You are Kaisa aiming. You're not going to be able to turn and burn this one, unfortunately. And KT are just forced away. Really nice ults here by เบื่อ Weibo. ดูไก่ But ตีกัน we have to เอ้า really emphasize KT ใครไม่ไก่ล่ะครับ could've just taken the คุณก็พูดชื่อมา free ถ้าใครไม่ไก่อะ control they had. They wanted to push their lead even further and not give Weibo the opportunity to trade that for top turret, get any additional farm, but they got punished. Got to really worry KT about the โยน slingshot ยับเลย here ว่ะ as well because objective bounties are up. The Mountain Drake. Are objectives up? Bounties? I think. Okay, I think they fell. They were. Yeah, they were up, but they fell, which is แต่ปล่อยมังกรนะ beneficial for KT as they can just move towards this Mountain Drake. 5,000 goal lead. Still very strong position in the game. The fear, though, would be the 202 Orianna and the 204 Sivir because they have the potential to kite back and outrange the hard engage of KT. Yeah, that's what Sivir can do that Kaisa won't be able to do. We talked a lot about ไอ้ชายมาไหม this ไอ้บอส game. แบบดี Kaisa does have strong ไอ้ damage ชายได้อยู่ Rage Blade stun, but the อันติ Sivir is just going to เวอ speed ร์จัด up the entire team, allow you to follow up and chase, and then just do free damage from range, and she'll quickly rip through Cassandra. ไอ้ KT โยนให้อยู่ Gets that third item online. She definitely will. I think that อย่างนี้ KT ถ้าได้อีก after ไฟล์หนึ่ง that play, they're like, okay, ได้ป้อม let's คืน hold ก็ our horses เงิน a little bit, take the objectives now. น่าจะห่าง 3,000 And 2,000 they เอ do ง get that Mountain Drake as well as clearing out entire vision over the Baron. They certainly do have a comp that could potentially try to rush this one down. Their turn is very nice. What with the Nico and the Nautilus, and you've also got that extra damage from the jungle as well with this Fed Diego. So something that they could look for. We'll have to wait and see if they do. I think if they are to do that, they don't want BDD in the pit. I'd love to see him hiding around as Cassante in the jungle or something because the whole purpose of the Baron in this case would actually be to flip it, but it's mainly to get Weibo to close the gap. So put them in a situation where they're not outranging or wave clearing. ไอ้ชายลัมเบอร์ได้อยู่ A little bit tricky for KT to get them out of that พอ spot. เป็น Yeah. I mean, สร้าง when ที you're มไป talking แข่ง about ดิบอ Orianna สบอส Wave แฟน Clears, เฟรน Silver จัด Wave ดี is some of the best wave clears you have in the game. Rumble สร้างทีมไปแข่ง either. So KT need to try to ไม่มี maintain ทีม as ไป much ดิ of that ตอน control นี้ as นะ they can. ถ้ามีผม 5 คนก็น่าจะไหวอยู่ Here of the Baron pit. This is massive. This allows them a little bit more freedom to set up for that BDD engage you were talking about. Keen has teleport, so he can join this fight. Shy does not, so he's going to back right now and head towards the Baron pit. This does open up a huge opportunity for KT to find those engages. They're still massively ahead in gold here. They need this Baron win to solidify the position once again. Yeah, and I think for Weibo, they're just waiting for KT to overextend again. If they have vision on the Baron, they know they're not starting it. They can อ้าวแล้วเปิดปะน่ะ extend into the โอ้ jungle ไกลไป where Weibo do have current control over the map, even though it is a small slice. Could be enough for them to take a fight. But let's see, as KT are hovering around this Baron and considering it, that's going to spark a blue trinket ward to come out. Basically, that control ward right next to Crisp is what Weibo needs to be able to hold. If they lose control of that area, it becomes much easier for KT to be able to start the Baron. Speaking of, Cuz going to come over here, clear this ward with a sweeper, then we'll be able to take out the control ward. He doesn't need the sweep as the sweeper expires. Put that mist around. Keen continue to push. The Shy does have his teleport ตึงว่ะ back คุณ now, so can match Keen's push here and then join the fight. Crisp gonna back here and return. KT have decent damage with this composition, but remember this is a Nico sitting on 1.5 items right now, so it's not like you can rush this Baron down by any means. Well, something that's really cool is Aiming wasn't using any spells on the wave there, so there were 2 Kaisas and it was actually hard to tell, like indistinguishable which one was which until he uses that W. Now they can know, but I think KT is trying to use all these little tricks just to keep Weibo on their, you know, นี่เสียแรง unbalanced. ที่สอนได้ชายใช้อัลติ Definitely รัม a เบิ bit ล of tricky. We see the
AD carry matchup right now, aiming about 1,200 gold ahead. ต้องแบบตะกี้สักทีครับ But it is of course important to note that these two AD ไปให้ carries เขา do ตบ very different things, and that gold gap was much more significant earlier in the game ต้องแบบตะกี้สักที than อ่ะ it is now. If Weibo can get that engage or extend the fight in avoiding KT, the pop blossom from BDD or Keen getting a huge knockup. But Wolf, I can't believe how unlucky this KT team is. How is it possible that I say the word excited in Korea on the English broadcast and it immediately pays off? I thought... What are the chances? That doesn't make sense. Everybody knows, and you know too. I appreciate you going on the bit, but KT I know. do not. มันเปิดไวอยู่ครับบาลอน The thing is, I do this because I'm such a not superstitious person. Yeah. Oh, trust me, I used to be like you before I joined the LCK. I was young once, Times have changed. I was a new League of Legends commentator being like, this meme is kind of old and tired at this point. And then you use it once, and the game immediately stalls. เอาไอ้คัทมั่วส่งมาน่ะ พี่บอสไปทำงานร้านขนมปังทำไมไม่ไปแข่งอีก CS นะครับพี่ถ้าพี่เก่งแบบพี่โมจริงอะ XD are having a hard time fighting Weibo, and the Sivir and Orianna are getting stronger and stronger. It's so difficult for KT to make the คู่นี้ทายใคร WBG ครับ You only get one engage, and you have to go all in on it. So even โอ้ if you โห have ใครสา control, 3 ชิ้นวะ kind of wait and sit back. ตีบาลอนไวจัดๆ Getting stronger and stronger. You've got good wave clear. And, eventually maybe you take a fight on the Dragon instead of the Baron that KT have control over. BDD lurking here, trying to set up for a play. Look at the positioning of Chris, blocking that engage. We talked about Leona launching those flanks for the Nico. He's doing it again here. โคตรน่าเล่นมุมนี้ Kind of an insane just battle here in the jungle, trying to get vision at this point in time as KT wanted to be really deep if they do eventually go for this Baron. อึดอัดมากเลยว่ะ To just kind of send it into a Baron, especially with the Sneeko. มันเล่นกันอึดอัดมากเลยอะ 3 completed items. I think at this point KT is taking the conservative approach. They're going to get this third Mountain Drake, start the Soul Timer, because one, they're so burst heavy. If they give Mountain Drakes over to Weibo, they'd actually get outscaled. But two, it's just the correct play because a Mountain Soul will allow them to be a lot more aggressive. And also, KT, they had control of Baron. They forced Weibo to clear vision. They come over here. That third item you mentioned for aiming is a very unique spike because it is, of course, the Nasher's Tooth, which is going to allow him to offer a decent amount of poke back. For the first time, KT actually able to say, all right, we're not just a low-range, all-in engaged composition. I can slowly chip away at that front line. I can make Weibo Gaming really work to clear that vision and eat some of that damage. And slow playing like this for the Mountain Soul is definitely going to be the better option. Now, Weibo has some opportunities during these moments when the Dragon is taken to come over here and try to get some vision back, but they're not going to go too deep for this. I say that. ลงมาเคลียร์บอลอย่างนี้เลยเหรอ Yeah, it is a Jarvan. You can see he's like, never Mega bothered with Ikea. Jarvan, but I don't care. That's how tense this game is. It is on a 2-hit point ward, knife's edge. You can't commit. You got to get out. You don't have vision, and you just can't clear that vision in the Baron pit. You want to so badly, but you're not going to throw the game over it. Yeah, absolutely. Take a look at Crisp's items as well. I would love for him to get a Mythic before Weibo do decide to fight in this game. ถ้าลัมเบิลมันกดอันติบ้วมันก็แพ้ไงตอนนี้มันแบบพยายามแบบหาโพซิชันดีๆ These brushes in their red side jungle, they're just holding them and they're replacing them over and over. If they ever lose all of the control wards around the red buff, it just makes it impossible to check the Baron. But as of currently, they're spamming gold on control wards, and they've gone triple blue trinkets, so they're not walking into any traps. Yeah, lots of additional armor with the Randuin's picked up here as well. โคตรตึง And I feel like the setup here is quite nice for KT ไม่ยอมเปิดบาลอนเลยว่ะแบบไม่โยนเลยอะแต่รอบนี้น่าจะต้องเปิดละ They are going to live through some of ults, right? If the Orianna ult is, เอ้ยแล้วพลาดไปเลย maybe aiming actually lives through it, ults, gets his shield up and does a ton of damage to that Orianna, but they're starting it up finally here. Wei, no vision. รู้ว่าเปิด They finally decide to start it, and right when they decide to start it, the blue trinket comes in. So Weibo know this is happening. Let's see if they can actually get the fight coming in from KT. Crisp has to flash the wall as Keen is looking for more. He catches the rumble, but does not actually get in there to bring him back into the team. Well, they got to keep the pressure up. They can actually kill that ward because they have to go back and reset the control ward. So they've actually starved out the vision. There's 3 blue trinkets. There's only 1 left from the Shy.
And aiming is what? He's going for a little walk on the bottom side. Is that real aiming or fake aim? Just hanging out. It's real aiming, I'm pretty sure. โอ้โหอึดอัดเกินว่ะคู่นี้มันชิงโซนพื้นที่กันอย่างเดียวเลยอะ He's also potential vision with his W's to be thrown in. Like he needs to be there with his team. ฝั่งขวาก็กันเหนียวนะฝั่งซ้ายมันเปิดบอลลอนไวไงเอ้าไอ้นี่ไม่มีแฟลชด้วยลิวน่า Yeah, he doesn't have his flash. The Q3 will come in. Will they actually commit on? เอ้าเปิดแล้วเอ้าเปิดวืด So they got his flash. Now they've got his solar flare. I mean, they are chipping away ลิวน่า the วืดแล้ว resources here for Weibo quite consistently. They took that vision away too. They're going to clear this control ward here in mid. They have a wave. Lehens controls this brush. They have the red buff, hole as well. And this should be the moment to start this run one more time. And let's see if Weibo with no vision can force the way through. TP coming out. Well, they do want to go for the turn here as the ult goes in onto the Jarvan, but that is way too early. Keen level 16 trying to just zone away the entire team. ขึ้นมาสู้ว่ะเอ้าแต่ฝั่งนี้ได้ซับเหมือนกันโอ้โหโอ้โห WBG ไฟดีกว่าแต่ว่าเสียบารอนครับมีแฟลชแต่ไม่ใช้นะเสียหูอุ้ยอย่างตึงอึดอัดวะเอ้าเดี๋ยวชายเอานาคอสไปโซโล่ได้หรอครับเอ้าไอ้มิงเอ้าเกมพลิกI feel like KT have severely bungled this. They had a lot of control. They did get the Baron, and then they back away and force the fight as close as escaping. They feel like with the pull of the Ori on the top side there, they can actually win the bottom side fight there, but it is just not to be. I love how they capitalize on Weiwei using his flag and drag here. They can actually burst him down. There's no way for him to get into the pit. He tries to Cataclysm. Then they can kite back to the Baron. But it's at the moment the Baron is taken here that things start to go a little bit wrong. Xiaohu ได้คืนเฉยๆแต่เสียหูอย่างเกิดอะต้องได้ป้อมคืนอะ WBG พลิกได้เลยโอ้ช็อตนี้เสียหูไม่ยอมเสียแฟตด้วยนะโคตรเซียนโอ้ช็อตนี้ขี้อินยกตอน BDD กำลังจะสกิลดึงThe 6-item Orianna and Weibo is feeling a lot better than they were about 10 minutes ago. When your abilities are on cooldown as Kai'Sa too, you won't be able to compete. เกมนี้ไทยใคร WBG ครับมันถึงทามมิ่ง WBG แล้วตอนเนี้ยแต่ว่าเงินมันห่างมันเยอะไปหน่อยSo he has no damage output, and I think KT used a lot of resources there, ended up losing out. They're still massively ahead in terms of gold here. They are on soul point. ทามมิ่ง WBG มานะa basically game-ending situation into a great one for them in terms of their chances, right? I'm not saying that they've won the game off this play, but their chances are much higher than they were just moments ago, as you can see here. ต้องได้ป้อมคืนครับตอนนี้โอ้โหป้อมสะอาดนะ KT ป้อมสะอาดถ้าได้ป้อมคืนนี่มีพลิกเลยเอ้าเดี๋ยวบอกแล้วตายอย่างเงี้ยเฮ้ยมึงเก่งไปตั้งนานอ๋อยังโยนเองแต่ KT ก็โยนจริงอ่ะอุ้ยเอ้าโอ้ยเลนโชว์ว่ะทุกตอนกลางอากาศPlus 100 gold Baron power play thanks to that kill right at the end. Hey, KT roster, but let's see if they can turn this into anything because it's just so hard to push waves when Sivir and Orianna and Rumble exist. So they have a temporary 5v4. I believe aiming is going to be able to babysit that wave into the bottom turret, and they should be able to clear one more. Yeah, Keen helping him out as well, and Cuz coming over to threaten here. Seeing backs in the mid lane from Lehens. Looks like BD considering going back as well to get closer to that Void Staff here for some additional damage. ชมไว้เยอะเลยนะไอ้ตัวนี้ Timing of this Kai'Sa Nico composition's dominance has certainly passed. Not to say that they don't have more เกมนี้เล่นไม่ออกเลยชมไว้เยอะเกิน
They still have a decent amount of map control, but the Baron, I think, is almost required to end this game because of the wave clear you're talking about. And now some of the issues we talked about, some of the reasons why we thought KT's comp was inferior to Weibo's may show up here despite the 7,000 gold lead for KT. I completely agree with you, Chat. This game is much closer than the numbers will show you. I feel like the Sivers is strong as the Kaisa, and the Orianna is stronger than the Nico. So after that, ภาคบอกว่ากลางกับกลางกับ AD ตัวเก่งกว่าก็จริงอะโอเลน่าเก่งกว่านิโก้เลนเกมโอ้โหแทงไม่ถึงว่า เริ่มถ่ายป้อมคืนละเอ้าแล้วไม่ตีป้อมอ๋อโดนปิดon 0 deaths apiece. The rest of the team can't really say the same, but the rest of the team just there to support. แต่วีโก้มันช่วยแบกได้ดิเอ้าอะไรอ่ะเฮ้ยภาพเป็นอย่างนี้ละเฮ้ยภาพเฮ้ยภาพเฮ้ยน้องภาพอุ้ยความสองเฮ้ยภาพฮัลโหล as the damage is just huge if you go too far. Every KT fan was holding their breath going into that. If the Shy is alive and they hit a big shockwave there with Equalizer, KT are going to be really feeling it. But they do end up getting that pick there onto the Shy. His ult is burned, and you can follow up from here. Teleport from BDD as he's Super Bowl, hoping that they're going to kite back as vision is cleared. And he actually finds it more than just a combo here. A 3-man. He wants to take the Shy out. Now that damage is gone, and even though Xiaohu wants to come in here and set up a wall to get a big shockwave, he's just too late. Keen just missing that engage onto light. It's so difficult to actually get onto the Orianna or the Sivir. So look at how hard they had to try just to kill Rumble, and now they're down. BDD flash. The stopwatch is burned. He doesn't even have Zhonya's completed. Aiming is actually maxed. เลทจัดแล้วว่าคุณดู5ชิ้นแต่ว่าใครซา6ชิ้นอะat this Baron or this Mountain Soul. Otherwise, I think Weibo will pull ahead. หลิวหน้าตาย Poke is not how they're going to win this game. I mean, it's going to offer a little bit of damage here. Can make the Baron angry in this case, but it's not going to kill anybody. Just trying to start this one up with the team. ชวนฟิปเหรอ อึดอัดเกินเหรอ So much Baron damage. KT forced into this fight. They do not have a choice. Is Keen looking to follow up on this one? As in goes aiming. Finds Xiaohu, but look at that shield. It's just massive. As now the Shy has gone too far into aiming. He kites it back. There's the W. And Light, they finally take out the Sivir. He goes into GA. And Xiaohu, he's just going to have to... อยู่ WBG ชวนฟิปเฉย They've been looking for this entire game. They want it more. They want to try to get Xiaohu here. อะไรวะI don't think they can catch him. The game's still not over. I mean, it's not over yet. The Baron is still up. They have Mountain Soul available as well. 2 massive objectives here for KT. They see Xiaohu's ball is placed, and they're looking to go through it in this fight. As soon as the ball goes down, that's when the call comes through. And Chris decides that he is just done so. They go over his head. He's trying to peel. Knockup from the Nautilus ult comes through. Aiming kites back so well. And Xiaohu's โอ้เอมมิ่งเล่นดีอ่ะ AD อ่ะไปซื้อจังหวะโคตรเยอะเลย Backline access onto Xiaohu, pushes him completely out of there, makes it so Light is also in a bad position, and that is the break thatแต่ได้บังกรหรือเปล่าวะ this Xiaohu guy, he's a demon. If he can actually stop them from getting this Mountain Drake, 37 minutes, 18 deaths for the team, still unkilled. If he can actually get this, it's going to be so close. Ways close. อ๋อได้บังกรเซฟบังกรได้ Oh God, they got Keen right behind him. They're trying to corral this one as he's got the Shy up against the wall, but the team is so far behind. The all-out comes in. There's the knockup from the Q, and in goes aiming immediately. The rumble is popped, and the follow-up comes in from the side of KT. They say they don't need that Mountain Soul. They will just take your lives instead. As the Nautilus ไหลวะจบ and that is a 3-for-0 as KT looks to push in. This is insane. This has got to be it. This has got to be it. You have to think they've got enough damage to rip through these turrets. We're almost 40 minutes in. เซฟบังกรได้แต่จบ Can they end it? Is the question. The 2 carries, they remain, but the โอ้โห turrets are falling so unbelievably fast. And Xiaohu, he's just 100-0. There is no hope, and KT will get the job done in 38 minutes. โอ้โห KT เล่นโคตรเนียบเลยแม่งเล่นแบบยื้อไม่โยนเลย
โอ้โหโหดไปน้อง Look at how exhausted Lehens look as it crosses the stage here to fist bump because this was a hard-fought win, and that final fight for aiming, flying over Crisp, assassinating the enemy Rumble, kiting back. That's the kind of play you've got to be making if you are this renowned on Kaisa, and he lived up to it. โอ้โหเคทีเล่นโคตรเนียบไม่ได้สักป้อม I've ever seen because that's what it ended at 76.5 ให้ WBG to 62,000 38-minute win for KT and that's a journey. I'm so glad that we get to watch more of both of these teams throughout the World Championship. KT such exciting games. Nervous โอ้แต่ป่ามันไม่ช่วยเลยว่าเกมเนี้ย WBG อ่ะตัวแบกอ่ะ what's happening with KT Roche this whole time. Weibo as well. Two heartbreakers, the close loss they had against G2 and WBG จะกลับมาพังงะคนดูเชื่อผมไหม ฝากบอกเจ๊ที่เลิกโกงเงินที่เปาได้แล้วเลิกรับหลังสักทีออกมาขอโทษด้วยนะที่ไปด่าเขาไว้เลิกรับหลังสักทีไอ้แจ็คกี้ Definitely did a lot of carrying in this one. But just overall, a great performance from KT. It did take them a while. They had that big overextension. And they made the game fun, at least. It was a good one. Weibo Gaming definitely going to have to go back to the drawing board after that one. I think the defiance we saw from KT in that game was really palpable. You know, the constant vision clearing. They looked like they lost control. The slow play. เฮ้ยคนดูเชื่อผมไหม WBG เนี่ยฟอร์มโคตรดีถ้าแบบคัมแบ็ก จะใจให้พวกหลอน LPL โอ้โห LCK LCK ปากดีเลยอะอย่าเนียนอัพเวลก่อนวันนี้ถือว่าคู่ง่ายเยอะอัพเวลให้ก็ได้แต่ผมทายถูกเยอะกว่านะคุณ They finally just sent it and they got the job done. KT 2-1 will move on to the advancement stage. In the next one, we'll have to play a best of 3. But guys, we do have World's Cooldown up next. Let's throw it over the desk. ผมทายถูกเยอะกว่านะ It's done, right? It's done. It's okay. They won. I cannot clench. Oh my God! I know that they were ahead, but against that team comp, and if you're a KT fan, you know, never doubted them. Before the Baron fight, it was starting to look. We were talking about it. We're like, ถูก3ผิด1 is Weibo gonna win? Oriana Sivir getting late game, and then aiming kind of Rumble took over. as well. Yep. Yeah, wow. Come on, talk us through these highlights. Early game from KT, textbook display Up from คืออัพ BDD, absolutely เหลี่ยม amazing. ไปเกม Weibo had zero idea, right? And I think especially after the change that they made to Nico, so that you have more time to respond. โอ้แต่ป่ามันกากจังวะ so much less because there is more response time. But if you're not expecting it at all, คือซับมันเดินช่วยไม่ทันอ่ะ it makes complete sense. ต้นเกมอ่ะ I mean, because it wasn't just a random Nautilus walking a lane. ป่าจะฟาร์มอะไรโอ้โหซับแบบเลนมันมาสู้ไม่ได้ไงตอนต้นเข้าใจอยู่ is what they thought happened, right? He's warding Tribrush, but instead it's BDD showing up, and that was such a cool play to watch. And then this in the late game กดต้องเป็นกดไม่อัพไทยถูก3เกมติดวิวลด1ไทยผิดเกมเดียวบอกเวลอัพพวกแชทมาหลอนหรอ โอ้โหเด็กไอบอสว่ะเฮ้ยแชทมันเขาบอกว่าง่ายไง ขอบคุณที่เชียร์ WBG ครับเอาค่าส่วนมาฝากมีค่าส่วนมาฝากด้วยก่อนเริ่มเกมบอกป่าเทพป่าตัวนี้มันเทพนะวันนี้กากจัง เดชชายเป็นไงเดชชายเล่นดีนะอันติสวยทุกช็อตเลยอะแต่ป่ากากกันดิเกมเนี้ย At that point, it's anyone's game. It definitely is. You know, I was watching here, you were as well. There's such high-pitched screeches, particularly when KT is playing. Like, people are super stressed, it seems like, the whole time, even when they're ahead. เฮ้ยแต่ WBG โหดกว่า LNG ผมว่า Yeah, it's like everyone was stressed, even though it was like, oh no, ปีหน้าที1 Prio6 ที1ไอ้นิ่งมาแน่ What are these guys complaining about? Yeah.เป็นไปได้ And again, I think Cuz's early game to me is something that is really WBG โหดนะ in a lot of the KT victory. แต่ป่ามันไม่เอาเลยวันเนี้ย
it's also KT. โหถ้ามันเอาหน่อยทีมไฟโคตรแน่นเลย never unclench until that nexus is gone. โคตรกากป่าวันนี้เมื่อวานแม่งเล่นอย่างกับพระเจ้าเมื่อวานในเสี่ยวหูก็ตัวแจกเอ้ยไม่ใช่เมื่อวานหรือเมื่อวานวะ2 วันที่แล้วอะไอเสี่ยวหูอะตัวแจก G2 วันนี้เสี่ยวหูโหดป่าแม่งไปแทน DK very likely to join there. You know, if everything goes to chalk, it'll be DK, NTL in that pool. So it'll be 2 EU, 2 NA, and then 1 Korea and 1 China in that pool. And LNG ตบ WBG มันยับหล่อ WBG มันดูทีมไฟแบบแน่นดีอะแต่ว่าเกมนี้เงินมันตามไงมันเลยเล่นยากany matchup, and actually particularly one where you can really prove yourself and you have to go above and beyond, you would actually take that because this is the World Championship. Like, wanting to beg for easy draws all the way, people who want to be a champion say, we're going to beat everyone who's in front of us. Now, Azael, not all roads are leading. ตอนเริ่มป่าเล่นดี So, if our draw god เฮ้ยป่าวันที่เจอ G2 มันเวอร์จริงนะ to maybe throw us a bone, we would appreciate it. Yeah, not all draws are made equal, and honestly, you know what? We may not be world champions, but I'll take scraping through the Swiss bracket and a quarterfinals berth. We never like, it's never with flying colors anyway, right? So might as well just scrape through. I don't care what colors. I want to be in the next stage. I agree. But Lore, she's standing by with Lehens. Oh, she's not. Sorry. She's setting up the mic. She is. เดี๋ยวไปดูสาย I want to preface this. Lehens is maybe. มันมีสายอีกใช่ไหมฮะ And I really hope that he can calm down a little bit because this to me is one of the most charismatic members, and particularly if you've ever heard his comms. Yeah. This guy, he's a little bit crazy. Say? It's not even just what he says. It's just he's like, you know, Singed, right? As a he's like. Yeah, his Singed. That's the energy he has. He's just like giggling. Whenever he makes a play, he's I think really มันจบยังสาย part of that team, and one of the reasons why to me, even though in playoffs he wasn't as good, KT looked so good in the regular season. T1 NRG ถ้า T1 NRG ก็ T1 ดิ A lot of these players has been a consistent problem throughout their career. Okay. It's one of those interesting things that, you know, you can look on paper at the skill of players, but sometimes it is the mood makers in the team. It's the people that can get you happy, can get you upbeat. ต้องรอพรุ่งนี้เหรอ And พรุ่งนี้แข่งปะ and now for real, standing by with Lore. พรุ่งนี้พี่แข่งปะเนี่ย ขอสาระครับเว้ยปอทำไมไม่เอาคาช่ามันตกไปสำรองไว้เว้ยได้ไงผมงงโอ้ไอเว้ยเป็นโหดครับคุณโหดกว่าจริงแต่ว่าวันนี้มันโดนซับพอร์ตมันเดินลุม 2-1 ทั้งเกมอะI've talked with BDD before the game when you guys drew the team, and he was telling me that actually he didn't feel quite confident when it comes to this matchup and that they could be a difficult opponent. What was your understanding of Weibo and how did you prep for them? 우선은 인터뷰 정말 감사드립니다. 어제 드로우가 끝나고 BDD 선수와 이야기 나눴을 때 BDD 선수가 사실은 웨이버가มีแข่งใช่ไหมพรุ่งนี้โอเค 않다. 조금 งั้นตอนนี้ผมขอไปนอนแล้วกัน 평가를 내려주셨는데 ไม่ไหวแล้ว 선수는 웨이버란 팀을 คือวันนี้ผมทำงานนะโอ้โห 어떤 식으로 준비하셨나요? รู้สึกแบบคือมันยกของหนักๆใช่ป่ะรู้สึกแขนขาอ่อนแรงมากเลย 저는 그냥 넌. 웨이브 같은 경우에는 더샤이 선수가 좀 변칙적인 플레이를 많이 해서 그냥 더샤이 선수만 조심하면 뭐 그렇게 크게 변수 없다고 생각했습니다. I just think BDD is a coward, you know. I thought we were going to win today, and I think the only thing we had to watch out for going into this Weibo matchup is the Shy, because he is the one making unexpected plays. But other than that, I was feeling pretty confident. I love this ฝันดีครับผม answers, honestly, but focusing a bit more on KT, it feels like everything was clicking today. Aiming played phenomenal. You guys had the best energy. Playing with BDD as well was honestly really well put. How strong do you guys feel right now when you compare to how strong KT was in the LCK playoffs in summer? เดี๋ยวฟังสัมภาษณ์แป๊บนึงเดี๋ยวไปละฝันดีล่วงหน้าครับทุกคนขอบคุณโดเนทด้วยนะครับขอบคุณที่มาดูด้วยวันนี้ผมอาจจะเสียงดังไม่ค่อยได้นะก็เลยเงียบๆหน่อยช่วงหลังๆ 사실 뭐 정규 리그는 많이 이겼는데 끝이 안 좋았어가지고 사실 비슷한 것 같고요. 앞으로 좀 더 잘할 생각밖에 없습니다. I mean, we did a good job during the regular split, and then our ending was not that great. So I think we are right now on the similar level, but I just want to keep working hard and, you know, perform better. Could you give me some specifics on what you would like to work on to get better? 그러면 어떤 점을 조금 더 개선하고 싶으실까요? 아무래도 팀 พี่ทำงานเกี่ยวกับอะไรเอ้า
ตอบทุกวันเลย เบเกอรี่ครับ Teamwork for sure. Focusing a bit more on your results in Swiss right now. You guys are 2-1. มัน Where ดึง would ห you น้าว่ะ rank เลยเห็น yourself among LCK team, and how strong do you think the LCK is right now at Worlds? 이제 스위스 스테이지 여태까지 ขอบคุณทุก 성적이 คนนะฮะ 2승 ขอบคุณโดเนท 1패이고요. ขอบคุณ 지금 다른 LCK สมาชิก 대표팀들과 ทุกท่านด้วย 비교했을 때 KT가 어느 정도로 강하다고 생각하시는지, 그리고 LCK 자체가 지금 어느 정도의 경쟁력을 แต่มันเล่นดีนะเคยเห็น 가지고 อะ 일단 저 개인적으로는 LCK가 당연히 ซับ 가장 ซับวัน 강하다고 นี้ซับ 생각을 ดิฟนิด 하고 นึงด้วย 2승 1패 팀이 좀 많은데 잘하는 팀이 많은데 그래도 꼭 올라가서 징동과 경기하고 싶습니다. For me, I personally think that LCK is the strongest, and there's quite a lot of 2-1 teams so far. So, you know, I just want to do my best and make it to quarters and play JDG. And you among the LCK team, where would you be? 그러면 LCK 팀들 간에 좀 비교를 해보신다면? 저희가 네, 몇 등이다? 저희는 아래서부터 올라가겠습니다. I just want to say we're going to just start from bottom and just keep climbing. All right, being humble here. 인터뷰 감사합니다. 네, Thank you so 감사합니다. much, Lehens and Jisun. Thank you so much. Okay, Joel, sucks to lose again, I guess, and Shocks back to you. Yeah, That's my takeaway. that's what he said. BDD's a coward, I guess. He thought this was เสียว going to หู be a มัน hard อุตส่าห์มาป่าแม่ง match. ไป Wow, I love it. So much ป่ามาเสียวหู personality. ไป He said it. ไอทีม Not นี้ only ไม่ on บา the ลา riff, นซ์ but also off the riff. Yeah, that's classic Lehens, and I think it really is for รอแต่วันไหนทีมมันบาลานซ์นะคนดู น่าจะโหดอยู่ being consistent. I think he's such an important part of why this ยัง team มีโอกาส works อยู่ as well as they did. Because I was very skeptical at the beginning of the year when the roster was announced, and they've obviously มี done โอกาสครั้งสุดท้ายอยู่ครับ ผมว่าไอทีมนี้แหละ Win more so น่าจะ that ขึ้น we มา can get more interviews. ไม่น่าแพ้ Speaking of interviews, of course, KT were in this position in the first place because they couldn't take down BLG, and BLG earlier อุ้ย they took ระวั down งเถอะ Fnatic, อุ้ย so Lore caught up with Bin ดีนะ and ยังไม่กด Rise ลง close game ขอบคุณ100 บาทด้วยนะครับธีรพัฒน์โอเคครับไปนอนดีกว่านะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับขอบคุณทุกท่านด้วยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ไปนอนละไปพักผ่อนก่อนสวัสดีครับ